Fundur settur í borgarstjórn 1. nóvember 2022. Er að ræða fyrri umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023, 5 ára áætlun og fjármálastefna. Hefði fyrir því í borgarstjórn að í fyrri umræðu séu oddvitar sem komu upp og kynni sína stefnur við fjárhagsáætlun. Við höfum því raðað upp á mælendaskrá oddvitum í stærðarröð flokkana á síðustu borgarstjórnarkosningum. Við hefjum þá fund og fyrstur tekur til máls borgarstjóri Reykjavíkur Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, það ánægjulegt að mæla hér fyrir frumvarpa fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og frumvarpa 5 ára áætlun til 2027. Og eins og hér kom fram þetta fyrsta fjárhagsáætlun sem meirihluti Samfylkingar, Framsóknarflokks, Pírata og Viðreisnar leggur fram á þessu kjörtímabili. Eins og áður að þá græna planið, svona hinn stóra mynd og stefna sem að áætlunin liggur til grundvallar eða byggð á grunni á. En græna planið var sett fram í kjölfar heimsfaraldurs sem aðgerðaáætlun út úr vandanum og sem framtíðarsýn fyrir borgina. Styrkur græna plansins fólst meðal annars í því að það var haft samráð milli allra flokka og naut breiðs stuðnings. Græna planið var þó vissulega aðgerðaáætlun til þess að bregðast við samdrætti í efnahagslífinu með því að auka fjárfestingar, auka atvinnu og vaxa út úr vandanum. Við undirbúning núverandi áætlunar hefur græna planið og framtíðarsýn þess nýst á annan hátt að segja má, þó að það standi fyrir sínu. Til skamms tíma þarf nú vegna breyttra ytri aðstæðna að reifa seglin í fjárfestingum og rekstri. Leiðarljósin eru þó eftir sem áður hins sömu að tryggja sjálfbærni í fjármálum, sjálfbærni í umhverfismálum og sjálfbært samfélag sem stuðlar að jöfnum tækifærum. Íslenska efnahagslífið og fjármálakerfið síður en svo eyland en sjaldan höfum við fundið það eins sterkt á undanförnum árum. Það liðu ekki margar vikur frá því að hættustig vegna heimsfaraldurs var lækkað, að ólöglegt árásarstríð Rússlands hófst með innrás í Úkraínu. Innrásin hefur sett milljónir fólks á flótta í álfunni og reyna evrópsk lönd og borgir að taka á móti sem flestu flóttafólki, en Reykjavík þar ekki undanskilin. Verst þó ástandið innan Úkraínu þar sem að Úkraínumenn berjast beinlínis fyrir lífi sínu gegn sókn Rússa. Fyrir utan þær hörmungar sem stríð og þessi innrás hafi í för með sér hefur orkuverð í Evrópu margfaldast og efnahagslegar afleiðingar eru miklar og margvíslegar. Hér í Reykjavík sjáum við hækkanir á vörum og þjónustu sem tengjum á beint við hækkandi orkuverð og framleiðslu erfiðleika í álfunni. Í okkar ytra umhverfi kemur þó fleira til en óvissa í utanríkismálum. Hér heima hefur sveitarstjórnarstigið verið í kröppum dansi við ríkið fjármögnun á verkefnum sveitarfélaga, einkum málaflokki fatlaðs fólks, en ríkið hefur jafnt og þétt bætt við kröfum þjónustu, sem gott mál, en hefur ekki látið fjármagn fylgja með þeim kröfum. Ég held að segja sína sögu að þrátt fyrir það miklu blikur sem eru lofti í ytra efnahagsumhverfi borgarinnar, eins og ég rakti hér áðan, að þá stærsti einstaki áhættuþátturinn í afkomu Reykjavíkurborgar áhætta vegna fjárhagslegra samskipta við ríkið. Ljóst að Reykjavíkurborg og önnur sveitarfélög þurfa að fylgja þessum málum fast eftir og fá leiðréttingu, en eins og segir í bókun meirihlutaflokkanna við umsögnum frumvarp til fjárlaga, með leyfi forseta, það fullkomið ábyrgðarleysi af ríkinu að leggja fram fjárlagafrumvarp án þess að bæta sveitarfélögunum upp þar sem vantar í fjármögnun þeirra, sem hefur gríðarleg og alvarleg áhrif á fjárhag sveitarfélagana og verkefni land allt. Tilvitnun lýkur. Án skilnings frá ríkinu og fjármögnun þeirra þjónustu sem ríkið sjálft gerir kröfu
þá verða ákveðnir málaflokkar, ekki síst málaflokkur fatlaðs fólks vanfjármagnaður og það ekki bara alvarlegt fyrir fjárhag og þjónustu sveitarfélaga, heldur ekki síst í ljósi þess að á grundvelli laga málaflokk fatlaðs fólks frá 2018 kallað eftir og hafa verið sett fram af hálfu Reykjavíkurborgar stórhuga áætlanir frekari uppbyggingu búsetuúrræða og aðra þjónustu svo sem fleiri MPA-samninga sem í fullkomnu uppnámi ef að úr þessum málum verður ekki bætt. Fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir næsta ár tekur mið af þeim veruleika sem hér hefur verið lýst. Við gætum aðhalds í framlögum til málaflokkana þótt áfram verði passað upp á fulla fjármögnun framlínuþjónustu. Við drögum saman í fjárfestingaráætlun þótt áfram verði passað upp á að sinna viðhaldsmálum og uppbyggingu innviða í vaxandi borg. Áherslu grænaplansins græna og vaxandi borg gengur eins og rauður þráður í gegnum áætlunina og leggur áherslu á allt í senn, efnahagslega sjálfbærni, umhverfislega sjálfbærni og samfélagslega sjálfbærni. Við getum heldur ekki slegið slöku við í einu stærsta máli samtímans sem loftslagsmálin. Metnaður borgarinn í loftslagsmálum mikill og hefur verið þá undanförnum árum. Reykjavík til að mynda í 100 borgar samstarfi Evrópusambandsins loftslagssamning og kolefnishlutleysi árið 2030 og með samstilltu átaki allra ættum við að geta orðið öðrum borgum fyrirmynd í ýmsum efnum og lært af þeim til þess að vera í fararbroddi í árangri í þessum efnum. Við ætlum að halda áfram hraðri uppbyggingu borgarlínu og halda takt í uppbyggingu hjólastígar samkvæmt samgöngusáttmála. Við vitum að sífellt fleiri ganga á hjóla og strætó sem betur fyrir aftur í sókn eftir samdráttinn í gegnum heimsfaraldur og þar þarf sannarlega að snúa vörn í sókn. Rafbílum hefur einnig fjölgað og gas- og jarðgerastöð Sorpu hefur tekið til starfa sem mikilvægt loftslagsmál. En samræmd flokkun á höfuðborgarsvæðinu sem mun hefjast nú áramótin eitt af stóru verkefnum næsta árs. Lífrænn úrgangur verður sóttur heim til fólks og verður áætlunin innleidd í áföngum. Já, það verður áfram kraftmikill vöxtur í Reykjavík sem útheimtir auðvitað mikla fjárfestingar og uppbyggingu á þjónustu til að mæta þeim vexti og það verður ekkert lát á honum. Uppbygging húsnæðis tekur mið af því og verið að leggja grunn að annars vegar samningum við ríkið uppbyggingu húsnæðis á grundvelli rammasamnings sveitarfélaga, húsnæðis- og mannvirkjastofnunar og innviðaráðuneytisins og hins vegar uppfærðri húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar sem kynnt verður í drögum á opnum fundi á föstudag og lögð fram í borgarráði í næstu viku. Krafturinn á húsnæðismarkaði að mjög stórum hluta á hendi einkaaðila en borgin hefur einnig stuðlað að mjög mikilli uppbyggingu í samvinnu við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög og sú uppbygging sannarlega alla borg. Aðeins formsatriðin. Fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar sett fram í samræmi við 60. og 3. grein sveitarstjórnarlaga, númer 137/2011 og reglur Reykjavíkurborgar gerð fjárhagsáætlunar sem samþykkt voru á borgarráði 18. júní 2015. Áætlunin samanstendur af samstæðuáætlun A- og B-hluta, samanber 60. grein laganna. A-hlutin samanstendur af aðalsjóði og eignasjóði Reykjavíkurborgar. Í aðalsjóði birtist rekstur málaflokka og þjónusta við íbúa borgarinnar sem fjármagnaðar með skatttekjum og þjónustutekjum. Í eignasjóði haldið utan rekstur, viðhald og stofnframkvæmdir, fasteigna og gatna, auk sérstakra skipulagsverkefna. Í áætlun A-hluta tekjum og gjöldum vegna milliviðskipta aðalsjóðs og eignasjóðs, svo sem vegna innrileigu og fasteignaskatta, jafnað út. Til B-hluta teljast fjárhagslega sjálfstæð fyrirtæki og rekstrareiningar sem að hálfu eða meiri hluta í eigu borgarinnar. Fyrirtæki og rekstrareiningar sem falla undir B-hluta faxaflóahafnir, félagsbústaðir, jafnlaunastofa, íþrótta- og sýningahöllin, malbyggunarstöðin Höfði, Orkuveita Reykjavíkur, Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins, Sorpa, BS og Strætó BS.
Rekstur slökkviliðs og strætó að meirihluta fjármagnað með framlögum frá eignaraðilum og hlutur Reykjavíkurborgar gjaldfærður hjá aðalsjóði. Hluti af þjónustutekjum íþrótt- og sýningarnar og Sorpu hluti af gjöldum málaflokka innan aðalsjóðs. Að öðru leyti eru fyrirtækin fjármagnuð með þjónustutekjum. Reikningsskil Félagsbústaða og Orkuveitu Reykjavíkur byggja á IFRS uppgjörstöðlum eða gangvirði eigna og skulda en uppgjör A-hluta og annarra B-hluta fyrirtækja byggja á kostnaðarverðsaðferð. Framsetning samstæðuáætlunar byggir á framangreindum reikningsskilaðaðferðum. Frá og með 1. janúar 2021 eru reikningsskil byggðasamlaga og sameignarfélaga í meirihluta eign Reykjavíkurborgar færð inn í samantekið reikningsskil Reykjavíkurborgar með við hlutfallslega ábyrgð borgarinnar í samræmi við breytingar og reglugerð númer 1212, þar að segja 1212 2015 samanber reglugerð 230 2021. Samanburðartölum eldri ára hefur ekki verið breytt. Í samantekinni áætlun A- og B-hluta tekjum og gjöldum vegna milliviðskipta A-hluta og B-hluta, svo sem arðgreiðslum B-hluta fyrirtækja til A-hluta jafnað út. En forseti ágætu borgarfulltrúar, samhliða framlagningu frumvarps af fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar lögð fram fjármálastefna Reykjavíkurborgar til næstu 4 ára og raunar 5, 2023 til 2027. Fjármálastefnan byggir á grunngildum laga opinber fjármál og fjármálaákvæðum sveitarstjórnarlaga. Henni ætlað að styðja við græna planið, heildarstefnu Reykjavíkurborgar til 2030 og undirbúin með hliðsjón af fjárhagslegri stöðu og efnahagslegu ytra umhverfi borgarinnar. Fjármálastefnan markar framtíðarsýn, markmið og áherslur í fjármálastjórn borgarinnar en við gerum ráð fyrir að hún sé að jafnaði endurskoðuð á fyrstu 6 mánaða tímabili hvers kjörtímabils og eftir atvikum ef grundvallarbreytingar verði á ytri skilyrðum. Það því nokkra breytingar sem eru í núverandi fjármálastefnu miðað við þá fjármálastefnu sem fylgdi síðustu fjárhagsáætlun. En framtíðarsýn fjármálastefnunnar að fjármálastjórn Reykjavíkurborgar miði að sjálfbærni til lengri tíma litið. Í því felst að rekstur skili afgangi og borgarsjóður standi undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma án þess að gengi sé á eignir eða þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Meginmarkmið fjármálastefnunnar langtímasýn sjálfbærni og varfærni í fjármálastjórn borgarinnar. Þannig verði tryggður stöðugleiki fjármálum borgarinnar með kröfu að útgjöldum til rekstrar og fjárfestinga verði hagað til langs tíma í takt við þróun megintekjustofna og framlegð í rekstri. Til að ná þessum langtímamarkmiðum áhersla lögð á ábyrga ráðstöfun fjármuna, aðhaldi í rekstri og fjárfestingu í samfélagslegum innviðum, arðsömum verkefnum og auknum lífsgæðum borgarbúa. Fjármunum verði forgangsraðað í þágu grænna og samfélagslegra innviða með áherslu á verkefni sem flýta þróun borgarinnar í átt að kolefnishlutlausu samfélagi og stuðla að umhverfislegum, samfélagslegum og fjárhagslegum ávinningi. Byggður upp festa og fyrirsjáanleiki í fjármálastjórn með græna planinu og langtíma stefnumótum fyrir hvern málaflokk til ekki skemmri tíma en 5 ár í senn, þar sem lýst áherslum og markmiðum sem rúmast innan þess fjárhagsramma sem ákveðin í 5 ára áætlun og forðast fyrirferðarlitlar breytingar. Græna planið framtíðarsýn sem felur í sér blómlegri og grænni borg jafnra tækifæri fyrir alla borgarbúa og lykilvíddirnar eins og áður segir 3 efnahagsleg, samfélagsleg og umhverfisleg. Með áherslu á það að tekið sér tillit til allra 3 þátta til að ná fram sjálfbærni. Þá gerðar kröfur gagnsæi í fjármálastjórn borgarinnar sem byggir á reglubundinni skýrslugjöf með mælanlegum markmiðum fjármálastefnunnar, eins og borgarfulltrúar þekkja og sérstaklega fulltrúar í borgarráði. Áherslur fjármálastefnunnar að hallarekstri og erfiðum aðstæðum í alþjóðlegu efnahagsumhverfi verði mætt með vexti þróttmikils borgarsamfélags til lengri tíma, en einnig með markvissum aðgerðum í rekstri og samdrætti í fjárfestingum með áætlunum síðustu ára til skemmri tíma, án þess þó að dregið verður öflugri sókn í uppbyggingu borgarinnar í samræmi við græna planið, húsnæðisstefnu og aðra stefnumörkun. Skýr sýn verði
á græna og vaxandi borg fyrir fólk, sjálfbæran rekstur og fyrirbyggjandi aðgerðir til að lágmarka fjárhagslegar áhættur í rekstri borgarinnar. Ef við tíundum aðeins markmið og meginháherslur eru þær í fyrsta lagi að ná jafnvægi í rekstri A-hluta borgarsjóðs og að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum standi undir fjármögnun fjárfestinga, lántökum og öðrum fjárhagslegum skuldbindingum. Við viljum að uppbygging og þjónustu við fatlað fólk verði markviss og í samræmi við skyldur samkvæmt lögum númer 38/2018 en þó þannig að það ógni ekki sjálfbærni í rekstri borgarinnar. Halli af rekstri málaflokksins ógnar nefnilega að óbreyttu getu borgarinnar til að standa við skuldbindingar laganna frekar uppbygging og þjónustu við fatlað fólk og raunar fjárhagslegri sjálfbærni borgarinnar yfir höfuð. Í ljósi þess ein af sterkustu áherslum Reykjavíkurborgar að tryggja með samningum við ríkið fulla fjármögnun á rekstri málaflokks fatlaðs fólks. Í þriðja lagi unnið verða leiðréttingu á fjármögnun annarra verkefna sem flust hafa frá ríkinu. Í fjórða lagi að ná fram hagræðingu í rekstri með áherslu á að leita hagkvæmustu leiða til útfærslu á þjónustu og rekstri í allri þjónustu borgarinnar og skipulagi framkvæmd hennar. Í fimmta lagi að ná fram lækkun launaútgjalda í hlutfalli af tekjum. Í sjötta lagi að ná fram samræmingu í innkaupum og hagkvæmustu lausnum í rekstri þar sem fagleg ábyrgð rekstrar og þjónustu verði endurskoðuð eftir atvikum. Og í sjöunda lagi að nýta stafræna umbreytingu til aukinnar skilvirkni og hagræðingar í rekstri. Við viljum einnig leggja áherslu á að áform borgarinnar í húsnæðisuppbyggingu nái fram að ganga, að við viljum tryggja að viðhaldsáætlun til næstu ára skerðist ekki og að uppbygging á nýjum skólum og leikskólum verði í forgangi til að tryggja framgangsstefnu borgarstjórnar þróun borgarinnar. Við viljum að hönnun og bygging mannvirkja taki mið af grænum áherslum og eins hagkvæmari nýtingu fjármuna og kostur án þess að gengi verða á þjónustumarkmið málaflokka. Við viljum að fjármagnsskipan hjá B-hlutafyrirtækjum Reykjavíkurborgar verði rýnd og unnin áætlun að ná fram eðlilegri arðsemi eiginfjár og hagkvæmri samsetningu eiginfjár, skulda og skuldbindinga með hliðsjón af hlutverki og framtíðaráformum fyrirtækjanna. Við viljum beita áhættustýringu í ríkum mæli til að fylgjast með og tryggja að sjálfbærni markmið borgarinnar nái fram að ganga og að síðust að beita fjárhagslegum greiningum, áhættumati og aðgerðaáætlunum til að tryggja skilvirk viðbrögð við breytingum og þróun í ytra umhverfi borgarinnar og áhrifum á fjármálamarkaði og rekstur borgarinnar. Þá vil ég víkja aðeins að fjárhagslegum markmiðum og mælikvörðum og þau eru sýnd býsna skýrt á meðfylgjandi töflur sem að finna í greinugerð með áætluninni. Og þarna sést býsna skýrt í hvað stöðu við erum í dag út frá þessum markmiðum, þar sem nokkur markmið eru á rauðu og hvernig við í gegnum áætlun næstu árs og næstu ára snúum því til betri vegar. Reykjavíkurborg setur sér eftirtalið markmið fjárhagslega á tímabilinu 2023 til 2027 til að styðja við framtíðarsýn meginmarkmið og áherslur fjármálastefnunnar. Í A-hlutanum setjum við það markmið að rekstrarniðurstaða verði jákvæð frá og með árinu 2025, að launakostnaður verði að hámarki 80% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum frá og með árinu 2025, að veltufé frá rekstri verði yfir 7,5% af tekjum frá árinu 2025, að veltufé frá rekstri dugi fyrir afborgunum lána og skuldbindinga frá og með árinu 2025, að lántaka nema að hámarki 70% af fjárfestingum ársins frá og með árinu 2025, að skuldaviðmið A-hluta fari ekki yfir 100% af tekjum, að lágmarksstaða handbærs fjár miði við 8 milljarða króna og í samstæðunni að jafnvægisviðmið á B-hluta sé jákvætt og skuldaviðmið á B-hluta verði ekki hærra en 150% frá og með 2027. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ef ég vík nú aðeins að forsöndum hafandi farið yfir
fjármálastefnuna og þessi yfirlýstu markmið, að þá taka þau mið af og byggja á þjóðhagsspá Hagstofu Íslands frá 27. júní. Enda er gert ráð fyrir því að sveitarfélögin byggja almennt á þessum forsendum, svo sem verðlag og gengi. Helstu forsendur sem hafa áhrif á A-hluta eru launa- og verðbólguþróun ásamt atvinnuleysi. Þá hefur gengi íslensku krónunar og álverð áhrif á rekstur Orkuveitu Reykjavíkur. Í greinargerð með frumvarpinu eru mikilvægar forsendur skýrðar og áhrif þeirra á frumvarpið og jafnframt fjallað áhrif þess ef þær breytast. Ný þjóðhagsspá mun birtast eftir 10 daga, 11. nóvember, og mun fjármálaáhættustýringarsvið rýna hvort niðurstöður hennar eða breytingar frá sumarspá Hagstofunnar gefi tilefni til endurskoðunar á einhverjum forsendum frumvarpsins. Gert er ráð fyrir að verðbólga verði 4,9% árið 2023, 3,3% árið 2024 og verði síðan eða við markmið Seðlabankans eftir það. Í nýjustu hagspám frá Seðlabankanum og greiningaraðilum er gert ráð fyrir heldur hærri verðbólgu árið 2023 eða á bilinu 6 til 7%. Árin 2023 og 2027 gert ráð fyrir hóflegri hækkun launavísitölu enda er óvissa niðurstöður kjarasamninga. Þá gert ráð fyrir óverulegum breytingum í atvinnuleysi og gengi íslensku krónunnar árið 2023 til 2027. Fjárhagsáætlun sveitarfélaga skal leggja fram í samræmi við fjármálakafla sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011. Samkvæmt 64. grein ber sveitarstjórn að sjá til þess í rekstri, fjárfestingum og ráðstöfum eigna og sjóða sé þannig hagað á hverjum tíma að sveitarfélögin mundi framtíðar geta sinnt skyldubundnum verkefnum sínum og til að fullnægja þessari skyldu er sveitarfélögum gert að fylgja eftirfarandi fjármálareglum. Í fyrsta lagi jafnvægisviðmið að samanlögð heildarútgjöld samstæðu til rekstrar sé á hverju 3 ára tímabili ekki hærri en sem nemur samanlögðum reglulegum tekjum og skuldaviðmið að heildarskuldir og skuldbindingar samstæðu sé ekki hærri en 150% af reglulegum tekjum. Skuldaviðmið er sett fram með hliðsjón af reglugerð 502/2012 með breytingu samkvæmt reglugerð 458/2018. Með lögum nr. 25/2020 breytingu á ýmsum lögum til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs kórónuveiru er sveitarstjórnum veitt heimild til að víkja frá ákvæðum 1 og 2, tölulið 2 málsgrein 64, annarri málsgrein 64. greinar laga nr. 138/2011 árin 2020 til 2022. Með lögum nr. 22/2021 hefur þessi heimild verið framlengd til loka árs 2025. Í þessu felst að ofangreind jafnvægis- og skuldaviðmið eru ekki bindandi fyrir næstu ár. Við sjáum þá hér mynd af því hvernig 5 ára áætlun gerir ráð fyrir því að þessi viðmið þróist. Skuldaviðmið A- og B-hluta hækka milli áranna 2021 og 2022 sem rekja má til þess að ákvæði samkvæmt 12. grein í reglugerð 502/2012 að veitufyrirtæki séu undanskilin er fallið úr gildi. Þess ber þó að geta að fyrir liggja í innviðaráðuneytinu tillögur hvernig skuli fara með þessi viðmið til framtíðar en afdrif þeirrar nefndavinnu liggur ekki skýrt fyrir og verður ekki fjallað hér að sinni. Skuldaviðmið A- og B-hluta er áætluð á bilinu 141 til 152% áætlunartímabilinu. Árið 2027 gert ráð fyrir að skuldaviðmið verði undir 150% í samræmi við fjármálastefnu eins og áður er rakið. Ákvæði sveitarstjórnarlaga skuldaviðmið er ekki bindandi fyrir næstu ár, samanber það sem áður er sagt, en eins og þessi mynd ber með sér þá er gert ráð fyrir að 3 ára uppsöfnuð rekstrarniðurstaða samstæðu Reykjavíkurborgar sé jákvæð allt áætlunartímabilið í samræmi við fjármálastefnu. Varðandi skuldir og skuldahlutföll að þá höfum við gjarnan tekið þau til umræðu í seinni umræðu fjárhagsáætlun vegna þess að þá eru öll
Sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu búin að leggja fram sínar áætlanir og gefst betra tækifæri til að bera saman. Það þau hlutföll og þau áform sem að í þeim felast. En rétt að minna á það og ítreka það að Reykjavíkurborg ekki aðeins langt undir skuldaviðmiðum sveitarstjórnarlaga heldur eru hlutföll borgarinnar töluvert lægri en bæjarsjóðina í kringum okkar og raunar einnig ríkissjóðs. Og þá ekki talin með skuldbindingar vegna íbúðalánasjóðs ríkismegin. En grundvallarhlutverk A-hluta Reykjavíkurborgar sem stundum gengur undir einu nafni borgarsjóður að veita íbúum Reykjavíkur góða þjónustu með sem hagkvæmustum hætti og leggja með skýrri framtíðarsýn í fjármálum grunna auknum lífsgæðum borgarbúa til lengri og skemmri tíma. Í 5 ára áætlun sett fram aðgerðaáætlun sem byggðir á fjármálastefninu og tekur hún mið af því að hallarekstur og erfiðum aðstæðum í alþjóðlegu efnahagsumhverfi verði mætt með vexti þróttmikils borgarsamfélags til lengri tíma en með markvissum aðgerði í rekstri og samdrætti í fjárfestingum með áætlanir síðustu ára til skemmri tíma. Og þetta ætlum við að gera án þess að dregið verði úr öflugri sókn í uppbyggingu borgarinnar í samræmi við græna planið og stefnumörkun þess. Þannig í 5 ára áætlun gert ráð fyrir að frá og með árinu 2024 hafi framlög til málaflokks fatlaðs fólks verið leiðrétt sem nemur hluta af þeim halla sem þegar við að glíma og að halla af rekstrunum muni ekki aukast á tímabilinu. Það felur í sér býsna stóra forsendu, nefnilega það að gert ráð fyrir fullri fjármögnun á viðbótarútgjöldum vegna uppbyggingar búsetuúrræða og fjölgunar NPA-samninga af hálfu ríkisins og segja má að forsendur frumvarpsins byggi frekari framþróun og uppbyggingu málaflokksins á því. Að öðrum kosti eru þau áform í ákveðnu uppnámi og ástæða til þess að halda því til haga. Það eru líka í 4 og 5 ára áætlun lagðar ríkar kröfur á málaflokka borgarinnar aðhald og hagræðingu rekstri til að tryggja að markmiðum fjármálastefnu verði náð. Gerðir 1% árleg hagræðingarkrafa á launakostnað á nær öllum starfsstöðvum árin 2023 til 2025 og þá annar rekstrakostnaður ekki verðbættur nema sé að ræða samningsskuldbindingar sömu ár. Til viðbótar síðan óútfærð viðbótarhagræðing að fjárhæð 1 milljarður króna sem við ráðgerum að leggja fram útfærslu á milli umræðina. Hér 7. desember næstkomandi. Hagræðingaraðgerðirnar verða skipulagðar með eftirfarandi áherslur í forgrunni að aðgerðir rúmist innan stefnumörkunar í viðeigandi málaflokkum, að forgangsröðun taki mið af fjárheimildum, taki einn málaflokkur meira til sín en annar getur það leitt í meiri krafna hagræðingu og aðra þjónustu. Áhersla lögð á verkefnamiðaða hagræðingu, það felur í sér að rýna þau verkefni sem unnin á starfsstöðum, leggja niður, hætta eða endurskipuleggja. Áhersla lögð á að leita hagkvæmustu leiða til útfærslu á þjónustu og rekstri og það á jafnt við lögbundna og lögheimilaða þjónustu. Áhersla lögð á að nýta stafræna umbreytingu til hagræðingar og áhersla lögð á samræmingu í innkaupum og samvinnu milli sviða. Tímabundnar ráðningarreglur verða nýttar og hafa verið staðfestar í borgarráði til aðhalds í rekstri og stjórn útgjalda. Og við gerum einnig ráð fyrir að rýna samstarfs-, styrktar- og þjónustusamninga við þriðja aðila. Árið 2020 var neikvæð niðurstaða af rekstri A-hluta borgarsjóðs. Útkomuspá gerir ráð fyrir að niðurstaðan verði einnig neikvæð á þessu ári og raunar umtalsvert 15 milljarða og árið 2023 áfram gert ráð fyrir neikvæðri niðurstöðu. Þetta má rekja til þess óstöðuleika í efnahagsumhverfinu og útgjaldaauka sem hér hefur verið rakin, einkum í velferðarþjónustu, vegna skuldbindingar sem lagðar eru á sveitarfélögum með lagasetningu og reglugerðum án þess að tekjustofnar séu styrktir.
Gert ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan verði orðin jákvæð frá og með árinu 2024 til samræmis við markmið fjármálastefnu. Batnandi rekstrarafkoma byggist á því að auknu fjármagni verði varið til málaflokks fatlaðs fólks af hálfu ríkisins og betra jafnvægi komist á rekstur hans, auk þess sem hagræðingaraðgerðir sem farið hefur verið yfir í rekstri borgarinnar nái fram að ganga. Hlutfall launakostnaðar af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum hefur aukist á síðustu árum sem rekja má til þess að tekjur hafa ekki haldið í við magnaukningu í velferðarþjónustu en frá og með árinu 2023 er gert ráð fyrir að hlutfallið lækki og verði komið í 80% árið 2025 til samræmis við markmið fjármálastefnu. Forsta fyrir því er að hagræðingaraðgerðir gangi eftir og málaflokkur fatlaðs fólks verði fjármagnaður með viðunandi hætti og það á einnig við það hvort að áætlanir frekari uppbyggingu þess málaflokks nái fram að ganga. Óstöðugleiki í efnahagsumhverfinu hefur haft mikil áhrif á skatttekjur Reykjavíkurborgar. Á sama tíma hefur eftirspurn eftir þjónustu aukist mikið vegna áhrifa faraldursins og skuldbindinga á sveitarfélög. En frá og með árinu 2023 er gert ráð fyrir að vöxtur tekna verði umfram vöxt rekstrargjalda sem meðal annars má rekja til aðgerðaáætlunar að hluta. Hér stöldrum við ekki lengi við en vindum sögunni að helstu breytingar á útgjalda og tekjulegum rekstri milli ára og leiðum niðurstöðu ársins 2023 með við niðurstöðu ársins 2022 eins og sést á þessari mynd. Við gerum ráð fyrir að á árinu 2023 verði rekstrartekjur hækki 8,4% á meðan rekstrargjöld án lífeyrisskuldbindinga og afskrifta hækka 4,8%. Gert ráð fyrir viðsnúningi í fjármagnsliðum sem rekja móti forsendum að verðbólga verði lægri árið 2023 en var árið 2022. Árin 2022 til 2027 gert ráð fyrir að tekjur vegna sölu byggingarréttar nemi 5 milljörðum árlega. Helstu uppbyggingarsvæði á næstu 5 árum eru Vogabyggð, Bryggjukverfi, Skerjafjörður, Ártúnshöfði, Gufunes, Úlfarsárdalur og Kjalarnes. Og gert ráð fyrir að sölu verðmæti hagnaður eigna skilum 250 milljónum á ári á þessum árum. Veltufé frá rekstri hefur lækkað mikið árin 2020 til 2022. Í frumvarpi að 5 ára áætlun gert ráð fyrir að ná meira jafnvægi í útgjöldum í gegnum aðgerðaáætlun í samræmi við fjármálastefnuna sem leiðir til hækkunar veltufjár og eykur sjálfbærni til lengri tíma. Nettó fjárfesting, þar að segja fjárfesting af frádregnum gatnagerðargjöldum sem hlutfall af tekjum áætluð 13,8% af tekjum árið 2023 en á næsta árum dregur saman með veltufé frá rekstri og nettó fjárfestingum. Árið 2027 gert ráð fyrir að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum verði komið yfir nettó fjárfestingar. Til lengri tíma er nauðsynlegt að veltufé frá rekstri sé sterkt til að mæta afborgunum langtímalána og standa undir fjárfestingaþörf. Á meðfylgjandi mynd er lýst veltufé frá rekstri í samanburði við samningsbundnar afborganir lána, leigu og lífeyrisskuldbindingar. Í fjármálastefnu er gert ráð fyrir að veltufé frá rekstri standi undir afborgunum af lánum og lífeyrisskuldbindingum frá og með árinu 2025. Sterkt veltufé frá rekstri er nauðsynlegt til að draga úr lausafjáráhættu. Hér er lýst greiðslugetu A-hluta, þar að segja veltufé frá rekstri að meðtöldum fjárfestingatekjum, gagnvart fjárfestingum, afborgunum lána og lífeyrissjóðsframlagi. Myndin endurspeglar þörf fyrir lántökur, en frá og með árinu 2025 er gert ráð fyrir að lántaka verða hámarki 70% af fjárfestingum til samræmis við fjármálastefnu. Á árunum 2021 til 2024 er gert ráð fyrir talsverðum lántökum til samræmis við fjárfestingaátak græna plansins, en frá og með árinu 2027 eru afborganir umfram ný langtímalán og niðurgreiðsla skulda hefst.
Á meðfylgjandi mynd má sjá þróun hreinna skulda og skuldbindinga, en þar eru skilgreindar sem heildarskuldir og skuldbindingar af frádregnum veltufjármunum og langtímakröfum. Hreinar skuldir lýsa þannig skuldastöðu A-hluta þegar tekið hefur verið tillit til peningalegra eigna, en áhuga fólk ársreikninga hefur væntanlega tekið eftir að ársreikningar ýmissa sveitarfélaga skilja eftir nánast enga sjóði áramót og þess vegna eru hreinar skuldir eðlilegur samanburður og mælikvarði þegar verið er að bera saman. En hreinar vaxtabærandi skuldir eru skilgreindar sem langtímaskuldir og leiguskuldir af frádregnum langtímakröfum og handbæru fé. Hreinar vaxtabærandi skuldir sem hlutfall af tekjum hækka til ársins 2025 en fara síðan lækkandi. Hreinar skuldir og skuldbindingar sem hlutfall af tekjum á hámarki árið 2023 en lækka síðan út áætlunartímabilið. Við sjáum hér skuldaviðmið A-hluta sem við gerum ráð fyrir að verði undir 100% markmiði í fjármálastefnu allt áætlunartímabilið og veltufjárhlutfall sem reiknaði sem hlutfall veltufjármuna á móti skammtímaskuldum og sýnir hæfi til að inna af hendi greiðslur á næstu 12 mánuðum. Við viljum almennt sjá veltufjárhlutfall yfir 1. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil í tilefni af fjárhagsáætlun koma aðeins inn á fjárhagsleg samskipti við ríkið sem eins og áður nefnt og furðulegt nokk stærsti óvissuþátturinn í þessari fjárhagsáætlun. Þess vegna samþykktum við í borgarráði 1. september síðastliðinn að skilgreina það sem forgangsverkefni Reykjavíkurborgar að ná árangri að leiðrétta þann halla sem raunverulegur í þessum fjárhagslegu samskiptum. Tillagan sem samþykkt var hljóðar svo með leyfi forseta. Lagt til að borgarráð skilgreina sem forgangsverkefni að ná árangri að leiðrétta þann halla sem á fjárhagslegum samskiptum Reykjavíkurborgar og ríkisins samanber meðfylgjandi minnisblað. Skipað verði aðgerðateymi sem vinna málum með borgarstjóra, tryggi yfirsýn og veiti fulltrúum borgarinnar og sveitarfélagi ýmsum hópum sem fjallum málun á vettvangi stjórnsýslunar, bakland og stuðning. Í teyminu eiga sæti borgarritari, sviðsstjóri fjármála- og áhættusstýringarsviðs og borgarlögmaður, auk þess sem einstakir sviðsstjórar fagsviða verða kallaðir til eftir því sem við á. Teymistjóri samskiptasviðs borgarinnar vinnur með hópnum. Borgarstjóri og teymi veiti borgarráði reglulega upplýsingar á framgangmála og formlegt heildaryfirlit yfir fjárhagsleg samskipti ríkis og Reykjavíkurborgar verði lagt fyrir borgarráð að minnstakosti 2 sinni á ári. Tilvitnun lýkur. Helst hallar á Reykjavík í tengslu við þjónustu við fatlað fólk þar sem borgin hefur af miklum metnaði á undanförnum árum farið í uppbyggingu og tengda útgjaldaaukningu í samræmi við kröfur ríkisins og samþykkt lög frá Alþingi málaflokkinn. Þjónustu við fatlað fólk var færð frá ríki til sveitarfélaga árið 2011 og fjármögnun endurskoðuð árið 2014 sem átti að tryggja fulla fjármögnun þjónustunar með hækkun útsvars í 1,24 auk 0,235% af innheimtu skatttekjum ríkissjóðs frá árinu 2016. Þrátt fyrir mikið kostnaðaraðhaldi hjá Reykjavíkurborg hefur þjónusta við málaflokkinn kostað mun meira frá yfirfærslunni en framlög jöfnunarsjóðs og viðbótarútsvars sveitarfélagsins hafa staðið undir eða allt að 19 milljarða umfram tekjur tímabilið 2011 til 2020. Árið 2020 námu gjöld umfram tekjur 5,7 milljörðum króna. Mismunur á milli tekna og gjalda hefur vaxið jafnt og þétt í gegnum árin, einkum fyrir tilstilli aukinna krafna þjónustu sem byggja á lögum, reglugerðum og alþjóðlegum samþykktum. Nú síðast með lögum 38/2018 þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Fyrir liggur að mikið vantar upp á þjónustukröfur sem þessi lagasetning leggur á sveitarfélög hafi verið kostnaðarmetin eins og 129. grein sveitarstjórnarlaga, númer 138/2011 gerir ráð fyrir og 67. grein laga opinber fjármál, númer 123/2015. Á síðasta ári skipaði félags- og barnamálaráðherra 2 starfshópa, annars vegar starfshóp heildarendurskoðun á lögum númer 38/2018
þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir og hins vegar starfshóp greiningu á kostnaðarþróun í málaflokknum árin 2018 til 2020. Hópurinn skiluðu niðurstöðum sínum í maí síðastliðinn og var það niðurstaða starfshóps greiningu að halli málaflokksins árið 2020 hafi verið samtals 8,9 milljarðar króna. Þar af vantaði 5,5 milljarð til Reykjavíkur. Ársuppgjör Reykjavíkurborgar fyrir árið 2021 sýnir að enn eykst hallinn sem var þá metinn 6,7 milljarðar króna. Þar til viðbótar mikil uppsöfnuð þörf fatlaðs fólks fyrir búsetuúrræði við hæfi. Samanlagt talið að viðbótarútgjöld sveitarfélaganna vegna uppsafnaðrar þarfa fyrir búsetuúrræði geti verið alltaf 10 milljarðar til viðbótar við þann halla sem hér hefur verið lýst. Félags- og vinnumarkaðsráðherra skipaði í kjölfar framlagningar á skýrslum starfshópanna nýjan starfshóp sem hefur það hlutverk að móta tillögu kostnaðarskiptingu ríkis og sveitarfélaga vegna þjónustu við fatlað fólk með hliðsjón af umræddum skýrslum. Hópnum falið að skila tillögum í þessu efni fyrir 1. desember næstkomandi. Það þarf ekki að fara mörgum orðum það að við bindum mikla vonir við tillögur frá hópnum og það raunar algjörlega nauðsynlegt að grípa strax til ákvarðana og aðgerða í þessu efni. Hækkun útgjalda í málaflokki fatlaðs fólks frá því hann var fluttur frá ríki til sveitarfélaga langt umfram það sem fjármögnun málaflokksins stendur undir. Niðurstöður starfshópanna sem að ofan greinir varpa skýra ljósi á vanfjármögnun málaflokksins og það skýlaus krafa Reykjavíkurborgar að tryggð verði full fjármögnun í samræmi við þessar niðurstöður. Enda ógnar staðan sjálfbærni sveitarfélagsins verði ekki gerðar viðeigandi úrbætur. Bundnar eru vonir við að tillögur starfandi hóps á vegum félags- og vinnumarkaðsráðherra leiði til nauðsynlegrar leiðréttingar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það raunar nokkur fleiri mál sem halla á borgina gagnvart ríkinu. Þjónusta við börn með alvarlegan þroska- og geðraskanir metin á tæpan milljarð á ári. Þetta eru börn sem áður voru í þjónustúrræðum á vegum ríkisins sem hefur verið lokað einhliða og ábyrgðinni velt yfir á sveitarfélögin. Í öðru lagi þá kallar uppbygging á sértæki og húsnæði fyrir fatlað fólk og niðurlagningu herbergjasambýla á 3,7 milljarða, fjölgun NPA-samninga kallar að lágmarki á 350 milljarða frá með næsta ári og kostnaður vegna frístunda fatlaðra nemur 738 milljónum en borgin fekk úthlutað 74 milljónum úr jöfnunarsjóði vegna þess. Það vantar 5,4 milljarða vegna reksturs grunnskóla en þar undir einnig íslenskukennsla vegna barna af erlendum uppruna. Þar sem öll önnur sveitarfélög fá framlög úr jöfnunarsjóði en Reykjavíkurborg ekki. Aðeins vegna þessa atriðis vantar 550 milljónir á ári. Lög samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna kalla líka á kostnaðarauka sem eftir á að greina í sameiningu af hálfu ríkisins og sveitarfélagana. Við vitum að þjónustuþyngd vegna heimilislausra fyrst og fremst í Reykjavík sem sést best á því að 1/3 þeirra sem sækir í neyðarskýli borgarinnar eru með lögheimili annars staðar en í Reykjavík og þannig má áfram telja. Ef við horfum á tekjuhliðina þá hefur það lengi legið fyrir að fólk sem aðeins greiðir skatt af fjármagnstekjum greiðir ekki til sveitarfélaga, ekki krónu, en nýtir samt þjónustu þeirra innviði og gæði. Það hafin umræða á vettvangi ríkisvalds og alþingis að gera þessu ákveðnar breytingar með reiknuðu endurgjaldi en ljóst að þar má stíga mun róttækari skref. Gatið sem Reykjavíkurborg hefur reiknað til og haldið til haga gagnvart alþingi og ríkisvaldinu á bilinu 6,5 til 20 milljarðar króna miðað við þessa yfirferð. Ég vildi líka halda til haga vegna þess að það hluti af þessu efnahagslega samhengi hjá okkur.
forseti og ágætu borgarfulltrúar, að þó að við séum þeirri stund fegnust að ráðstafanir vegna COVID-faraldursins séu garð gengnar, þó ennþá sé fólk að smitast og leggjast inn á spítala, að þá var auðvitað eitt af því sem að ekki gekk eftir í gegnum faraldurinn að ríkið stæði með sveitarfélögum varðandi aukin útgjöld og tekjufall vegna COVID. Aukin útgjöld Reykjavíkurborgar hlaupa á milljörðum og hafa verið tekin saman fyrir borgarráð bæði vegna 2020 sem hér sést og 2021 og þessi kostnaður var haldið til haga í gegnum allan faraldurinn því að vonir stóðu til þess að sveitarfélög á Íslandi eins og á Norðurlöndum nytu stuðnings eins og raunar atvinnulíf og ýmis fyrirtæki gerðu, þó að það væri ekki einu og öllu að þá var það svona merkasta framlagi til stuðnings gegnum COVID, en sveitarfélögin voru í raun sett í þá stöðu að auka einfaldlega skuldir sínar, skila neikvæðri niðurstöðu, auka skuldir og bera þá bagga sjálf. Ágæti forseti, ágæti borgarfulltrúar, ég vildi nú aðeins fara yfir málefni fyrst fjárfestinga og svo B-hlutafyrirtækjanna, en fer mjög hratt yfir sögu. Reykjavíkurborg hefur undanfarin ár stutt vel við uppbyggingu og félagslegu leiguhúsnæði eins og kunnugt er. Á árinu 2022 gert ráð fyrir að félagsbústaðir fjölgi félagslegum leiguíbúðum 113 og í 5 ára áætluninni gert ráð fyrir fjölgun íbúða 562. Reykjavíkurborg hefur ennfremur falið félagsbústöðum uppbygging og búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk með utankjarnaíbúðir, þjónustuíbúðir og sértæk búsetuúrræði. Allt í allt gert ráð fyrir 203 íbúðum vegna sérstakra búsetuúrræða og þjónustuíbúða á næsta 5 ára tímabili. Talningin miðað við árið sem ætlað að leigueiningarnar verði teknar í notkun. Nú eiga félagsbústaðir 3100 íbúðir og verða þær tæplega 3700 í lok árs 2027. Stór hluti af fjármögnun á þessu í gegnum almenna íbúðakerfið með stofnframlögum. Þau eru sem að hluta til fjármögnun með 12% stofnframlagi frá Reykjavíkurborg en 18% með stofnframlagi frá ríki og eftirstöðurnar 70% fjármagnað með lántöku. Fyrstu stofnframlög til almennra íbúða voru samþykkt í borgarráði í lok árs 2016 í kjölfar setningu þeirra laga og hefur borgarráð afgreitt 9 tillögur stofnframlög síðan, nú síðast árið í maí síðastliðnum. Í meðfylgjandi töflu sjást upphæðirnar, en þetta eru stofnframlög til lögaðila á þessum árum og þetta eru 8,5 milljarður sem mynda eignarhlut í bókum borgarinnar á móti. Í 5 ára áætlun gert ráð fyrir að þetta átak í húsnæðisuppbyggingu haldi áfram og stofnframlög borgarinnar verðum 7,3 milljarðar. Þar af 2,1 milljarður árið 2023 og 1,4 milljarðar árið 2024. Fjárfestingar og framkvæmdaáætlun ársins 2023 gerir ráð fyrir 25,4 milljarða fjárfestingu. Má þar nefna fjárfestingar vegna samgöngusáttmála, hjólreiðaáætlunar, rafvæðingu ferla, nýrra upplýsingakerfa og eftirfylgni uppbyggingar íbúðarhúsnæðis í samræmi við aðalskipulag, þéttingu byggðar, styrkingu almenningssamgangna, vistvænar lausnir í sorphirðu og kröfur vistvænar lausnir við nýbyggingar. Á næstu 5 árum ráðgert að rúmlega 70% af fjárfestingu Reykjavíkurborgar verði grænar fjárfestingar og dragi þar með úr losun gróðurhúsalofttegunda með vistvænum byggingum og með því að stuðla að orkuskiptum í samgöngum og styðja við grænan vöxt.
til samræmis við loftslags-, umhverfis- og auðlindastefnu Reykjavíkurborgar. Þrátt fyrir að við drögum saman í fjárfestingu á næstu árum fjöldi verkefna sem miðar að betra samfélagi og auknum lífsgæðum í borgin okkar. Hér má sjá fjárfestingar bæði A-hlutans og A- og B-hlutans, en eitt af því sem vekur athygli í 5 ára áætlun Orkuveitu Reykjavíkur að þetta vaxtarskeið Reykjavíkurborgar og höfuðborgarsvæðisins kallar á mjög miklar fjárfestingar veitufyrirtækja. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, nú við lokið við að fara yfir efnahagsumhverfi og helstu þjóðhagsforsendur ásamt markmiðum og meginniðurstöðu fjárhagsáætlunar og fjárfestingu, auk aðgerða, yfirliti yfir fjárhagsleg samskipti ríkis- og sveitarfélaga og snert aðeins á COVID-kostnaði borgarinnar. Nú vil ég víkja að fag- og kjarnasviðum borgarinnar. Fjárheimildir fagsviða í A-hluta fyrir árið 2023 taka mið af eftirfarandi forsendum breytingar frá fyrra ári. Gjaldskrártekjur vegna þjónustugjalda aukast 4,9% til samræmis við þjóðhagsspá Hagstofu frá því í sumar og verðlagsforsendur fjárhagsáætlunar. Gjaldskrá umhverfis- og skipulagssviði endurspeglar raunkostnað í samræmi við lög og áherslur borgarinnar. Innrilega hækkar 10% til samræmis við áætlaða hækkun vísitölu neysluverðs til verðtryggingar og þá ótalin hækkun vegna magnbreytinga. Aðrar innri gjaldskrár hækka í samræmi við launa- og verðlagsforsendur rammaáætlunar. Launakostnaður málaflokka hækkar alla jafna í samræmi við mat og þekktum kjarasamningsbundnum launahækkunum, þar sem stór hluti kjarasamninga starfsmanna Reykjavíkurborgar laus í mars næstkomandi, ríkir ákveðin óvissa þróun launakostnaðar. Gert ráð fyrir að launahækkanir vegna nýrra kjarasamninga 2023 leiði til endurskoðunar á fjárheimildum, en vakin athygli á því að forsendur rammaúthlutunar gera ráð fyrir 1% hagræðingu í launakostnaði. Annar ekstrakostnaður vegna samningsbundinna skuldbindinga verðbættur 4,9% eða 5,5% eftir atvikum í samræmi við forsendur verðlags- og launaþróun í rammaúthlutun. Fjárheimildir skóla- og frístundasviðs breytast í samræmi við breytingar á fjölda nemenda í grunnskólum, leikskólum, frístundaheimilum og frístundaklúbbum. Fjárheimildir aukast einnig vegna nýrrar einhverfudeildar í réttaraskóla, nýs íslenskuvers, viðbótarstjórnun hjá skólaþjónustum, aukning á búnaðarkostnaði í skólum og nýrra leikskóla. Fjárheimildir til borgareiginnar grunnskóla byggðar á úthlutunarlíkani og undanskildar hagræðingarkröfu á reynslutíma líkansins. Þá reiknaðar verðbætur á annan rekstrarkostnað. Fjárheimildir velferðarsviðs aukast vegna uppbyggingaráætlunar í sértækum búsetuúrræðum, notendastýrðrar persónulegar aðstoðar, aukins þunga í barnavernd og stuðnings við börn, fjölgunar í vinnumiðaðri stoðþjónustu fyrir ungt fatlað fólk, samningar við konukot, styrktarfélag og fleira. Fjárheimildir annarra fagsviða breytast vegna þjónustuaukningar og nýrra verkefna á sviði íþrótta- og tómstundamála, lagt til auki fjármagn vegna nýrra íþróttahúsa hjá Fram í Úlfarsárdal, í Breiðholti, nýrra gervigrasvalla í Laugardal og reksturs skíðasvæðanna. Einnig aukast fjárheimildir sviðsins vegna hækkunar á frístundastyrk borgarinnar og vegna afnáms gjaldtöku í sund fyrir börn 15 ára og yngri. Í miðlægri starfsemi má nefna nýtt stöðugildi í persónuvernd, hækkun á heimildum vegna lýðræðisstefnu og verkefnisins saman gegn ofbeldi. Þá fjárfestingar í aukinni snjallvæðingu almennt í þjónustu borgarinnar. Þetta forsendur fjárheimildir sviða, en ég ætla að fara stuttlega yfir áætlanir þeirra fyrir næsta ár. Fjármálaáhættustýringarsvið yfirumsjón með fjármálastjórn borgarinnar, veitir kjörnum fulltrúum og stjórnendum upplýsingar, stuðning og aðhald á sviði fjármála og rekstrar. Sviðið ber ábyrgð á gerð fjárhagsáætlana og ráðgefandi við stefnumörkun fjárhagsleg viðfangsefni. Sviðið ber ábyrgð á bókhaldi og uppgjörum, launavinnslu, fjárstýringu og innheimtu. Sviðið fer með ráðgjöf á sviði innkaupa og ber ábyrgð að farið sé að innkaupareglum og lögum opinber innkaup. Sviðið ber ábyrgð á mörkun og innleiðingu áhættustefnu Reykjavíkurborgar og leiðir áhættustýringu borgarinnar. Þá fer sviðið með eigendafyrirsvar Reykjavíkurborgar og gegnir samhæfingar og eftirlitshlutverki upplýsingagjöf á sviði rekstrar og fjárfestinga. Og hér má sjá hvernig ramminn lítur út fyrir fjármála- og áhættustýringarsvið. Íþrótta- og tómstundasvið. Veigamesta breytingin frá fyrra ári sameining sviðsins við menningar- og ferðamálasvið borgarinnar.
Sameinað svið mun því sinna flestu því sem snýr að almennri afþreyingu, menningu og íþróttu borgarbúa og þeirra sem til borgaranna koma, hvort sem það snýr að listum eða íþróttum. Stefnt að því að breytingin taki gildi 1. janúar næstkomandi. Hlutverk íþrótta- og tómstundasviðs hefur að stærstum hluti snúið að almennri þjónustu við borgarbúa í íþrótta- og tómstundamálum og stuðningi við félög og samtök sem standa fyrir slíkri starfsemi. Á vegum ITR meðal annars rekstur sundlauga, Hinsúsins, Sigluness, Ylstrandar, fjölskyldu- og húsdýragarðsins, íþróttamannvirkja, íþróttavalla og skíðasvæða. ITR hefur umsjón með styrkveitingum til íþrótta- og æskulýðsfélaga, frístundakortinu og annars samskipti fyrir hönd borgaryfirvalda við íþrótta- og æskulýðsfélög og samtök þeirra. Unnið er eftir nýrri íþróttastefnu sem samþykkt var í borgarstjórn árið 2020 og gildi til 2030. Og þarna má sjá hvernig ramminn fyrir ITR lítur út fyrir næsta ár. Ef við víkjum að mannauðs- og starfsumhverfissviði þá fer það með forystuhlutverk og hefur yfirumsjón með mannauðsmálum borgarinnar og styður í því starfi við stefnu og megináherslur borgaryfirvalda. Hlutverk sviðsins er að fylgja eftir stefnumörkun í mannauðsmálum með upplýsingaveilun og stoðþjónustu við fag- og kjarnasvið borgarinnar, auk þess að halda uppi virku eftirliti með framkvæmd mannauðsmála sé í samræmi við markaða stefnu. Starfsfólk sviðsins hefur umsjón og eftirlit með framkvæmd mannauðsstefnu og annarra stefnu í mannauðsmálum, tryggir samræmi í framkvæmd og veitir stjórnendum ráðgjöf á sviði mannauðsmála og vinnuréttar. Svið annars kjarasamningsgerð fyrir Reykjavíkurborg og fer með fyrirsvar gagnvart viðsemjendum og aðilum vinnumarkaðarins. Auk þess annars svið mannauðsþjónustu fyrir fjármála- og áhættustýringarsviðs og miðlæga stjórnsýslu í Ráðhúsi. Og hér má sjá ramma mannauðs- og starfsumhverfissviðs. Menningar- og ferðamálasvið hefur áður verið nefnt en á árinu 2023 verður það sameinað íþrótta- og tómstundasviði. Hlutverk menningar- og ferðamálasviðs er að fylgja eftir stefnu Reykjavíkurborgar í menningar- og ferðamálum. Menningarmálum. Sviðið hefur yfirumsjón með starfsemi Borgarbókasafns, Borgarsögusafns, Listasafns og Höfuðborgarstofu. Þá er einnig sérverkefnin Reykjavík bókmenntaborg, tónlistarborgin og viðburðirnir vetrarhátíð, barnamenningarhátíð, 17. júní, menningarnótt, Tendrum friðarsólu og aðventuhátíð ábyrgð sviðsins. Stofnanirnar starfa samkvæmt samþykktum Reykjavíkurborgar og lögum og reglum. Sviðið hefur jafnframt fyrir hönd Reykjavíkurborgar umsjón með málefnum Leikfélags Reykjavíkur, Hörpu, tónlistar- og ráðstefnuhúsi, listahátíðar og Sinfóníuhljómsveitar Íslands. Menningar- og ferðamálasvið sér auk þessum samstarfssamninga styrki og samskipti við lista- og menningarlífið og borgaryfirvöldum til faglegrar ráðgjafar í þeim málaflokkum sem undir sviðið heyra. Og þarna má sjá rammann sem að sviðið er með fyrir næsta ár. Skóla- og frístundasvið tekur til sín mest fé af öllum sviðum borgarinnar. Það hefur það hlutverk að veita börnum og ungmennum bestu mögulegu tækifæri til menntunar og frístundastarfs í samvinnu við fjölskyldur og nærsamfélagið. Einnig hefur sviðið það hlutverk að vera framsækið forystafl í skóla- og frístundastarfi á grunni nýrrar menntastefnu sem nær til leikskóla, grunnskóla, tónlistarkennslu og frístundahlutans og hefur reynst gríðarleg lyftistöng. Umhverfis- og skipulagssvið er hér næst, gegnir mjög fjölþættu hlutverki, allt frá því að vinna með kjörnum fulltrúum að stefnumörkun í umhverfis-, skipulags- og samgöngumálum til þess að samþykkja teikningar og tryggja eftirlit í heilbrigðismálum. Að auki stýrir sviðið framkvæmdum og viðhaldi og sinnir almennum rekstri í borgarlandinu eins og garðyrkju, grasslætti, snjómokstri og hreinsun og hafa þær gríðarlega miklu og jákvæðu umbreytingar í útliti og þróun borgarinnar sem eru staðreynd og hafa orðið að verulega undanfarnum árum að stórum hluta verið verk þessa sviðs. Hér má sjá ramma þess. Velferðarsvið borgarinnar stuðlar að auknum lífsgæðum sérhvers íbúa Reykjavíkur með að sýna frumkvæði og bregðast við fjölbreyttum þörfum einstaklinga og fjölskyldna fyrir velferðarþjónustu. Velferðarsvið annars framkvæmd velferðarþjónustu í umboði velferðarráðs og vinnur í samstarfi við stjórnvöld og sviði heilbrigðis- og velferðarmála, félagasamtök og aðra hagsmunaaðila að auknum lífsgæðum íbúa borgarinnar, ber ábyrgð á rekstri, áætlanagerð, samhæfingu og samþættingu verkefna á sviði velferðarþjónustu
eftirlit í samræmi við lög, reglur, samþykktir og stefnu velferðarráðs og metur einnig árangurinn og þróun velferðarþjónustu og nýrra úrræða. Verkefni sem velferðarsvið ber ábyrgð á samkvæmt stjórnskipulagi Reykjavíkurborgar meðal annars félagsleg ráðgjöf, fjárhagsaðstoð, barna- og farsældarþjónusta, málefni eldri borgara, málefni fatlaðs fólks, málefni heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir, sérhæfð húsnæðisaðstoð og búsetuþjónusta, barnavernd, heimahjúkrun, félagsleg heimaþjónusta, heimastuðningur, matarþjónusta, félagsstarf fyrir aldraða, akstursþjónusta fatlaðs fólks og eldri borgara, stuðningsþjónusta, forvarnir og almenn upplýsingagjöf. Dagleg framkvæmd velferðarþjónustunnar fer fram á miðstöðum í hverfum borgarinnar, keðjunni, rafrænni miðstöðum, hjúkrunarheimilum og hjá Barnavernd Reykjavíkur. Miðstöðvar velferðarsviðs eru 4 talsins og heyra undir starfseiningar í hverfum borgarinnar, svo sem heimaþjónustu og heimahjúkrun, flóttafólk og umsækjendur alþjóðlega vernd, heimili fyrir fatlað fólk, þjónustuíbúðir, félagsmiðstöðvar og dagþjónusta fyrir eldri borgara. Ramminn fyrir velferðarsviðið lítur svona út og stefnir í 50 milljarða. Þjónustu- og nýsköpunarsvið eitt af 3 kjarnasviðum Reykjavíkurborgar sem gengur þvert á önnur svið. Meginhlutverk sviðsins að annast innri og ytri þjónustu Reykjavíkurborgar, stuðla nýsköpun í starfi hennar. Sviðið starfar þvert á fagsvið borgarinnar og ber til að mynda ábyrgð á upplýsingatækni, gagnastjórnun, nýsköpun, tæknilegum umbótum og þjónustu. Þá leiðir sviðið innleiðingu á gildandi þjónustu og upplýsingastefnu Reykjavíkurborgar ásamt því að bera ábyrgð á rekstri stjórnsýslubygginga og fara með rekstur Borgarskjalasafns Reykjavíkur. Sviðið gegnir lykilhlutverki í samhæfingu tækni, þjónustu og rekstrarmála Reykjavíkurborgar og borgaryfirvöldum til faglega ráðgjafar í þeim málaflokkum sem undir sviðið heyra. Og ramminn fyrir þjónustu- og nýsköpunarsvið lítur svona út fyrir næsta ár. Skrifstofa miðlærar stjórnsýslu og miðlæg stjórnsýsla samanstendur af skrifstofu borgarstjóra og borgarritara, skrifstofu borgarstjórnar, borgarlögmanni, mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu og innriendurskoðun og ráðgjöf. Miðlæg stjórnsýsla sinnir fjölbreyttum verkefnum, samhæfingu og eftirliti innan stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og fylgir eftir stefnumörkun og ákvörðunum borgarstjórnar, borgarráðs og mannréttinda- og lýðræðisráðs og greiðir fyrir lýðræðislegum stjórnarháttum bæði inn á við og út á við. Miðlæg stjórnsýsla hefur yfirumsjón með innleiðingum miðlægra stefnumörkunar, þar með talið græna planinu, mannréttindastefnu, alþjóðastefnu, atvinnu- og nýsköpunarstefnu, húsnæðisáætlun, lýðræðisstefnu, lýðheilsustefnu og matarstefnu. Þá sinnir miðlæg stjórnsýsla samskiptum við B-hlutafyrirtæki og byggðasamlög. Og þarna má sjá ramma miðlægrar stjórnsýslu. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég hef nú lokið við að fara yfir fag- og kjarnasvið borgarinnar og vil víkja að B-hlutafyrirtækjunum. Faxaflóahafnir, meginhlutverk þeirra að vera helsta inn- og útflutningshöfn landsins og alþjóðleg þjónustumiðstöð fyrir flutninga, sjávarútveg, iðnað, hafnsækna, ferðaþjónustu og aðra hafnatengda starfsemi á Norður-Atlantshafi. Að auki hlutverk Faxaflóahafna þróun lands og lóða á hafnarsvæðum fyrirtækisins. Á næsta ári gerum við ráð fyrir 900 milljóna króna hagnaði og að fjárfestingar nemi 2 milljörðum. Helsta verkefni á næsta ári með rafvæðing hafna, uppbygging í Sundahöfn, landfylling í vatnagörðum, lenging á hafnabökkum, ásamt uppbygging og aðstöðu fyrir farþegaskipti á Skarabakka og eigin aðstöðu Faxaflóahafna á svæðinu. Á tímabilinu verður einnig unnið að lengingu aðalhafnagarðs á Akranesi. Ég hef áður vikið að félagsbústöðum sem hafa umsjón með uppbyggingu og rekstri félagslegs húsnæðis fyrir Reykjavíkurborg, en félagið leigir út almennt leiguhúsnæði, húsnæði fyrir fatlað fólk, húsnæði fyrir heimilislausa með mikla og flóknar þjónustuþarfir, ásamt þjónustuíbúðum fyrir aldraða. Á næsta ári gert ráð fyrir tæplega 6 milljarða króna bókfærðum hagnaði og fjárfestingar nemi tæpum 7 milljörðum. Malbikunarstöðin Höfði hefur að mestu hætt rekstur á grjótmálningarstöð, en í stað grjótmálningsstöðvar hefur verið fjárfest í nýlegum brjót. Höfði nú með eina malbikunarstöð í rekstri og hún staðsett að Álhellu 34 í Hafnarfirði. Framkvæmdadeild Höfða leggur út malbik á sumrin og það aðstæður leyfa, en yfir vetrartímann unnið að hálkueyðingu og snjómokstri. Fyrirtæki framleiðir malbik og steinefni í samræmi við staðla og
megin áherslur fyrirtækisins næsta ár verða fólgnar í því að ljúka þáttum nú að frágangi í starfsemi malbikunarstöðvarinnar og uppbyggingu fyrirtækisins á nýjum stað. Orkuveita Reykjavíkur orku- og veitufyrirtæki sem leggur grunn að lífskeiðum í þeim sveitarfélögum þar sem hún þjónar. Markmiðið að nýta auðlindir á ábyrgan hátt og sjálfbæran og hagkvæman af virðingu fyrir náttúrunni á þess að ganga á rétt komandi kynslóða. Og skipulag Orkuveitunnar má rekja til gildistöku breytinga á raforkulögum í byrjun árs 2014 og nú samstæða þjónustufyrirtækja með þjónandi móðurfélagi. Dótturfélögin eru Veitur sem sér uppbygging og rekstur veitukerfa sem eru flest starfrækt með sérleyfi, Orka náttúrunnar sem rekur Orkuver og selur rafmagn og samkeppnismarkaði, Ljósleiðarinn sem á og rekur fjarskiptakerfa á samkeppnismarkaði og Carbfix, sprotafyrirtæki til útbreiðslu á samnefndri aðferð til kolefnisbindingar. Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins, hlutverk þess að sinna eldvarnareftirliti, forvörnum og viðbúnaði við eldsvoðum og mengunaróhöppum á landi á höfuðborgarsvæðinu, jafnframt að sinna björgun fastklemmds fólks og öðrum þeim störfum sem þeim falið samkvæmt lögum og samningum. Slökkviliðið sinnir sjúkraflutningum á höfuðborgarsvæðinu samkvæmt sérstökum samningi við ríkið og helstu fjárfestingar næsta árs á þeim vettvangi eru kaup á nýjum körfu- og stígabílum og slökkvibifreið fyrir Kjalarnes. Strætó BS byggðasamlag sem að veitir þjónustu á sviði almenningssamgangna innan þess fjárhagsramma sem samlaginu sett og þjónustusvæðið nær yfir höfuðborgarsvæðið. Einnig sinnir Strætó BS þjónustuhlutverki fyrir almenningssamgöngur á landsbyggðinni, fyrir vegagerðina og akstur fatlaðra og aldraðra á höfuðborgarsvæðinu fyrir þau sveitarfélög sem það kjósa. Þar rekið undir nafninu Pantakstur. Helsta verkefni á næstu árum að snúa vörn í sókn í almenningssamgöngum og fjárfesta í nýjum vögnum. Byggðasamlagið Sorpa í eigu 6 sveitarfélaga. Hlutverk Sorpa annast meðhöndlun úrgangs og sinna þannig lögbundinni skyldu sveitarfélaganna, felur í sér rekstur og móttöku- og flokkunarstöð, gas- og jarðgerðarstöð, urðunarstað og 6 endurvinnslustöðvum. Endurvinnslustöðvarnar eru reknar samkvæmt þjónustusamningi við sveitarfélögin. Sorpa hefur einnig umsjón með rekstri á grenndargámum fyrir hönd sveitarfélaganna og rekur nytjamarkaðinn Góða hirðin og efnismiðlun Góða hirðisins. Starfsstöðvar fyrirtækisins eru 12 talsins og eru höfuðstöðvar Sorpu að Gylfaflöt 5 í Reykjavík. Á næsta ári gerum við ráð fyrir að reksturinn verði í jafnvægi en fjárfestingar nemi 740 milljónum. Jafnlaunastofa nýr meðlimur í fjölskyldu fyrirtækja í eigu Reykjavíkurborgar. Jafnlaunastofa sameignarfélag Reykjavíkurborgar og Sambands íslenskra sveitarfélaga sem tók til starfa í byrjun árs. Samhliða fluttist verkefnastofa starfsmats sem starfsett var á mannauðs- og starfsumhverfissviði Reykjavíkurborgar undir jafnlaunastofu. Reykjavíkurborg og Sambandið hafi í meira en 2 áratugi átt í farsælu samstarf á sviði jafnlaunamála í gegnum rekstur starfsmatskerfisins Samstarf. En með stofnun jafnlaunastofu þetta samstarf styrkt og útvíkkað í þann tilgangi að vinna gegn launamisrétti á vettvangi sveitarfélaga hér á landi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég hef nú lokið við að gera grein fyrir helstu áætlunum og verkefnum fag- og kjarnasviða og B-hluta fyrirtækja borgarinnar. Þetta fjárhagsáætlun aðhalds en leið sóknar til lengri tíma. Verkefnin eru fjölmörg framundan, við seinkun sumum og setjum önnur til hliðar, enda á borgin að vera kvik, hún á að geta brugðist við aðstæðum og þarf að bæði geta dregið saman og sótt á. Afl borgarsjóðs í heildarfjárfestingu og heildarveltu þjóðarinnar mikið og það afl því þarf að viðhalda með því að umgangast fjármálastjórnin af ábyrgð. Þó einnig þurfi að sýna dirfsku til vaxtar.
Með þessari fjárhagsáætlun erum við að forgangsraða í þágu barna, velferðar og skóla. Við erum að hækka frístundakortið til muna, við sækjum fram í velferðarmálum, við höldum áfram að skipuleggja þétta og græna byggð, græna borg, græn störf í grænu hagkerfi, allt á grundvelli græna plansins. Forseti ágætir borgarfulltrúar, það eins og fyrri ár ákveðin óvissa framundan í efnahagskerfi heimsins í kjölfar COVID og innrásar Rússlands í Úkraínu. Þessi fjárhagsáætlun glímir við og tekst á við þá óvissu. Við þurfum að taka mið af verðbólgu, við þurfum að taka mið af þjóðhagsspám og við þurfum að taka mið af stöðu fjármála borgarinnar, en það ætlum að gera. Við ætlum að sækja á hendur ríkinu þar sem okkur ber til þess að fjármagna fullu okkar málaflokka, en halda áfram og styðja við það góða starf sem unnið á vettvangi borgarinnar af öllum mætti. Ég vil nota þetta tækifæri til að þakka öllu starfsfólki borgarinnar fyrir framúrskarandi velunni störf á árinu og raunar síðustu ár. Stjórnendum borgarinnar vil ég þakka sérstaklega fyrir útsjónarsemi, úthald og metnað, fyrir góðri þjónustu og góðri borg. Næsta ár mun sannarlega fela í sér áskoranir, en ég veit af reynslu að saman komumst við í gegnum þetta, við höfum öll séð það svartara og ég ætla að leyfa mér að horfa bjartsýnn fram á veginn. Að lokum vil ég þakka samstarfsflokkum og fólki í meirihlutanum fyrir frábært samstarf sem hófst núna í vor eftir kosningar. Þetta samstarf byggir á trausti og virðingu, innbyrðis erum við ólík en við myndum sterka heild og höfum metnað fyrir stórum verkefnum og brennum öll fyrir því að þróa Reykjavík sem framsagnaborg sem stenst samanburð og samkeppni við hvaða borgir sem aðrar evrópsku borgir, atvinnutækifæri, velferð, menntun og lífsgæði. Ég hef nú mælt fyrir frumvarpi að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2023 og frumvarpað 5 ára áætlun 2023 til 2027 fyrir A-hluta á samstæðu og legg til að þeim verði vísað til annarrar umræðu í borgarstjórn þriðjudaginn 7. desember næstkomandi. Ég vil mæla fyrir framlögðum tillögum sem liggja fyrir fundunum vegna fjárhagsáætlunar 2023. Fyrst mæli ég fyrir tillögum álagningarhlutfall útsvars að það verði óbreytt, að álagningarhlutfall fasteignaskatta á íbúðarhúsnæði verði áfram eitt það lægsta í landinu 0,18%, að álagningarhlutfall fasteignaskatta af opinberum byggingum verði áfram 1,32%, að álagningarhlutfall fasteignaskatta af atvinnuhúsnæði verði áfram 1,6%, að lóðarleiga af íbúðarhúsnæði verði 0,2% og jafnframt að lóðarleiga af opinberum byggingum og atvinnuhúsnæði verði 1%. Þá mæli ég fyrir tillögum gjalddagaskiptingu fasteignagjalda og tillögum fyrirkomulag afslátta fasteignagjalda elli- og örorkulífeyrisþega og mæli fyrir tillögum gjaldskrár fyrir árið 2023. Jafnframt vil ég mæla fyrir tillögu 21 milljarða krónu í lántökuheimild fyrir árið 2023. Þakka góða áheyrn. Við þökkum borgarstjóra fyrir og hann hefur nú lokið máli sínu. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það er Kolbrún Baldursdóttir. Andsvör á þessum fundi fer eins og öðrum fundum 50. og 4. grein og er að ræða 2 mínútur í andsvar nema fleiri en 2 óski eftir að taka til máls. Þá minnkum við tímann í 1 mínútu. Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, fórstu ágæta borgarstjórn. Ég byrja að þakka borgarstjóra fyrir hans ræðu. Ég hef svona kannski eina athugasemd eða ábendingu og vil kannski nefna að mér finnst aðeins svona bratt farið í það að minnast á það að gert sé ráð fyrir að málaflokkur fatlaðra verði full fjármagnaður árið 2024. Orða þetta svona gert sé ráð fyrir, það er náttúrulega ekkert hægt að gera ráð fyrir því. Við vitum það hvernig þetta er með samstarf borgar og ríkis í þessu málaflokki. Og það hefur lítið gerst undanfarin ár og það er svona dálítið eins og alltaf ég vona á að það berist hérna tékki yfir götuna frá Alþingi og ríkisstjórninni, en ég er ekki eins bjartsýn og borgarstjóri
Þannig að það auðvitað ekki hægt að gera ráð fyrir þessu og almennt séð aðeins svona bratt farið í að halda að strax á árið 2024 eftir sem sagt rúmt 1 ár að þá verði allt komið bara í húrrandi, blúsandi siglingu miðað við hvernig staðan í fjármálunum núna. Þetta allt á heljarþröm og þá verður náttúrulega ríki einhver skynsemi í áætlunum og við getum ekki haldið að viðsnúningurinn verði svona svakalega glæsilegur eins og borgarstjóri svolítið að reyna að selja borgarbúum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta að mínu mati ágætis ábending. Ég vil þó vekja athygli á tvennu, annars vegar því að við gerum ekki ráð fyrir því að góð fyrirheit og yfirlýsingar sem nýverið hafa verið látnar falla inn í fjármögnun á næsta ári. Þó að það verði að ganga út frá því að þær gangi eftir, því að annað væri þetta mikil stór tíðindi. Þannig að við erum ekki að gera ráð fyrir auknum tekjum eða leiðréttingu af hálfu ríkisins á næsta ári, en við erum að gera það 2024 og áfram. Við erum hins vegar líka að gera ráð fyrir töluvert auknum útgjöldum vegna málaflokksins í ljósi áframhaldandi uppbyggingar. Og það má eiginlega segja að ef það lægi nú fyrir til dæmis á þessu hausti eða á þessum vetri að ríkisstjórnin ætla bara alls ekki að koma til móts við Reykjavíkurborg eða önnur sveitarfélög í málaflokki fatlaðs fólks, að þá höfum við ekki mikinn tíma en þó næsta vor til þess að taka ákvörðun að fara þá ekki í þá uppbyggingu sem við gerum ráð fyrir í 5 ára áætluninni, fjölga ekki NPA-samningum og það svo eiginlega eina leið sem við höfum til þess að bregðast við því ef við verðum algerlega svikin sanngjarnar og eðlilegar leiðréttingar á fjármögnun málaflokksins. Tíðindin nefnilega þau að það liggur núna fyrir sameiginlegur skilningur á hvað gatið mikið og við eigum bara að fylgja því fast eftir að fylgt verði í það, í þágu þeirra sem þjónustuna njóta. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og þá umræðum lokið undir ræðu oddvita Samfylkingarinnar, þar að segja borgarstjóra. Þá komið að næsta oddvita og það Hildur Björnsdóttir, oddviti Sjálfstæðisflokksins. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér í umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 og fjármálastefnu. Og svo ég víki að því í stuttu máli hér strax í upphafi að þá lýsum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks yfir verulegum áhyggjum af rekstri borgarinnar og lestur þessara áætlunar engin yndislestur og vekur upp mörg rauð flögg framhaldið og ég mun koma betur að því síðar í minni ræðu. En ég ætla að byrja á að fjalla eins fjármálastefnu Reykjavíkurborgar 2023 til 2027 en í henni birtist ákveðin framtíðarsýn. Framtíðarsýn að fjármálastjórn Reykjavíkurborgar miði að sjálfbærni til lengri tímalitið og í því felst að rekstur skili afgangi og borgarsjóður standi undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma án þess að gengið sé á eignir eða þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Og þetta bara framtíðarsýn sem við getum auðvitað staðið undir og við, eða staðið við og staðið með. En hins vegar kannski ekki alveg hægt að sjá þess stað í þessari áætlun eða í uppgjörum fyrir ára að markmiðið sé sjálfbærni. Og mig langar að víkja kannski sérstaklega að bréfi sem að borgin sendi ríkinu á síðasta kjörtímabili sem við kölluðum í rauninni neyðarkall til ríkisins, þar sem kallað var eftir tugum milljarða, annars vegar í styrk og hins vegar að láni frá ríkinu. Öðrum kosti yrði rekstur borgarinnar ósjálfbær til margra ára. Þannig að þar kom fram svona ákveðin viðurkenning frá borginni á því að reksturinn væri sannarlega ósjálfbær. Og þannig að við auðvitað bara þögnum því að hér sé markmið sjálfbærni.
Svo koma fram ákveðin megin markmið og það aftur talað sjálfbærni, varfærni og stöðuleika og að borgarstjórn vilji byggja festu og fyrirsjáanleika í fjármálastjórn. Og aftur þarna koma fram markmið sem að ríma mjög við hugmyndafræði okkar sjálfstæðismanna en við kannski höfum ekki alveg fundið þeim stað í tölfræðinni sem liggur að baki þessari áætlun. Og ef við víkjum svona kannski sérstaklega lið fyrir lið á nokkrum markmiðum og megin áherslum í þessari áætlun og það er sérstaklega vikið að fjármálastjórn að þá fjöllum við fyrst að ná jafnvægi í rekstri A-hluta borgarsjóðs og að veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum standi undir fjármögnun, fjárfestinga, lántökum og öðrum fjárhagslegum skuldbindingum. Þetta bara markmiði sem aftur, hér kemur fram markmiði sem okkur finnst bara mjög eðlilegt, sjálfsagt og eðlilegt, því ekki náð í dag og við lýsum áhyggjum af því, en þetta markmið sem við getum staðið með, að ná fram lækkun launaútgjalda, við fögnum því þetta sannarlega, og dögunum voru samþykktar nýjar ráðningarreglur fyrir borgina og við samþykktum þær nú, en það var eiginlega hálf hlægilegt vegna þess að á síðasta kjörtímabili þá lögðum við fram í fjárhagsáætlun tillögu ráðningabann og hún var mun vægari en þessar ráðningarreglur. Hún miðaði meira að því að ekki yrði ráðið við nýtt fólk á skrifstofur sviða eða inn í miðlæga stjórnsýslu en staðið yrði hins vegar vörð störf í grunnþjónustunni, á gólfinu, í leikskólunum, grunnskólunum, velferðinni. En þessar nýju ráðningarreglur þær til að mynda biðja leikskólanum að halda sér höndum í ráðningum og það reyndar ekki kynnt þannig fyrir okkur í borgarráði en það hefur komið í ljós á síðari stigum og það mjög sérkennilegt. Þannig að við viljum auðvitað lækka launaútgjöld og við viljum fækka störfum en við verðum að verja störfin á gólfinu hjá fólkinu sem sinnir grunnþjónustunni. Svo það að ná fram hagræðingu í rekstri, það nú bara músík í okkar eyru og að nýta stafræna umbreytingu til aukinnar skilvirkni og hagræðingar í rekstri. Og ég fagna því að loksins komi fram að það eigi að ná fram hagræðingu í rekstri með stafræna umbreytingunni því ég hef svo oft spurt að því. Hversu mikilli fjárhagslegri hagræðingu ætlum að ná fram með stafrænu umbreytingunni? Með svarið yfirleitt hafa verið að við ætlum að stórbæta þjónustu til íbúa og það fínt markmið, en við þurfum að vita þegar við verjum 10 milljörðum í svona fjárfestingu hvaða fjárhagslegu hagræðingu við fáum tilbaka. Því við erum auðvitað að horfa á fjórðu byltinguna, tæknin að leysa störf af hólmi og það veruleiki sem mun mæta okkur hér í borginni líka. Svo það markmið sem ég hef kannski meira ágjör af. Hér talað að skattlagning á fasteignasköttum lækki ekki fyrr en í lok kjörtímabils og ég mun kannski víkja aðeins betur á þessu í lokin í breytingatillögu okkar sjálfstæðismanna en við teljum rétt að lækka fasteignaskatta strax. Að Reykjavíkurborg verði áfram hagstæð fyrir fjölskyldufólk. Reykjavíkurborg alls ekki hagstæð fyrir fjölskyldufólk og það skiptir engu máli þó að gjaldskrár og leikskólum séu lægstar í Reykjavík. Þjónustan ekki best í Reykjavík, hún ekki hagstæð í Reykjavík. Þegar foreldrum gert að sækja börnin sín fyrir á leikskóla vegna manneklu eða þegar biðlistar nema 100 barna ár hvert, að þá þjónustan ekki hagstæð. Svo talaðum áherslu borgarinnar í húsnæðisuppbyggingu nái fram að ganga. Okkur finnst kannski áherslur þessa meirihluta og þess síðasta ekkert hafa verið neitt sérlega kraftmiklar og við sjáum engar breytingar núna sem leiða til þessa að húsnæðisuppbyggingu verði hraðað eitthvað sérstaklega og borgarstjóri sagði í ræðu sinni hér áðan að krafturinn væri að mestu í höndum einkaaðila. Og auðvitað það að einhverju leyti rétt en krafturinn líka mjög miklu leyti í höndum borgarinnar. Hún snýr að því hversu miklum lóðum við útlutum, hversu hratt við skipuleggjum, hversu íþyngjandi kerfin okkar eru, hversu þungar byrðar fjárhagslegar við leggjum á húsbyggjendur. Þannig að hér ber borginu þetta gríðarlega mikla ábyrgð og við þurfum að gæta þess að íþyngja ekki þeim sem standa að húsnæðisuppbyggingu. Svo það viðhaldsáætlunin og við studdum hana, en það sem vekur auðvitað áhyggjur að upp hefur komið mygla og aðrar skemmdir á skólahúsnæði undanförnu sem ekki kom fram í úttekt á síðasta kjörtímabili. Það eru skólar sem kom ekki fram að væru skemmdir að neinu leyti eða þar fyndist raki, en það hefur komið upp núna bara ári síðar. Þannig að þetta veldur ákveðnum áhyggjum, okkur finnst þetta gerast hægt, okkur finnst þetta valda allt og miklu raski á skólastarfi og við kannski berum ekkert sérstaklega mikið traust til þess hvernig staðið að þessu máli. Og svo það uppbygging á nýjum skólum og leikskólum og það var í forgangi og við erum auðvitað algjörlega sammála því en aftur okkur finnst þetta ganga hægt. Í gögnum fundarins þá birtast fjárhagslegir mælikvarðar og borgarstjóri fór aðeins yfir þetta hér áðan að það talað
að á næstu árum er rekstrarniðurstaða að vera jákvæð, hlutfall launakostnaðar eigi aldrei að fara yfir 80%, veltufé frá rekstri sem hlutfall af tekjum eigi aldrei að fara undir 7,5%, veltufé frá rekstri á móti afborgunum lána og skuldbindinga sé aldrei undir 1,0 og lántaka sé að hámarki 70% af fjárfestingum. Það vekur athygli að í áætlun næsta árs er gert ráð fyrir að allar þessar tölur séu á rauðu. Engu þessara markmiða verði náð. Og það er svolítið þannig að þegar maður skoðar þessa mælikvarða og það er birt svona áætlun alveg til ársins 2027 að það er alltaf það sem við sjáum og við sáum þetta í áætlun síðasta árs og ársins á undan að alltaf á að ná árangrinum einhvern veginn á síðasta ári áætlunartímabils eða síðustu árunum. Og það er engin undantekning núna, þá alltaf að snúa málum til betri vegar aðeins seinna, eftir nokkur ár. En reynslan hefur sýnt okkur að þessum markmiðum er sjaldnast náð. En ég ætla að víkja aðeins að þessum markmiðum sem ég listaði þarna upp, þetta eru nú ekki öll markmiðin sem að koma fram í áætlununni, en þetta eru þau sem ég ætla að fjalla um. Og ég ætla að byrja á að fjalla um það markmið að rekstrarniðurstaða sé jákvæð. Útkomuspá gerir ráð fyrir að niðurstaða af rekstri A-hluta árið 2022 verði halli sem nemur 15,3 milljörðum. Við ætlum að vaxa úr þessum vanda, sagði borgarstjóri í umræðu fjárhagsáætlun síðasta árs. Og það er ekki að sjá af niðurstöðu eða útkomuspá fyrir þetta ár að það hafi verið vaxið úr þessum vanda. Fjárhagsáætlun ársins 2022, svo sem við fjölluðum hér fyrir ári síðan, gerði ráð fyrir 2,8 milljarða halla. Þannig að hér erum við að horfa upp á næstum því 6-faldan halla miðað við áætlanir. Árið 2023 er áfram gert ráð fyrir neikvæðri rekstrarniðurstöðu sem nemur tæpum 6 milljörðum. Og ég ætla rétt að vona að þessi fjárhæð mun ekki verða orðin 6-föld þegar við fjöllum útkomuspá að ári liðnu. En það er eitt sem vekur áhyggjur og það er að ein forsendan í fjárhagsáætluninni er að verðbólga á næsta ári verði 4,9%. Og það er nokkuð líklegt að þetta sé vanáætlað, ekki síst þar sem að verðbólga er enn að aukast í löndunum í kringum okkur. Vandi borgarinnar, eins og við höfum alltaf lýst, er ekki tekjuvandi. Tekjur hafa aukist hlutfallslega ár frá ári. Og við sjáum það til að mynda hér og ef við berum saman við útgjöldina þá eru rekstragjöld borgarinnar að aukast langt umfram tekjur. Og það er ekki bara vegna launakostnaðar því ef við skoðum annan rekstrakostnað þegar frá er talin laun að þá hækkar hann 11% á árunum 2021 til 2022. Þannig að vandi borgarinnar er ekki tekjuvandi, hann er útgjaldavandi. Jú, það er sannarlega rétt að málaflokkur fatlaðra og móttaka flóttafólks og aðrir þættir eru vanfjármagnaðir og þá þarf að semja við ríkið. Það kom fram í borgarráði í síðustu viku að málaflokkur fatlaðs fólks hefði kostað borgarsjóðum 7 milljarða á síðasta ári. Það kom reynda fram í ráði borgarstjóra og það hefði verið 6,7 milljarðar sem er eflaust rétta talan. Á næsta ári er áætlað að við tökum á móti tæplega 1500 flóttamönnum hér í þjónustu hjá borginni. Og við erum algjörlega sammála því að auðvitað þarf að semja við ríkið fjármögnun þessara liða. Það þarf að ná nýjum samningum með móttöku flóttafólks sem hafa verið í sjálfu sér lausir frá í mars og svo þarf að semja fjármögnun málaflokks fatlaðs fólks. En það er hins vegar algjörlega á hreinu að vanfjármögnun þessara málaflokka skýrir ekki 15,3 milljarða halla af rekstri borgarinnar. Og það er ekki alltaf bara hægt að vísa á ríkið. Auðvitað getum að einhverju leyti vísa á það að við hefum ekki náð samningum við ríkið fjármögnun ákveðinna málaflokka sem hafa verið færðir frá ríki til sveitarfélaga. Við berum líka ábyrgð og hér ber þessi meirihluti ábyrgð á því að ná böndum á þennan rekstur. Og borgarstjóri sagði líka í ræðu sinni áðan að ríkið hafi ekki staðið með sveitarfélögunum í COVID-faraldrinum. Og það er auðvitað algjörlega rangt og það þarf að halda því mjög vel til haga að þegar ríkið fór í aðgerðir til að verja störf, þá varði ríkið leið útsvarstekjur borgarinnar. Og við sáum ekki fram á að tekjur hafi lækkað milli ára í COVID-faraldri heldur þvert á móti. Þá vík ég næst að veltufé frá rekstri. Áætlanir borgarinnar gera ráð fyrir því að veltufé frá rekstri aukist ár frá ári yfir áætlunartímabilið. Og maður spyr sig hvernig það getur hreinlega staðist þegar að skuldir eiga aukast 83 milljarða yfir sama áætlunartímabil og 10. hver króna sem rennur í borgarsjóð fer í vexti og verðbætur nú þegar. Og þá spyr maður sig, reiðir borgin sig á arðgreiðslur frá Orkuveitunni hreinlega til að dæmið gangi upp. Og þarna eru listuð upp arðgreiðslu áform til borgarinnar frá Orkuveitunni á næstu árum. Og
Og þetta auðvitað gríðarlegar fjárhæðir og við höfum lýst því áður yfir að við lítum svo á að þessar arðgreiðslur þær í rauninni koma til vegna þess að gjaldskrár Orkuveitunar eru óþarflega háar og við lítum á það sem dulbúna skattheimtu á borgarbúa. Og það má líka benda á það, ef við skoðum bara arðgreiðsluna fyrir árið 2022, að ef arðgreiðslan nýti ekki við, þá væri halli á rekstri borgarinnar á þessu ári 19 milljarðar. Hann væri nærri 11 milljarðar á næsta ári. Þá það markmið að hlutfall launakostnaðar fari ekki yfir 80%. Það segir í gögnum fundarins, starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað á síðustu árum nokkuð umfram lýðfræðilega þróun. Og þetta rautt flagg. Það kemur líka fram í áætluninni að launakostnaður hafi verið 89% af samanlögðum útsvars- og jöfnunarsjóðstekjum árið 2022. Þannig að fyrir hverjar 1000 krónur sem hver útsvarsgreiðandi greiðir af sínum launum í borgarsjóð þá fara 890 krónur í að greiða einhverjum öðrum laun. 110 krónur í önnur verkefni. Ef við rýnum síðan breytingu á starfsmannafjölda milli áranna 2022 og 2023 að þá hef ég tekið saman hérna svið borgarinnar og jú, það aukning á velferðarsviði og það svo sem ekkert óeðlilegt, það að þjónusta fólk á gólfinu og af rýningu á þessum tölum þá sýnist mér fjölgunin vera að eiga sér stað á réttum stöðum. Ég hef áhyggjur af fækkunin á skóla- og frístundasviði því að þar vantar okkur meira fólk. En það eitt svið sem að sker sig úr og vekur upp áhyggjur en mest hlutfallslega aukning á starfsmannafjölda inn á skrifstofu miðlar og stjórnsýslu. En þar fjölgar starfsmönnum 13% milli ára og þetta það svið sem til að mynda hýsir skrifstofu borgarstjóra og það svið sem kannski borgarbúar skilja ekki alveg eða finna fyrir í sínu daglega amstri að segja að stjónusta þau í sínu hversdagslega lífi. Starfsmenn A-hluta, þeir eru nú samkvæmt gögnum fundarins og þessari áætlun nú orðnir 11.703 og hér ég ekki að telja með starfsmenn B-hlutafyrirtækja einungis starfsmenn A-hluta. En til samanburðar þá voru þeir 9.346 árið 2017 og það 25% starfsmannafjölgun á 5 árum. Yfir sama tímabil þá hefur íbúafjölgun aðeins verið 10%. Þannig eins og sagði ég í upphafi, starfsmönnum fjölgar langt umfram lýðfræðilega þróun og það verulegt áhyggjuefni. Þá víkjum við að markmiðinu að lántaka sé að hámarki 70% af fjárfestingum. Skuldir samstæðu jukust tæpa 35 milljarða á þessu ári, 2022, og oft hefur mest skuldaaukning eða stór hluti skuldaaukningar verið hjá B-hlutafyrirtækjum, en þetta árið þá eru þeir að aukast mest í A-hluta eða tæpa 32 milljarða. Þetta samsvarar því að skuldir voru að aukast 664 milljónir á viku á þessu ári, 95 milljónir á sólarhring og 4 milljónir á klukkustund. Og áfram heldur ballið, Reykjavíkurborg áætlar að lántaka tímabilsins 23 til 27 verði 83 milljarðar króna. Og ég vil vekja athygli á því að þegar við vorum hér fyrir ári síðan, að þá gerði áætlun til ársins 2025 ráð fyrir því að skuldir myndu aukast 53 milljarða. Og við höfum verulegar áhyggjur af þessu og við gagnrýndum þetta mjög. En núna, einungis ári síðar, bara árið 2022, og þá erum við ekki að telja árið 23, 4 og 5, þá aukast skuldir 35 milljarða af þessum 53. Og þetta auðvitað ótrúlegt. Og við sjáum það að lántaka verður 83% af fjárfestingum árið 2023, sem 13% stigum frá því markmiði sem borgin setur sér. Og mér langar líka að nefna þess í lokin að því að við hefum oft í fyrri umræðum fjárhagsáætlun og í kappræðum og í kosningabaráttum og víðar verið að fjalla skuldaviðmið borgarinnar. Og fulltrúar meirihlutaflokkana allt stært sig að því hvað skuldaviðmiðið sé lágt og það hefur nú verið 93% á síðasta ári. Og ég bendi nú ítrekka á það að það var eingöngu vegna þess að við vorum á undanþágu ákvæði í lögum þar sem við vorum undanþegin frá því að telja veitustarfsemi með. Og það bráðabirgðaákvæði rann úr gildi nú áramót, þannig að í dag stekkur skuldaviðmið A- og B-hluta upp í 154%. Þannig að það lýsir stöðunni nokkuð vel. Ég mun ekki fjalla hér í ræðu minni hvert einasta svið borgarinnar. Í síðari umræðu munu félagar mínir og kollegar í Sjálfstæðisflokknum koma hér upp í ræðu og við munum fjalla betur stöðuna inn á hverju sviði. En ég ætla að víkja sérstaklega að skóla- og frístundamálum vegna þess að þar voru ýmsar tölur sem að vöktu upp áhyggjur. Við stöndum held ég öll hér í borgarstjórnarsalnum saman að því markmiði að vilja fjölga leikskólaplássum
og leysa leikskólavandann í Reykjavík. Og þess vegna eru ákveðnar tölur í þessum reikningi sem vekja upp áhyggjur. Við sjáum til að mynda áætlanir gera ráð fyrir því að starfsmönnum leikskóla muni fækka 75 á næsta ári. Starfsmönnum grunnskóla muni fækka 41. Og í svari sem barst í rauninni bara rétt fyrir fundin frá sviðsstjóra skóla og frístundasviðs, þá gerir áætlunin líka bara ráð fyrir því að 27% starfsmanna leikskóla sem eru leikskólakennaramenntæðir eða stjórnendur, af öllum starfsmönnum leikskóla eru einungis 27% áætlað að verði leikskólakennaramenntæðir eða stjórnendur sem ég gerir ráð fyrir að segja þá með viðeigandi menntun. En það bara 40% af lögbundnu hlutfalli sem okkur gert að standa undir samkvæmt lögum. Við eigum að vera með 2/3 af öllum starfsmönnum leikskóla fagmenntaða. Og ég reyndar, og minnst alltaf að segja það uppátt, ég held að sé frekar óraunhæft eins og staðan í dag, en við erum hins vegar mjög langt frá þessu markmiði. Það sem vekur líka upp áhyggjur í þessari áætlun að einungis gert ráð fyrir að leikskólaplássum fjölgi 109. Og við höfum séð það ár frá ári að biðlistar eftir leikskólaplássi það eru 100 barna á þeim og þeir virðast ekki styttast. Og hér hafa margir gefið fögur fyrirheit í kosningum og við sáum öll þegar foreldrar mótmæltu hér í Ráðhúsinu í haust. 109 pláss til viðbótar eru aldrei að fara að leysa vandann, þau verða dropi í hafið. Og svo á að fækka börnum á frístundaheimilum 22. Og það er ekki síst skrítið vegna þess að við sáum fréttir í haust að tæplega 1200 börn væri á biðlista eftir frístundaheimili og ég veit reyndar enn fjölmörg börn sem í dag, 1. nóvember, eru ennþá á biðlista og foreldrar í vandræðum og það er ákveðið úrræðaleysi og að greiða dýru gjaldi, tómstundir fyrir börnin sín til að finna ykkur úrræði. Þannig að það verður auðvitað að vera þannig að áætlanir borgarinnar það verða að taka mið af þjónustu þörfinni. Og við erum ekki að fara að stytta biðlista á leikskóla eða á frístundaheimilum með því að fækka starfsfólki og vanáætla pláss í áætlunum. Það gengur ekki upp. Svo ætla ég að víkja aðeins að viðhaldsáætluninni, en eins og ég kom inn á áðan þá markmið í þessari áætlun að tryggja að viðhaldsáætlun til næstu ára náði fram að ganga. Og hér er hann að vísa í skóla og leikskóla. Og eins og ég vékað áðan að þá var framkvæmt úttekt á síðasta kjörtímabili á skólahúsnæði borgarinnar og þar voru nokkrir skólar sem kom í ljós að Varaki og miklu áfanað. En það hefur komið upp líka vandi í skólum sem ekki komið fram í þessari skýrslu og það er eitthvað sem vekur hjá manni áhyggjur. Og við sáum það líka í borgarráði á dögunum að í dag eru 450 leikskólapláss sem eru ónothæf í borginni, helmingur þeirra vegna manneklu og hinn helmingurinn vegna framkvæmda og viðhaldsleysis. Þannig að þessu þarf að bregðast við og á dögunum þá sáum við með fréttir af því að mygla hefði fundist í 24 skólum í Reykjavík á síðustu misserum og við tókum saman tölur yfir nemendafjölda í þessum skólum og þar eru tæplega 5.300 nemendur í þessum 24 leik- og grunnskólum. Og það er alveg óhætt að segja að þeirra skólastarf hafi orðið fyrir raski og verið í svolítið uppnámi á meðan á þessu hefur staðið, auðvitað mismiklu. Sumir hafa orðið fyrir svakalegu raski, við getum nefnt nemendur í Fossvogsskóla eða Hagaskóla eða Grandaborg, aðrir kannski minna. En þetta eru auðvitað gríðarlegur fjöldi barna og fjölskyldna sem hafa orðið fyrir raski á sínum daglegu högum vegna viðhaldsskorts hjá borginni. Þannig að við þurfum að gera betur svo það megi koma skólahúsnæði borgarinnar í heilnæmt horf. Og að síðustu í umfjöllun skóla og frístundamál eða leikskólamál, kannski sérstaklega núna, að þá vil ég nefna að það gerist svo oft þegar við horfum á svona slæmar rekstrarniðurstöður að viðbragðið til að rétta stöðuna alltaf að skerða þjónustu. Við verðum að skerða þjónustu. Og við sáum á síðasta kjörtímabili að þjónusta leikskólana var skert. Starfsdagur leikskólana var styttur hálftíma í lok dags og við sjálfstæðismenn við lögðumst alfarið gegn þessu og við fórum raunar fram á að jafnréttismat yrði framkvæmt á þessari styttingu og það kom í ljós nákvæmlega þar sem við höfum varað við. Styttingin kom verst niður á vinnandi mæðrum, lágtekjufólki, fólki af erlendum uppruna, fólki í vaktavinnu og fólki með lítið bakland. Og það verður auðvitað þannig aftur að ef aftur á að skerða þjónustu þá mun það aftur koma niður á þessum hópum. Og jafnvel þá að borgin hafi ekki fengið tölvupósta frá hverju einasta foreldri sem í vanda vegna styttingarinnar, þá þýðir það ekki að fólki sé ekki til. Mér finnst líka rétt í þessu samhengi að nefna þar sem Ásdís Kristjánsdóttir, bæjarstjóri Kópavogs, hefur talað töluvert að undanförnu, en hún hefur bent á hvernig kostnaðarþátttaka foreldra hefur breyst á leikskólum á síðustu árum. Hún hefur sagt að fyrir 10–15 árum hafi kostnaðarþátttaka foreldra verið 30%, en í dag sé hún 11%. Og það er alveg verðt að bara
koma þessu upp á yfirborðið til að fólk, ég ekkert viss að fólk átti sig á þessu og ég raunar þeirra skoðunar að þegar að foreldrar fá reikning fyrir leikskólagjöldum þá mættu þau sjá samtímis hver niðurgreiðsla borgarinnar Ég ekki viss að fólk átti sig á hvað þessi þjónusta dýr, enda hún mjög mikilvæg. Og hér ekkert að verið að leggja til að við förum aftur upp í stöðuna eins og hún var fyrir 10-15 árum, en við þurfum að þora að taka umræðan hvort við þurfum að breyta eitthvað gjaldtökunni eða kostnaðarþátttökunni til að geta staðið undir þjónustunni. Því markmið okkar á ekki að vera alltaf bara að bjóða ódýrustu leikskólana, heldur bestu leikskólana. Ég ætla líka að víkja aðeins að Strætó, þó ég ætla ekki að fara ofan í öll B-hlutafyrirtæki eða byggðasamlög, en kannski aðalega vegna þess að Strætó hefur verið töluvert í umræðunni á undanförnu. Borgarstjóri sagði í ræðu sinni hér áðan, Strætó aftur í sókn. Það ekki að sjá af lestri þessa reiknings að Strætó sé í sókn, því miður. Við sjáum að rekstur Strætó var í jafnvægi á árunum 2016-17 en hefur frá þeim tíma verið neikvæður. Snemma á árinu 2022 voru vísbendingar að rekstrarstaða Strætó væri slæm, eigið fé uppurið, sjóðstaða óviðunandi og rekstrarhorfur óljósar. Og við sjáum það af þessari töflu sem ég birti þarna á glærunni að rekstrarstaðan neikvæð 900 milljónir á þessu ári og verður neikvæð áfram á næstu árum, þó hún batni eilítið, en staðan ekki góð og Strætó ekki í sókn. Mér fannst áhugavert af lestri reikningsins að þar kom fram að árið 2090 hafi erlend kortavelta numið 20-25% af heildarkortaveltu Strætó. Þetta dettur auðvitað niður í COVID þegar við erum með færri ferðamenn, en mér finnst mikilvægt viðfangsefni að við reynum að ná aftur erlendum ferðamönnum í sama mæli inn í strætisvagnana. Þeir eru jafnvel að nota það á öðrum tímum en íbúar Reykjavíkur, ekki endilega á háannatímum. En það að einn af hverjum 4-5 notendum Strætó hafi verið erlendir ferðamenn nokkuð merkilegt og eitthvað markmið sem við ættum að reyna að ná aftur. Og svo tek ég undir auðvitað með framkvæmdastjóra Strætó og stjórnarformanni að það þarf að skoða hvort að frekara útboð á leiðum Strætó geti skilað betri rekstrarniðurstöðu og hagkvæmari rekstri og hagkvæmari verðum. En við teljum mjög mikilvægt að skerða ekki þjónustu Strætó. Það þarf að ná böndum á rekstur, en við megum ekki skerða þjónustuna við notendur. Og hér ætla ég sérstaklega að tala næturstrætó. Því fyrr í mánuðinum þá var næturstrætó lagður af vegna þess að notkunin þótti ekki nægileg. Og hvað nægileg notkun? Framkvæmdastjóri var spurður að því og hann sagði það þurfa að vera 50 farþegar í hverjum vagni, svona hálffullur vagn. Mér finnst eins og að notkunin hafa verið bara nokkuð góð. Það voru á 400 einstaklinga sem nýttu sér þjónustu næturstrætó hver einustu helgi. Og ég spurði að því hvað þessi þjónusta kostar. Hún kostar 5 milljónir mánaðarlega eða 60 milljónir árlega. Og ég ger ekki lítið úr þeim fjármunum en þetta eru hins vegar lægri fjárhæðir en ég gerði ráð fyrir og gat sem ég tel að við ættum að geta brúað. Við teljum mikilvægt að endurvekja næturstrætó og það eru margvísleg rök fyrir því. Ein rökin fráflæðisvandi í miðborginni úr næturlífinu og íbúar miðborgarinnar kvarta sáran undan því að fólk kom út af skemmtustöðum og það hávaði og óeirðir, jafnvel, segja einhverjir. Atvinnurekendur eiga erfitt með að koma sínum starfsmönnum heim að loknum vinnudegi í þessu næturhagkerfi og svo þetta gríðarlega mikilvægt öryggismál. Og svo langar mig að lokum í umfjöllun Strætó að nefna að Strætó vinnur eftir því markmiði að vagnaflotinn verði kolefnislaus árið 2030. En þegar maður skoðar vagnaflota Strætó þá verður maður svona svolítið dapur, vegna þess að ég held að við verðum komið lengra. En þar sjáum við að 77 vagnar hjá Strætó, 55 eru dísel, 5 metanvagnar og 15 rafmagnsvagnar. Og þegar maður skoðar í sjálfu sér fjárhagsstöðu Strætó og reksturinn eins og hann lítur út, þá er maður ekkert sérstaklega bjartsýnn að við náum að skipta út þessum flota á næstu 8 árum, en við þurfum að huga að leiðum til þess að ná því fram. Og það raunar líka, þó að best séu þetta skipt út flotanum, þá eru til leiðir sem að ýmsar erlendar borgir nota tækni til þess að hreinsa útblástur frá til að mynda díselvögnum. Það er leiðir sem ætti skoða, en við viljum að það sé settur meiri metnaður í orkuskipti vagnaflotans, svo við getum náð þessum markmiðum kolefnishlutleysi fyrir árið 2030. Við sjálfstæðismenn erum almennt mjög hrifnir af eignasölu og útboðum. Og ég geti talið lengi tækifæri til þess í þessum reikningi. En ég ætla að nefna 3 svona kannski dæmi sem að hafa ekkert endilega verið nefnt áður, bara 3 dæmi tækifæri til þess að bjóða út,
eða jafnvel selja eignir borgarinnar. Og fyrst langar mig að tala fjölskyldu og húsdýragarðinn. Og einhverjir hér inni vita kannski afstöðu mína til þess að halda villtum dýrum lokuðum í Laugardalnum, en ég ætla að hlífa ykkur við þeirra umræðu hér í dag. En í fjölskyldu húsdýragarðinum þar eru haldin íslensk húsdýr, dýr sem lifa villt í íslenskri náttúru og framandi dýr. En þar líka rekin skemmtigarður með opnum svæðum ásamt skemmti og leiktækjum. Og tap af rekstri garðsins voru tæpar 427 milljónir á þessu ári og verða 429 milljónir á næsta ári. Og þá spyr maður sig, réttlætanlegt að skattgreiðendur borgarinnar verði hálfum milljarði tæplega á hverju einasta ári í að reka fallturn og klessubíla og einhverja klessubáta, ég veit ekki hvað, í rekstur skemmtigarðs. Og ég vil taka það fram að mér finnst fjölskyldu húsdýragarðurinn frábær. Og mín fjölskylda á áskort í fjölskyldu húsdýragarðinum. En það ekki þar með sagt að þau opinbera í að reka. Þannig að við teljum að það væri best að bjóða út rekstur fjölskyldu og húsdýragarðs, enda ekki hlutverk sveitafélags að verja nær hálfum milljarði árlega í rekstur skemmtigarðs. Við teljum að einkaaðilar gætu náð fram mun meira hagræði í rekstrinum. Svo það rekstur bílastæðahúsa borgarinnar. Og þetta komið svolítið óvart. Og ég vil taka fram að ég bara tala bílastæðahúsin. Rekstur bílastæðasjóðs jákvæður, en það vegna þess að reksturinn af bílastæðum í borgarlandi og yfirborði jarðar, hann skilar góðum hagnaði. En rekstur bílastæðahúsanna hins vegar ekki og þau eru rekin með 180 milljóna króna tapi árlega. Og einhverjir munaði kannski hér inni að Sjálfstæðisflokkurinn lagði til á síðasta kjörtímabili að rekstur þessara húsa yrði boðin út og við trúðum því að einkaaðilar gætu náð fram meira hagræði þessum rekstri og boðið jafnvel upp á þjónustu í húsunum sem myndu kalla á fleiri farþega eða bíleigendur. Þannig að við teljum aftur, við viljum dusta rykið af þeirri tillögu sem var nú tekið vel í hér á síðasta kjörtímabili en var ekki neitt gert við í framhaldinu að bjóða út rekstur þessara húsa. Og svo það svona minna lítið mál, en það ræktunarstöðin, garðyrkjudeildin. Og við teljum nú kannski svolítið tímaskekkju að borgin reki sína eigin ræktunarstöð og garðyrkjudeild þegar að það fjöldi einkaaðila sem stendur í því í ræktun sem við getum verslað við. Og þessi stöð, það áætlað að hún verði rekin með 80 milljóna tapi á næsta ári. Þannig að þetta svona lítið dæmi með eitthvað sem við teljum að mætti hreinlega selja. Aftur þetta ekki tæmandi yfirlit yfir það sem við teljum að rétt vera að bjóða út eða selja, en þetta svona nokkur minni dæmi. Ég vil þá bara fara yfir svona megin áherslur okkar sjálfstæðismanna fyrir rekstur borgarinnar og það ágætt að koma neinum óvart við fjallað það fjölda skipta en við viljum auðvitað aðhald í rekstri og við viljum sjá alvöru hagræðingar, ekki bara 1% flata hagræðingu þvert á svið algjörlega óháð því hvar hagræðingar mest þörf. Við viljum minnka yfirbygginguna og ég nefndi það hér áðan, starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað 25% á 5 árum, það auðvitað ískyggilegt. Við viljum horfa á skipulega niðurgreiðslu skulda, hóflega skattheimtu og gjaldtöku og að borgin láti af samkeppnisrekstri og ráðist í frekari útvistun verkefna. Næst ætla ég að víkja að þeirri breytingatillögu sem við leggjum fram hér í dag, en hún snýr að fasteignasköttum á atvinnuhúsnæði. Og við lögðum auðvitað fram sams konar tillögu í sumar, henni var vísað til fjárhagsáætlunar og við lítum björtum augum á að henni tekið vel, en svo sjáum við að tilstendur að lækka fasteignaskatta ekki nokkuð skapaðan hlut. Þannig að við ætlum að fylgja okkar tillögu eftir. Fasteignamat á atvinnuhúsnæði það hækkaði 9,6%, mun hækka 9,6% á höfuðborgarsvæðinu árið 2023. Frá árinu 2015 til 2021 hefur skattbyrði fyrirtækja af fasteignasköttum þyngst 11,8 milljarða árlega eða tæplega 70%. Ef ekki verða gerðar breytingar á skattprósentinu fyrir næsta ár munu tæpir 3 milljarðar bætast við skattbyrði atvinnulífsins og hækkunin frá 2015 til 2022 mun þó nema 87%. 3 milljarða skattahækkun á sveitafélaga á atvinnulíf ekki það sem fyrirtækin í borginni þurfa við núverandi aðstæður. Hvergi meðal Norðurlandana þá eru tekjur hins opinbera af fasteignasköttum eins hátt hlutfall af verðmætasköpun og hér á Íslandi. Og ef við berum aðeins saman hvernig fasteignaskattar eru reiknaðir hér í samanburði við Norðurlöndin, þá sjáum við að álagningarhlutfallið hæst hér og skattstofninn, og það auðvitað eitthvað sem við þurfum að tala við okkar félaga á þingi og við höfum sannlega gert, gagnvart félögum okkar í Sjálfstæðisflokknum, þá þarf að breyta því hvernig þessi skattstofn fundin út,
En hér á Íslandi miðað við 100% af markaðsvirði þetta fasteignamat. Til að mynda í Danmörku miðað við 80%. Danir breyttu þessu árið 2020 og margir líta til þeirra sem svona, það hafa verið fyrirmyndalaust. Þannig að við erum tekjur okkar af fasteignarsköttum hafa hærra hlutfall af verðmætasköpun eru hærra hlutfall af verðmætasköpun en á öðrum Norðurlöndum. Þannig að við leggjum til lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði fyrir árið 2023 og tillaga okkar miðar að því að fasteignaskattar á íbúðarhúsnæði þeir fari úr 0,18% niður í 0,17% og fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði fari úr 1,6% niður í 1,45%. Og þetta aðeins ríflegri lækkun á atvinnulíf og þetta er 1.500 milljóna lækkun á tekjum borgarinnar. Og hvers vegna viljum við gera þetta? Í fjárhagsáætlun kemur líka fram fjöldi fyrirtækja í Reykjavík og við sjáum hver fjöldin var til að mynda árið 2020 sem þó var COVID-ár, þá voru 8.131 fyrirtæki starfandi í Reykjavík, þeim fækkaði 21 og hefur svo fjölgað svona rólega á árunum á eftir, ekki nægilega hratt og við höfum ekki náð þeim fjölda sem við sáum árið 2020. Og svo sjáum við líka að útgefin starfsleyfi frá heilbrigðiseftirliti, þeim á að fækka milli ára. Þannig að við teljum fullt tilefni til að svona hjálpa atvinnulífi að spyrna við og hér fjölgi fyrirtækjum og hér verði blómlegt atvinnulíf. Og eins og ég sagði hér áðan, þá mun lækkunin spara fyrirtækjum í borginni 1,5 milljarð á næsta ári og þannig svolítið hallarist þetta að kalla þetta sparnað því að samkvæmt áætlunum borgarinnar áhreinlega að íþyngja atvinnulífi 3 milljarða. Við viljum helminga þá fjárhæð og við trúum því að það þurfi ekkert sérstaklega að fjármagna þessa tillögu vegna þess að með því að halda 1,5 milljarði eftir hjá fyrirtækjunum í borginni að þá munum við styðja við verðmætasköpun og skapa borginni tekjur með öðrum hætti. Og við trúum því að sanngjörn og hófleg skattheimta og kerfi sem styðja við atvinnurekstur geti skapa borginni frekari tekjur gegnum verðmætasköpun atvinnulífsins. En að lokum. Við sjálfstæðismenn lýsum miklum áhyggjum af fjárhagsáætlun ársins 2023. Við sjáum að á þessu ári birtist okkur halli sem nemur 15,3 milljörðum, skuldir aukast 35 milljarða milli ára og starfsmönnum hefur fjölgað 25% á einungis 5 árum. Borgarstjóri sagði hér áðan, svona huggunarorð, við höfum séð það svartara. Ég hef ekki séð það svartara. Ég ítreka áherslur okkar sjálfstæðismanna fyrir fjármálastjórn borgarinnar. Við viljum aðhald, hagræðingu, minni yfirbyggingu, skipulega niðurgreiðslu skulda, hóflega skattheimtu og gjaldtöku, láta af samkeppnisrekstri og ráðast í frekari útvistun verkefna. Því þannig trúum við að við náum miklu betri árangri. Borgarfulltrúinn hefur lokið málu sínu og þökkum við fyrir það. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar að borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi fyrst og fremst bara þakka fyrir málefnalega og nokkuð skýrt framsetta ræðu þar sem að tíundu voru ýmis atriði upp úr greinargerð og forsendum fjárhagsáætlunar og þetta er mikilvægt að við séum í grunninn sammála hvert viðfangsefni er. Ég get samt ekki látið hjá líða að spurja aðeins út í þetta síðasta sem að kom eiginlega svona alveg þvert á. Það er að segja að leggja til hér tekjulækkun upp á tæpa 2 milljarða, ófjármagnað og vísa til þess að það sé hugmyndafræði Sjálfstæðisflokksins að það þurfi ekki að fjármagna svona þegar fjármagnið sé bara sjálft. Þetta er reynda bara eini skattstofn Reykjavíkurborgar sem tengist atvinnulífi og fyrirtækjum og það má ræða þá hvort að það mætti brikka. Þannig að ég fæ þetta ekki til að ganga upp. Þetta er dálítið eins og Liz Truss hafi nýtt dauðatímann til þess að skrifa text að þessu því að það eru svona nýtilkomnar tillögur ófjármagnaðar skattalækkanir og ég fæ ekki betur séð svona í hugareikningin að þarna sé fyrst og fremst verið að leggja til á 5 ára tímabili einhverja 8 til 10 milljarða gat sem er ófjármagnað og bara kostnaðurinn með vísað á hugmyndafræði og ég held að það væri miklu uppbyggilegri umræður ef að við værum ekki að svona góð við okkur sjálf að leggja til eitthvað sem að augljóslega ekki stenst til þess að reyna að skora ódýr stig.
nægur viðfangsefni samt. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarsvara, þá andsvari Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég bara gæti ekki verið meira ósammála borgarstjóra en það kannski kemur ekkert sérstaklega óvart að borgarstjóra reki í rogastans þegar við sjálfstæðismenn berum upp tillögur sem stýra okkar hugmyndafræði. Sjálfstæðisflokkur keyrir á mjög ólíkri og frábrugðinni hugmyndafræði á við Samfylkinguna. Við höfum rakið það bæði í tillögu okkar í sumar og í umfjöllun okkar núna, hvernig fasteignamat hækkaði óhóflega og mun hækka núna áramótin og okkur finnst ekki eðlilegt þar sem hækkað fasteignamat kallar ekki á aukna þjónustu frá borginni til fasteignaeigenda. Okkur finnst þessi skattlagning ósanngjörn, sjálfstæðismenn á öllu höfuðborgarsvæðinu hafa boðað slíka lækkun. Við byggjum á þeirri hugmyndafræði að það sé hægt að lækka skatta en samt að stækka kökuna vegna þess að við trúum á fyrirtækin í borginni, við trúum á hugvitið og verðmætasköpunina og við trúum því að með því að halda þessum 1,5 milljarði eftir í höndum fyrirtækjaeigenda í borginni að þeim muni takast að vinna vel úr því og skapa úr því verðmæti sem borgin hefur tekjur af. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarsvara, þá andsvari öðru sinni borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, það rétt að fasteignamat á atvinnuhúsnæði komið núna á svipaðan stað og var fyrir hrun. Það sem fell alveg gríðarlega mikið í tengslu við hrunið og smá búið að vera að hækka og núna komið á svipaðan stað. Síðan hafa verið magnaukningar þannig að heildartalan. Og ég hugsa að í árið í fyrra hafi þetta náð það bil á svipaðan stað. Og það líka alveg rétt að sum sveitarfélög hafa lækkað fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði án þess að fylgst hafi það gat með einhverju svona töfralausnum. Núna erum við hérna í skammtímaverkefni sem að rétta við fjárhag borgarinnar og ég bara heyrði engin svör það hvernig þetta innleggið það. Bara engin. Það bara verið að slá ryk í augu fólks það að þetta sé hægt án þess að það þurfa að taka einhverjar sársaukafullar ákvarðanir á móti. Og það miður. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni, svara þá andsvari öðru sinni Hildur Björnsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að fara yfir hugmyndina á bakvið tillögunni og ástæðu þess að okkur finnst rétt að lækka fasteignaskatta vegna þess að jafnvel þó að fasteignamat á húsnæði, hvort sem íbúðarhúsnæði eða atvinnuhúsnæði hækki, þá leiðir það ekki til þess að ráðstöfunartekjur fólks eða fyrirtækja hafi aukist. Og það verið að íþyngja bæði fólki og fyrirtækjum allverulega með þeirri óbreyttu skattprósentu en í raun krónutölu skattahækkun sem þessi meirihluti boðar í sinni fjárhagsáætlun. Og aftur, ég skil að borgarstjóri skilji það ekki og ég viss að ef hann skildi það þá væri hann nú bara hreinlega sjálfstæðismaður en ég mun halda áfram að verja mínum árum í pólitík að reyna að koma með skilningu það að það hægt að lækka skatta og stækka kökuna og við trúum því að með því að innleiða hóflega skattheimtu og hóflega gjaldtöku að þá megi hjálpa atvinnulífi að spyrna við fótum, skapa meiri verðmæti sem við höfum tekjur af. Borgarfulltrúi hefur þá lokið við að veita andsvar öðru sinni. Við munum dansa þennan dans áfram hér í borgarstjórn ég sannfærð en þá höldum við áfram með mælendaskrá fundsins og næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson, oddviti Framsóknarflokksins. Forseti ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Það hefur verið áhugaverð reynsla að bjóða sig fram til borgarstjórnar, ná kjöri og fá það tækifæri að móta fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar í meirihluta samstarfi. Yfirferð borgarstjóra hér áðan var góð og sýnir hvaða áskoranir eru framundan og mér langar til þess að byrja á því að þakka starfsfólki Reykjavíkurborgar og sérstaklega starfsfólki á fjármála- og áhættustýringarsviði fyrir afar vönduð vinnubrögð og trausta leiðsögn. Ég er einnig þakklátur samstarfsfólki í meirihluta og minnihluta fyrir að taka vel á móti okkur í Framsókn. Og ég vænti góðs samstarfs þegar kemur að því mikilvæga verkefni að stýra fjármálum Reykjavíkurborgar. Þegar við buðum okkur fram í vor lá fyrir ársreikningu fyrir 2021 og þar var hallinn á A-hlutanum 3,8 milljarðar. Í fyrsta 6 mánaða uppgjörinu sem við í nýjum meirihluta sáum var hallinn sem áætlanir gerur þá ráð fyrir að yrði 4,8 milljarðar komin í tæpa 9 milljarða. Og nú gerir útkomuspá ráð fyrir því að halli á þessu ári verði 15,3 milljarðar.
Efnahagsumhverfið hefur líka gerbreyst. Það geisar stríð í Evrópu sem hefur neikvæð áhrif á aðfangakeðjur sem hafa sett hagkerfi heimsins í uppnám. Verðbólga eykst víða heim og mældist tæp 10% á Íslandi í júlí en vonandi að þokast niður á við. Vextir hafa hækkað mjög og Seðlabankinn spáir því að verðbólgumarkmiðið verði ekki náð fyrr en 2026. Og þá hefur óvissa á fjármálamörkuðum aukist mikið sem að meðal annars endurspeglast í lækkun hlutabréfaverðs og hækkandi ávöxtunarkröfu á skuldabréfamarkaði. Og Reykjavíkurborg hefur ekki farið varhluta af þessu. Aðhald í rekstri núna leiðarstef allra þessa dagana hjá ríki, sveitarfélögum land allt og síðast en ekki síst á heimilum okkar allra. Og þetta svona gróft á litið hið ytra og innra umhverfi sem að fjárhagsáætlunin lögð fram í. Og það ætti öllum að vera ljóst að það þarf að grípa til aðgerða strax. Og það erum við að gera með margvíslegum hætti bæði til skemmri og lengri tíma. Á næsta ári hagræðingakrafa upp á 3,1 milljarð að lágmarki. 2024 krafan rúmir 5 og 25 krafan tæpir 7 milljarðar króna. Og ef maður horfir aftur í tíman, þá ljóst að í þessari fjárhagsáætlun sem við erum að leggja fram núna og áætlun til 5 ára að birtast mestu hagræðingaraðgerðir í rekstri borgarinnar frá hruni. Þess vegna eru það innantóm orð hjá borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttur það að hér sé ekki verið að grípa í hornin á fjármálunum og það sé ábyrgðarleysi. Hér verið að grípa til róttækra aðgerða til að bregðast við alvarlegu ástandi. En meginmarkmiðið í þessari fjárhagsáætlun sem við leggjum hér fram að standa vörð grunnþjónustu. Það forgangsraðað í þágu skólamála og velferðarþjónustu en öll svið þurfa þó að sæta hagræðingakröfu. Og mig langar með leyfi forseta að vitna í fjármálastefnu borgarinnar. Þar segir vegna hallareksturs og versnandi afkomu í fjármálastefnu borgarinnar lagðar ríkar kröfur á hagræðingu í rekstri málaflokka. Starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað á síðustu árum, nokkuð umfram lýðfræðilega þróun. Slík þróun ekki sjálfbær til lengri tíma og af þeim sökum lögð áhersla á að hagræða í starfsmannahaldi til næstu ára. Gerð krafa aðhald í ráðningum og að leita verði leiða til samræmingar á verkefnum, breytingar eða niðurlagningu þjónustu. Vegna grunnþjónustu lögð áhersla á að ávallt verði miðað við áætlaða mannaflaþörf og samþykktar fjárheimildir starfsstaðar. Með sama hætti verði lögð áhersla á að leita hagkvæmustu lausna í rekstri og innkaupum, auk þess sem stafræn umbreyting verði nýtt til aukinnar skilvirkni. Þetta mjög skýrt. Við gerum 1% hagræðingakröfu á öll svið borgarinnar á næsta ári og það leitast við að hagræða með varanlegum hætti en ekki þannig að kostnaði sé velt yfir á næstu ár. Og við óskum einnig umfram þetta eftir tillögum frá sviðunum að beinni hagræðingu að lágmarki 1 milljarði. Og þóttu Reykjavíkurborg sé stöndug borg með traust og verðmætt fyrirtæki sem styðja við reksturinn, þá þarf að grípa í bremsuna varðandi undirliggjandi rekstur A-hluta. Launakostnaður sem hlutvallatekjum A-hluta komin í 60% og hann of hár. Á fyrstu 6 mánuðum þessa árs var launakostnaður 2 milljarðar króna umfram fjárheimildir og við þessu þarf að bregðast. Og þess vegna samþykktu við í borgarráði á dögunum ráðningarreglur til þess að stjórnendur sýni skynsamlegt aðhald þegar kemur á ráðningum. Hluta af þessari framúrkeyrslum má skýra með auknum launakostnaði vegna COVID fyrstu mánuð ársins og það eðlilegt að bæta við honum þann kostnað. En það brýnt að tryggja að mönnun á öllum okkar starfsstöðum sé rétt. Það nær ekkert atvinnuleysi í landinu þessar mundir og það mikilvægt að beina fjármunum borgarinnar í að ráða í þá hluta þjónustunar þar sem starfsfólk vantar eins og á leikskólum og í frístund. Og fyrst að oddviti sjálfstæðismanna minntist hér áðan á leikskólana, þá sérstaklega tekið fram í skjölum sem tengjast þessum ráðningarreglum að það ekki verið að bremsa á ráðningar inn á leikskólana en það mikilvægt að tryggja að allir leikskólar séu með rétta mönnun með tilliti til fjölda barna og samhliða þessum ráðningarreglum rýni og því hvort að á einhverju starfsstöðum sé hugsanlega ofmönnun. Þetta bara hluti af ábyrgri stjórnun. En ráðningarreglurnar í sjálfu sér bremsa á allar aðrar ráðningar
og þessu tveggjara átaki verður fylgt eftir með reglulegu yfirliti. Og ég verð að skjóta þið hérna aðeins inn í vegna ræðu oddvita Sjálfstæðisflokksins borgarfulltrúa Hildar Björnsdóttur að ýja því að það eigi að hugsanlega hækka leikskólagjöldin. Gott og vel, við getum alveg skoðað þá hugmynd og rýnt hana með hliðsjón af annarri gjaldtöku og þeim álögum sem að barnafjölskyldur glíma við og setta í samhengi við hækkun fasteignagjalda og lækkun fasteignagjalda eins og Sjálfstæðisflokkurinn leggur til. Mér finnst það pinku skrítið að leggja til að byrðunum verði velt yfir á barnafjölskyldur. En við skulum skoða þessar tillögur. Ég vissi svo sem að þegar ég fór í framboð að rekstur sveitarfélagana væri bras og hefur verið það í gegnum tíðina, ekki bara hér í Reykjavík heldur allstaðar. En ég verð að viðurkenna það að ég bjóst svo sem ekki við því að þessi staða sem við horfum fram á núna, 15,3 milljarða halli á þessu ári, myndi blasa við okkur á fyrstu mánuðum kjörtímabilsins. Ég vil líka að viðurkenna að þrátt fyrir að 6 mánaða uppgjörið sem að við sáum öll hafi hringt ákveðnum viðvörunarbjöllum að hér á fundum í borgarstjórn þá eru bornar fram nánast einvörðungu, eða ég leyfi mér að fullyrða einvörðungu tillögur að auknum útgjöldum. Og meiri segja þeir flokkar minnihlutans sem töluðu mest fyrir því að það þyrfti að gæta aðhaldi í rekstri borgarinnar, leggja fram flestar slíka tillögur. Og svo leggja þeir til aðrar tillögur að skerða tekjustofnana. Hvernig á að bæta rekstur borgarinnar ef að þetta eru tillögurnar? Núna hins vegar tíminn til þess að vinna saman að því að ná nauðsynlegum tökum á rekstrinum og ég vil leggja það til hér að þær tillögur frá minnihlutanum sem að ganga út á það að bæta rekstur borgarinnar og gera hann sjálfbæran til lengri tíma fái sömu rýni og tillögur meirihlutans og við vinnum þetta saman. Að því að vandinn mikill og þær tillögur sem voru settar fram hérna áðan fjölskyldu- og húsdýragarðinn, ræktunarstöðina og útboð á rekstri bílastæðahúsana, þetta skulum við rýna vel og það gleður mig að fá þetta fram. En ef við lítum á næstu misseri, hver eru áskoranir? Þær eru talsverðar. Við erum að taka á móti verkefnum sem eru undir fjármögnuð af hálfu ríkisins sem að þarf að leysa. Á næstu misserum munum við taka á móti 1000 flóttamanna og við þurfum að taka vel á móti þeim. Tryggja þeim húsnæði og þjónustu og við þurfum að tryggja börnum þeirra skólavist og farsæla aðlögun. Og það ákaflega mikilvægt að stjórnvöld hafi yfirsýn yfir þetta verkefni og skýr markmið til næstu ára það hvernig við sem samfélög ætlum að takast á við það. Málaflokkur fatlaðs fólks annar málaflokkur sem að þarf að horfast í augu við að undirfjármagnaður. Fjármálaráðherra og félags- og vinnumarkaðsráðherra þurfa einfaldlega að leiðrétta fjármögnun til málaflokksins af því það fólk á bak við þessar tölur. Það var eins og mjög gleðilegt að sjá að innviðaráðherra og formaður Framsóknarflokksins skildi sína á spilin á fjármálaráðstefnu Sambands íslenskra sveitarfélaga á dögunum og lýsa því yfir að fyrsta skrefið í samtali við sveitarfélögin aukna fjármuni skuli vera 5 milljarða innspýting inn í málaflokkin. En það þarf meira til, enda var hallinn á rekstri málaflokksins í fyrra tæpir 7 milljarðar bara hjá Reykjavík og það ekkert útlit fyrir það að hann fari minnkandi þessi halli og önnur sveitarfélög glíma við þessa sömu stöðu. En forseti, þetta ekki bara tómt volæði, við erum þrátt fyrir allt með gríðarlega öfluga borg, með hæfu starfsfólki sem veitir þjónustu af metnaði og stolti og við að vera stolt af því og gleðjast yfir því og íbúum líður vel í Reykjavík. Hér vill fólk búa og eftirspurn eftir húsnæði mikil og þess vegna erum við þessa dagana að uppfæra húsnæðisáætlun borgarinnar í samningum við Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og stórauka framboð á lóðum. Verkefnið framundan að tryggja að þær séu byggingarhæfar og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að borgin sjálf haldi ekki aftur af byggingarhraða íbúðarhúsnæðis.
En við gerum þó ekki allt í einu og eins og ég framsókn sagt þá mikilvægt að nýta innviði borgarinnar þegar kemur að húsnæðisuppbyggingu og því skynsamlegt að byggja inni í borginni og þéttana. En á sama tíma þurfum við að vera stórhuga og brjóta nýtt land. Og það gaman að nefna að senn liður að því að opnuð verði hugmyndasamkeppni uppbyggingu húsnæðis á Keldum og Keldnaholti og þar mikið land sem að verður spennandi að sjá byggjast á næstu árum. Svigrúm til fjárfestinga hefur minnkað bæði vegna þess að það er óhagstætt að sækja lánsfjármagn þessa dagana og það eru merki að verktakar anni ekki þeim verkefnum sem í boði. Fjárfestingaáætlun tekur því mið af fjárhagsáætlun og hinu ytra umhverfi en ber þess samt skýrt merki að við höldum fast við að áformum húsnæðisuppbyggingu í borginni nái fram að ganga. Enn fremur að viðhaldsáætlun næstu ára verði ekki ógnað, einkum viðhaldi og endurnýjun skóla og leikskóla og uppbygging innviða vegna borgarþróunar svo sem gatna skóla og leikskóla nái fram að ganga. Með þessum hagræðingaraðgerðum sem birtast í þessari fjárhagsáætlun, 5 ára áætlunni og fjármálastefnunni tel ég að við munum ná góðum árangri. En það sameiginlegt átak okkar allra. Á sama tíma og við hagræðum þá stöndum við vörðum grunnþjónustuna, hagsmuni þeirra sem að minna mega sín í borginni, við sækjum fram í húsnæðismálum og málefnum barnafjölskyldna, eldri borgara og tökumst sameiginlega á við þær áskoranir sem blasa við í málefnum fatlaðs fólks og því verkefni að taka móti fólki á flótta. Forseti og kæru borgarfulltrúar, ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra. Ég ítreka vilja meirihlutans samstarf við aðra flokka tillögur sem getur stuðlað að sjálfbærni í rekstri borgarinnar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þökkum við oddvita Framsóknar fyrir sína jómfrúar oddvita ræðu varðandi fjárhagsáætlun borgarinnar. Til hamingju með það. En það hafi 2 óska eftir að veita andsvar. Og fyrst það Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni fyrir sína ræðu. Það var eitt sem sló mig svona og mér langar að bregðast við, það var svona hneykslistónn hans í að breytingartillögur okkar í minnihlutanum væru eingöngu til þess fallnar eða væru þannig að myndu hækka útgjöld borgarinnar jafnvel þó að staðan sé svona slæm. En þá vil ég svona aðeins benda á, allavega hvað varðar Flokk fólksins, að við erum hér að tala forgangsröðun. Að forgangsraða öðruvísi, að útdeila fjármagni öðruvísi, meira í þágu fólksins og ég verð bara að segja það eftir yfirferðina á fjármálunum hérna síðustu daga, þá var mér brugðið að sjá og heyra í meirihlutanum hvað hann áfjáður að halda áfram að skreyta torg og gera eitthvað svona fínir í borginni sem sjálfsagt skemmtilegt. En það bara ekki það sem að fólki þarf núna. Fólki þarf fyrst og fremst að fá nægilega mikið á mat á diskinn sinn og klæði og fæðiklæði og húsnæði eins og við í Flokki fólksins segjum. Þannig að það kannski þetta sem að við erum að tala hérna og með breytingartillögunum að þá eru þær í þágu fólks þannig að með því að hækka allt núna eins og gjaldskrár þá kemur það þetta verst niður á þeim sem minnst mega sín og hafa minnst milli handana. Þannig að það þetta að bara stokka dálítið spilin upp á nýtt og við vitum alveg að það langt í það að borgin sé að veita fullnægjandi lögbundna þjónustu, hvað þá aðra þjónustu. Við eftir að koma betur inn á þetta allt á eftir, en allt annað heldur en bara að sinna fólkin í borginni verður að bíða. Og það ekki verið að hugsa á þennan hátt hjá þessu meirihluta með því sem hann að leggja upp núna með sínum tillögum. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Kolbrún, takk fyrir þessa spurningu. Það rétt að gjaldskrár að hækka. Það hækka þó ekki nema helming af þeirri verðbólgu sem í landinu í dag.
Þú talar að það þurfi að forgangsraða í þágu fólksins. Ég tel að við séum að gera það, skreita torg og gera fínt. Það alveg rétt og við horfum til þess í fjárfestingaáætlun. Það verið að breyta henni þannig að útkomuspáin gerir ráð fyrir því að hún fari úr 32 milljörðum niður í 25. Það mjög stórt stökk í fjárfestingu. Þannig að við erum sannarlega að forgangsraða með þessum hætti sem að þú nefnir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, þá andsvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta svar. Ég veit að þið í Framsókn eruð að leggja ykkar á mörkum til þess að laga hlutina hérna í borginni og það er mikill og góður vilji. En þeir sem ráða hér samfylkingafólk og ég verð að segja það að ég var nú að hlusta á nýkjörinn formann samfylkingurinnar og ég hugsaði með mér allt sem hún sagði. Ef að það væri nú að gera sig hérna í Reykjavíkurborg sem samfylkingin hefur ráðið hérna ríkjum svo lengi að þá væri hlutinir öðruvísi. Við verðum að huga meira að jöfnuði, ójöfnuður hefur aukist gríðarlega og hér hefur aldrei verið stærri hópur sem að leita á náðir hjálparsamtaka og það þessi hlutir sem mér finnst algjörlega vanta að rætt sé af meirihlutunum hérna í borginu og ég kalla bara eftir því núna, þau eru að tala peningamálin. Við hljótum að verða að skoða að hjálpa fólkinu fyrst og fremst í borgin. Það engin borg án fólks. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, þá andsvar öðru sinni Einar Þorsteinsson. Ég tek undir það væri engin borg án fólks og það bara hárrétt að skoða þetta nú þegar við sjáum að afborganir á húsnæði að hækka og það kreppir að. Þá eigum við að beina sjónum okkar að þeim sem minnst hafa milli handana og rýna þeirra kjör og sjá hvernig við getum mætt þeim. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar Hildur Björnsdóttir, Sjálfstæðisflokki. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson talaði í máli sínu meðal annars nýjar ráðningarreglur borgarinnar og þær tækju einhverju leyti síður til leikskóla en samt, ég áttaði mig alveg á þessu, en það hins vegar þannig að leikskólastjórar hafa fengið bréf frá borginni að sýna aðhald í ráðningum og við sjáum það líka í fjárhagsáætlun að það gert ráð fyrir að starfsmönnum leikskóla fækki 75 á næsta ári. Þannig að það veri ágætt að heyra frá borgarfulltrúanum hvernig hann sér fyrir sér að fjölga leikskólaplássum þegar starfsmönnum fækkar 75 og hvaða starfsmenn það eru á leikskólum sem hann telur að séu einhvern veginn óþarfir og megi missa sín. Svo bar hann saman umræðu mína hvort að mögulega þurfa að skoða hækkun leikskólagjalda eða aukna kostnaðarþátttöku foreldra og bar það saman við tillögu okkur lækkun fasteignaskatta og þetta auðvitað algjörlega ósamanburðarhæft. Fasteignaskattar eru samkvæmt áætlun að fara að hækka núna áramótin án þess að þjónusta við fasteignaeigendur aukist nokkuð skapaðan hlut. Það hefur ekkert að gera með þjónustu. Leikskólagjöld hins vegar, leikskólarnir þau veita mjög eftirsótt á þjónustu í Reykjavík, það eru 100 barna á biðlista á hverju einasta ári og foreldrar að greiða aðeins 11–12% hlutdeild í kostnaði við að reka þessa leikskóla. Þannig að þetta algjörlega ósamanburðarhæft og svo finnst mér svolítið leitt að sjá borgarfulltrúan Einar Þorsteinsson sem einu sinni var nú sjálfstæðismaður tala að eina leiðin til að bæta rekstur sé einhvern veginn alltaf að seilast dýpra og dýpra í vasa skattgreiðenda. Að það sé alltaf einhvern veginn að auka tekjustofnana með því að skattleggja fólk meira og meira og það leitt að sjá þetta. Vegna þess að það ekki tekjuvandi í borginni. Það ekki tekjuvandi. Tekjur aukast ár frá ári. Það útgjaldavandi. Útgjöld að aukast, rekstrargjöld aukast alltaf umfram tekjur. Þannig að það þar sem við þurfum að stinga á kýlinn. Við þurfum að taka á þessum útgjöldum, við þurfum að taka á þessari starfsmannaaukningu annars staðar en á gólfinu í þjónustunni við fólkið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Já, borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir, þakka þér fyrir þessa sagnfræði. Það alveg rétt hjá þér að ég að bera saman tvo ólíka hluti, fasteignaskatta og svo leikskólagjöld. En heildarsamhengi það hvaða áhrif hefur gjaldtaka og borgarinnar á heimilisbókhaldið og mér fannst þessi tillaga þín leikskólagjöldin og umræðum það svona í samhenginu við fasteignaskattana áhugaverð. Ég ekki viss það að
það sé mikill vilji fyrir því að hækka leikskólagjöld mjög mikið, en það vissulega tillaga sem mætti skoða. Og hugsanlega tekjutengingar, ýmis sveitarfélög hafa farið margvíslegar leiðir í þessu. Þannig að ég man nú ekki hver fyrri punkturinn þinn var, þú kannski minnir mig á það, ég get svaraði betur. Borgarfulltrúi lokið verið að veita andsvar, svarar þá andsvar í öðru sinni eða já, gjörðu svo vel, Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, fasteignaskattar og leikskólagjöld ekki síst ósamanburðarhæf vegna þess að við lítum svo á að gjaldtaka þurfa að vera sanngjarn og að við séum að auka gjaldtöku á fasteignaeigendur án þess að koma ykkur þjónustu á móti, það ósanngjarnt. Hins vegar, eins og ég nefndi, að þá áhugavert og ég að vísa í Ásdísi Kristjánsdóttur, bæjarstjóra Kópavogs, hún hefur fjallað þetta bæði á fjármálaráðstefnu og í fjölmiðlum, hvernig kostnaðarþátttaka foreldra hefur breyst. Við erum ekkert að boða einhverjar tillögur neinar hækkanir, en við erum hins vegar að þora að segja það upphátt að þetta eitthvað sem við þurfum að skoða og við þurfum að þora að ræða. Og þannig eins og ég segi, ég vil bara nefna, við erum ekki að boða neinar hækkanir, en það auðvitað alltaf þannig og yrði alltaf að vera þannig ef eitthvað verið breytt að áfram væru ákveðnir hópar sem fengju sína afslætti og það hafa yfirleitt verið öryrkjar, námsmenn og einstæðir foreldrar. En þetta bara umræða sem við þurfum að taka og þarna erum við að tala mjög verulega niðurgreidda þjónustu. Þess vegna þetta ósamanburðarhæft við fasteignaskatta þar sem að hækkanir koma til án þess að þjónusta breytist nokkurn skapaðan hlut. En spurningin sem að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson svaraði ekki áðan, hún sneri að því hvernig sér hann fyrir sér að fjölga leikskólaplássum á næsta ári þegar áætlun gerir ráð fyrir að starfsmönnum fækki 75. Og hvaða starfsmenn eru það sérstaklega sem hann telur að megi missa sín á leikskólum fyrst honum finnst réttlætanlegt að ráðningarreglur taki til leikskóla? Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvar öðru sinni Einar Þorsteinsson, gjörðu svo vel. Já, borgarfulltrúi, ég verð bara að viðurkenna það, ég hef ekki séð það að það eigi að fækka starfsfólki, mér hefur ekki verið gert viðvart það, en ég held að leikskólarnir, það þurfi að ráða inn á það til þess að tryggja mönnun á fjölmörgum starfsstöðum. Það sem ég var að segja varðandi aðhald með mannaráðningum hjá leikskólunum að það augljóst að það þarf að fylgjast með því að þeir séu rétt mannaðir með tilliti til fjölda barna á hverjum leikskóla. Það segir sér bara sjálft. Það það eina sem ég var að vísa í. Það engin starfsmaður þar segja það eru allir starfsmenn á leikskólunum mikilvægir og við erum að reyna að ráða eins marga inn á þá og við getum til þess að getum tekið inn fleiri börn. Þannig að þetta nú fyrirsláttur að segja það ég vilji reka fólk eða gefa það í skyn að við vilji fækka starfsfólki á leikskólunum. Við erum einmitt að reyna að ráða inn á þessa leikskóla. En það sem ég sakna að sjá alvöru tillögur sem að miða sjálfbærni rekstri borgarinnar. Það fínt að tala tap á einhverjum rekstrareiningum borgarinnar sem að telur kannski 750 milljónir þegar hallinn 15,3. Ég væri alveg til í að heyra alvöru tillögu frá sjálfstæðismönnum sem umhugað rekstur borgarinnar staðinn fyrir að leggja frekar til að skertir verði tekjustofnanir og seldi einhver ræktunarstöð upp á 80 milljónir eða hvað hann kostar. Bara fá alvöru umræðu þetta, komið með alvöru tillögur. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar og forseti vil taka það fram að allir flokkar hafa tækifæri til þess að leggja til tillögur á milli umræðna sem koma þá til umræða á næsta borgarstjórnarfundi. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir búin með andsvar sitt en óskar eftir að gera stutta athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti minnir á það að skilja ekki eftir sig þannig að það verði að svara því að að ræða stutta athugasemd. Gjörðu svo vel, Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil ætla að nefna einmitt það sem kom fram í máli Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur að félaga mínir hér í Sjálfstæðisflokknum við munum bera upp fjölmargar tillögur við síðari umræðu og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson getur beðið spenntur. Mér finnst svolítið breyttur tónn í honum frá í ræðinu þegar hann fagnaði tillögum frá sjálfstæðismönnum á minnihlutanum og vildi hlýða á þær og greina þær og nú er hann allt í einu rosalega neikvæður og snúðugur. Þetta hann svolítið fljótur að skipta skapi. En hins vegar má benda honum á og hann getur bara rýnt í það í áætluninni að það gert ráð fyrir að starfsmönnum leikskóla fækki 75 á næsta ári og ég bið ykkur að endurskoða það. Borgarfulltrúi þá lokið við að gera stutta athugasemd og heldur þá dagskrá fundarins áfram, allir orðnir mjög spenntir fyrir næsta fundi sem eftir mánuð. Þá tekur til máls oddviti Pírata, Alexandra Briem, gjörðu svo vel.
forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur. Það ljóst að fjárhagur borgarinnar erfiður eins og stendur. Öll hér inni og bara annar staðar átta sig á því að þessi fjárhagsáætlun og þessi fjárfestingaáætlun eru ekki það beinlínis eins og neitt okkar óskaði sér eða hefði kannski getað séð fyrir síðastliðið vor. Miðað við fyrri áætlanir erum við að lengja í fjárfestingaáætluninni. Við erum að fresta einhverjum áætlunum, við erum að minnka aðrar að umfangi, við erum að hætta við einhverjar. Í heildina erum við held ég að draga saman fjárfestingaáætlunum kannski 8 milljarða miðað við það sem lá fyrir ári síðan. Við látum bara skynsemin ráða för þegar við erum að forgangsraða. Síðasta borgarstjórn var sammála það að nauðsynlegt væri að bregðast við COVID-samdrætti í samfélaginu með því að halda öflugri fjárfestingu áfram, halda dampi í uppbyggingu og bæta við í viðhaldi. Það var til að styðja við atvinnustig í borginni, til að nota slakan í framkvæmdum í samfélaginu, til að koma mikilvægum verkefnum á stað og einfaldlega til að sporna gegn atvinnuleysi og stöðnun. Þetta var skynsamleg ráðstöfun við þær kringumstæður. Og þá vorum við líka sammála það að verja þjónustustig velferðarþjónustu, bæta jafnvel í, til að reyna að tryggja það að fólk festist ekki utan vinnumarkaðar. Við vildum sem sagt ekki draga saman félagslega þjónustu einmitt þegar hennar var mest þörf. Þetta voru dýrar aðgerðir sem þó voru bæði nauðsynlegar og réttar. Nú eru hins vegar aðstæður aðrar. Við erum enn með háa þjónustukröfu á sama tíma og tekjurnar hafa enn ekki náð sér alfarið eftir heimsfaraldur. Þá þensla í samfélaginu og hún orðin mikil. Atvinnuleysi mjög lágt, aðföng eru dýr, verðbólga há, fjármagnskostnaður eftir því hár og byggingaiðnaðurinn hefur þar að auki ekki undan. Við erum jafnvel farin að lenda í því að fá engin eða fá tilboð í stór og mikilvæg verkefni og þau tilboð sem við fáum eru oftast langt yfir kostnaðaráætlun. Við þessar aðstæður þá það rétt og nauðsynlegt að rífa seglin aðeins, draga úr fjárfestingu og forgangsraða því sem við verðum algjörlega að tryggja að fá í framgang. Að raða því sem nauðsynlegt að hafa umfram það sem væri gott að hafa. Og það höfum við gert að ég til. Við erum að forgangsraða skólabyggingum hátt, ásamt öllu viðhaldi húsnæðis, enda hefur reynslan sýnt að því ætti einungis að fórna í allra brýnustu nauðsyn, enda viðhaldskostnaður eitthvað sem safnast bara upp ár frá ári og veldur því að hús og vegir og annað liggur undir skemmdum og eyðileggingu og sá kostnaður vindurinn bara upp á sig. Slík frestun því í raun eins og hver önnur lántaka og ef við lítum á tjónið sem verður sem hálfgerða vexti þá geta þau verið orðið mun dýrari en önnur lántaka þegar upp staðið. Sú lína sem ég miða við þegar ég forgangsraða að halda þeim hlutum sem búa til verðmæti fyrir borgina til lengri tíma, sem draga úr kostnaði og gera okkur kleift að nýta tíma og fjármagn borgarbúa betur og borgarinnar til að veita þjónustu sem fólk á rétt á. Þjónustu sem fólk gerir sér væntingar En í staðinn þá frekar að fórna því sem býr til meiri kostnað, á þess að það sé ljóst kannski hverju þetta skili, því sem hægt að gera annar staðar sameina með einhverjum hætti, eða því sem veldur kannski minni skaða að við hættum að gera. Kjörnir fulltrúar þurfa nefnilega að geta starfað á alls konar tímabilum. Við fáum góð tímabil, þá mikið partí og gaman, en við verðum líka að geta starfað á erfiðum tímum. Ábyrgð okkar liggur líka þar. Að stjórna borg ekki bara dans á rósum. Það ábyrgðarhluti. Þegar öll á botninn hvolft, þá það þessi forgangsröðun sem við erum kjörin til að sjá fyrir borgarbúa. Það geta öll verið sammála það að það sé frábært að setja peninga í alls konar, að draga úr innheimtu. Það bara auðvelt, það bara gaman og öllum líkar vel við það. Það getur hver sem sett fram tillögu að bæta peningum í eitthvað tiltekið gott málefni. Það sem skiptir máli að við getum ákveðið hvað sé mikilvægara en eitthvað annað. Því að þrátt fyrir allt, þá eigum við ekki óendanlega mikið af peningum. Þetta góða málefni mikilvægara en fjárhagslegur stöðugleiki? Ef við ákveðum það, þá getur afleiðingin orðið hærri lántökukostnaður, jafnvel að borgin fá ekki lán, eða ef hún fær þau að þau vindi endalaust upp á sig þar til það gengur ekki lengur upp. Það mikilvægara en önnur þjónusta sem við veitum? Mikilvægara en viðhald, uppbygging innviða? Mikilvægara en að bæta kerfi borgarinnar svo höfum meira til að vinna með á næstu árum? Stundum þetta líka bara einfaldlega spurning blákaldan veruleika. Tekjustofnar sveitarfélaga hafa verið til umræðu upp á síðkastið, eins og reyndar fjármögnun verkefna sem hafa verið flutt til þeirra frá ríkinu.
Verkefni eins og þjónusta við fólk með fötlun eru verulega undir fjármögnuð af hendi ríkisins og sá halli eykst milljarða ár frá ári. Það verður þá á kostnað annarra þjónustu sem borgin eða þá sérstaklega velferðarsvið eiga að sinna og vilja sinna, eða þá jafnvel á kostnað bara annarra þjónustu borgarinnar í heild. Rúmlega 10 milljarða halli í ár hjá sveitarfélögum landsins og enn meiri á næsta ári. Samkvæmt vandaðri skýrslu sem var unnin þessa stöðu er niðurstaðan skýr. Kostnaðurinn hefur verið alvarlega vanmetinn og eins fylgdi lagasetning fljótlega í kjölfar þessar tilflutnings sem bjó til mikinn auka kostnað sem heldur ekki var tekið með í reikningin. Áður en þessi skýrsla var unnin, þá var því stundum haldið fram að sveitarfélögin kynni ekki að reka þjónustuna. Þetta væri bara óráðsía og það þyrfti ekkit annað en bara girða sig hans í brók og reka þetta almennilega. Það væri eiginlega bara jákvætt að ríkið væri svolítið með vöndin á okkur að passa að við værum ekki að eyða peningum í vitleysu. En það var jafnvel haldið fram að Reykjavík væri sérstaklega að standa sig illa, áður en að hin sveitarfélögin fóru að finna fyrir þessu. Skoðum það aðeins. Vandvirkni og fagmennska Reykjavíkur í að sinna fólki með fötlun var töluð niður, af því það var auðveldara en að takast á við að þetta væri undirfjármagnað. Auðvitað var það ekkert niðurstaðan. Reykjavík var einfaldlega komin aðeins á undan, fór að finna fyrir þessum vanda á undan öðrum sveitarfélögum, sinnti verkefninu af metnaði, fann fyrir áhrifunum, en núna erum við öll farin að finna fyrir vandanum. Og það er ljóst að það verður að semja fjármögnun þessa málaflokks núna. Annars er fjárhagsleg sjálfbærni allra sveitarfélaga í hættu. Annars getum við ekki haldið fullum hraða í uppbyggingu þjónustuhúsnæðis sem þó er bráð og sár vöntun á. Það kostar ekki bara milljarða í uppbyggingu, heldur líka milljarða í rekstrakostnaði árlega sem við vitum ekki hvaðan þetta koma. Við værum ekki ábyrgir stjórnendur ef við gerðum ekki kröfu að fá þeim mál á hreint áður en ráðist í slíkan kostnað. Mér þykir reyndar ljóst að það er löngu tímabært að ræða tekjustofna sveitarfélaga og verkskiptingu ríkis og sveita heildstætt. Fleiri málaflokkar liggja þarna undir, til dæmis málaflokkur aldraðra. Hvað með aðra málaflokka? Hvað með framhaldsskólana? Hvað með heilsugæsluna? Það má skoða það, en ekki nema það sé fjármagnað. Af hverju ættu þau sem lifa á fjármagnstekjum ekki að leggja til sín sveitarfélags? Af hverju ættu sveitarfélög ekki að njóta góðs af því með beinni hætti ef þau búa til aðstæður fyrir atvinnustarfsemi, verslun, þjónustu, iðnað á sínum svæðum, til dæmis þá með hlutdeild í virðisaukaskatti eða þá að minnstakosti með gistináttagjaldi. Umhverfis- og skipulagssvið sem ég fer núna fyrir hefur tekið þó nokkrum breytingum síðustu misseri. Þau hafa núna elt verkefnastjórnun og upplýsingagjöf, innleitt meiri teymisvinnu oft þvert á svið borgarinnar, enda ofta sinna verkefnum á þeirra vegum og eru komin á fullt að innleiða stafræna umbreytingu, svo sem stafræna móttöku gagna, samtengingu við húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Stærsti óvissuþátturinn á því sviði, þar að segja umhverfis- og skipulagssviði, er kostnaður við vetrarþjónustu. En að það fer mikið eftir snjóþingslum hverju sinni og getur munað alltaf milljarði eftir árferði, eða jafnvel meira. Nú er á störfum stýrihópur sem vinnur tillögur að því hvernig við getum bætt fyrirsjáanleika og þjónustu og vonandi nýtt betur fjármagn á tíma. Önnur stór verkefni eru til dæmis gerð hverfiskipulaga sem er ótrúlega spennandi. Þau hafa gefist vel sem leið til að einfalda heimildir og ferla inn á sviðinu og til að fá sjónarmið íbúa að borðinu framtíða þróun sinna hverfa. Svo má nefna utanumhaldum þáttöku í kolefnishlutlausum Evrópuborgum 2030, innleiðingu hjólreiðaáætlunar, innleiðingu breyttara sorphirðu þar sem markmiðið er að öll íbúðarhús í Reykjavík verði komið með söfnun í 4 úrgangsflokkun við heimili árinu 2023. Svo er líka komin í gang starfshópur gerð borgarhönnunarstefnu sem ætti að einfalda ferla, skýra væntingar og spara vinnu við hönnun hverfa og renni húsa. Og svo standa yfir viðræður við ríkið húsnæðissáttmála á landsvísu. Það er bæði mjög mikilvægt og spennandi að sjá hvernig það fer og hvaða áhrif það mun hafa. Umhverfis- og skipulagssvið hefur mikilvægt hlutverk, enda lífsnauðsynlegt að skipuleggja húsnæði fyrir íbúabyggð, fyrir verslun, þjónustu og iðnað og að tryggja nægilega innviði til að hverfi borgarinnar þrífist og dafni. Það er nauðsynlegt ekki bara af því að það er eina frumskyldum okkar sem sveitarfélags, heldur líka vegna þess að það er mikilvægt tekjulind borgarinnar. Bæði beinlínis, bara í gegnum innviðagjöld, en líka óbeint af því einungis með þessari uppbyggingu fjölgar íbúum, fyrirtækjum og öðrum aðilum sem bæta samfélagið, gera það fjölbreyttara og skemmtilegra og greiða svo útsvar til sveitarfélagsins. Útsvar sem við þurfum til að standa undir þjónustu og verkefnum. Það er mikilvægt verkefni umhverfis- og skipulagsráðs að tryggja að þessi uppbygging gerist á skynsamlegan og faglegan hátt, að innviðir nýtist vel,
stuðli að auknum lífsgæðum fólks og gangi ekki ofan náttúruna, haldi aftur af sem og sporni gegn loftslagsbreytingum. Við erum að takast á við risastór verkefni á þessum tímapunkti. Samgöngusáttmála og borgarlínu, Sundabraut, uppbyggingu nýrra hverfa, þetta verður að gera vel. Og sem betur fer umhverfis- og skipulagssvið gífurlega vel mannað. Ég er bjartsýn á að þessi verkefni gangi áfram vel. Á þjónustu- og nýsköpunarsviði undir forystu Stafrænsráðs fjöldi verkefna sem mun líta dagsins ljós á nýju ári, efla þjónustu til íbúa ásamt því að gera vinnulag skilvirkara og hagræða til lengri tíma. Þar má sem dæmi nefna innritun í leikskóla og frístund, afgreiðslu og fyrirspurnakerfi hjá skipulags- og byggingafulltrúum, lóðaumsóknarkerfi, sundkort og sjálfsafgreiðsluferli, aðgangs- og auðkenningarkerfi, heimaþjónustu og bústukerfi, spálíkun fyrir velferðarsvið, gagnalandslag, skóla- og frístundasviðs, endurnýjun og stækkun á netinviðum vegna fjölgunar tækja, fjöldi nýrra vefsíðna, borgarbókasafnið og safnavefirnir, gagnar hlaðborð Reykjavíkur, einn miðlægur staður fyrir mismunandi mælaborðin og bara alls konar önnur verkefni sem eru að koma frá stafrænum leiðtogum á sviðunum. En með því að efla lýðræðið og með því að efla upplýsingagjöf bætum við ákvarðanatöku og drögum úr árekstrum. Með því að bæta verkferla og eða flöskuhálsum bætum við þjónustu, aukum hraða og nýtum tíma starfsfólks og íbúa betur. En svo vil ég líka aðeins tala gula fílinn í herbergjunum, það er að segja strætó. Það öllum ljóst að staðan þar grafalvarleg. Strætó, eins og við vitum, gekk vel fyrir COVID. Hafði tekist að safna í 600 milljóna sjóð sem nýta átti í að fjármagna endurnýjun á vögnum og orkuskipti. Strætó varð svo fyrir 1,7 milljarða tekjufalli í COVID. Það engir smámunir fyrir þennan rekstur. Framan af hafði ríkið gefið til kynna að það kæmi til móts við Strætó og önnur fyrirtæki svipaðri stöðu. En þegar að stjórnvöld sjá að það eru 600 milljónir inn á reikningi, þá var Strætó sagt að nota það til að halda sjó í staðinn. Það væri ekki hægt að réttlæta mikinn stuðning til félags sem stæði svo vel fjárhagslega. En þetta var auðvitað peningur sem átti að fara í endurnýja flotann, sem var löngu komin á tíma. Og þessi ákvörðun gerði það verkum að það var ekki hægt að endurnýja. Í dag eru vagnandurarnir eldri og dýrari í rekstri og það sem verra þá ganga þeir enn fyrir olíu, sem gerir það verkum að Strætó tók höggið af olíuverðshækkunum vegna stríðs í Úkraínu af fullum þunga. Því hefði verið hægt að komast hjá að miklu leyti ef Strætó hefði ekki verið synjað réttmætar styrktargreiðslur í kjölfarið af rekstrartapinu. Þetta skýrt dæmi það hvað það kostar að fresta hlutum. Afleiðing af því að neita að sjá heildarmyndina var miklu dýrari í rekstrinum, með verðhækkunum og þjónustu skerðingu og hverjir tapa mest á því? Náttúrulega farþegar Strætó og borgarbúar almennt. Síðan þetta gerðist hefur rekstur Strætó verið í viðvarandi krísuástandi. Ekki út af neinu sem gerðist þar innanhús, ekki af því að reksturinn væri í eðlisins svo slæmur, heldur út af atburðum sem fyrirtækið hafði enga stjórn á og fékk engan stuðning sem máli skipti til að takast á við. En svo að sanngirni sé gætt, þá leggur ríkið vissulega til 900 milljónir á ári til Strætó, samkvæmt samkomulagi sem var gert árið 2012. Þær 900 milljónir hafa hins vegar aldrei verið verðbættar þó að það væri hluti af samningnum, en væru það nú verið 1200 milljónir á ári. Þar að auki kom ríkið til móts við 1,7 milljarð í tekjutapi með 120 milljón króna stuðningi. Sveitarfélögin sem að koma að Strætó hins vegar, þau leggja til rúmlega 5 milljarða á þessu ári í Strætó, þegar allt talið. Þar af greiðir Reykjavík tæpa 2,9 milljarða, en við vorum að bæta í, reyndar rúmlega 2,9 milljarða, en við vorum að bæta í 520 milljóna aukagreiðslu nýlega í þeim tilgangi að koma í veg fyrir greiðsluþrot. Þar af komur rúmlega 300 milljónir frá Reykjavík og þar að auki hefur fyrirtækið náð miklum árangri að draga úr kostnaði og bæta reksturinn og farið í það fór í hækkun á fargjöldum sem var nauðsynlegt til að láta endan á saman. Fjárhagsáætlun Strætó gerir líka ráð fyrir því að framlög sveitarfélagana hækki töluvert fyrir árið 2023 og verði tæplega 6 milljarðar á því ári. Það þýðir í raun að viðbótarstyrkurinn frá þessu ári komi inn aftur á næsta ári rúmlega tvöfaldaður. Ég sé ekki að okkur sé stætt á öðru en að koma til móts við þetta. Það mikilvægt að reka góðar almenningssamgöngur. Öðruvísi ekki hægt að sporna gegn loftslagsáhrifum, efla lýðheilsu og draga úr umferð og mengun. Ég vil að við höldum áfram með næturstrætó, jafnvel þó að það verði bara á leiðum innan Reykjavíkur. Að ræða ráðstöfun sem eykur öryggi borgarbúa, kemur í veg fyrir hópasöfnun með tilheyrandi hávaða og hættu og ofbeldi og auðveldar borgarbúum að komast heim til sín, hvort sem að þau voru að skemmta sér eða að vinna. Það væru mistök að líta á útboð og akstri sem einhverja lausn á þessum vanda. Hvernig sem sú umræða fer, þá það ljóst að það hefur engin áhrif á rekstur byggðarsamlagsins á næsta ári eða þar næsta.
Það kemur aldrei í staðinn fyrir aukið fjármagn og breytir ekki nauðsyn þess að samið verði við ríkið og betri samgöngur rekstur strætó og borgarlínu til framtíðar. Að þessu öllu sögðu, þá verðum við að fara í endurskipulagningu á því hvernig við rekum félagið. Byggðarsamlagsformið að mínu viti fullreynt fyrir þennan rekstur og ég tel að það þurfi nauðsynlega að fara í breytingar á því. Við þurfum að sýna ráðdeild og við þurfum að forgangsraða. Við þurfum að semja við ríkið og við þurfum að ná saman við önnur sveitarfélög. Það á okkar ábyrgð að reka sveitarfélagið þannig að fé borgarbúa nýtist sem best til að veita þjónustu, byggja upp innviði og bæta borgina. Þetta eru erfiðar aðstæður, en ég er bjartsýn. Það að því að ég tel að við höfum allt til að bera til að komast í gegnum þetta. Ég trú á því að svo áætlun sem við leggjum hér fram sé rétta leiðin til að ná utan vandann án þess að fórna einhverju sem alls ekki má fórna. Við erum með nýjan borgarstjórnarmeirihluta en það samstarf að fara mjög vel á stað. Það hefur einkennst af einlægu og góðu samráði, vinsemd og vel ígrunduðu málamiðlunum. Ég trúi á þessu samstarfi og þessu góða samstarfsfólki. Þess utan þá líst mér vel á borgarstjórn alla. Þar aðhald veitt af hörku, en það líka veitt af hugsjón og skynsemi. Aðhald mjög mikilvægt og ef ég væri komin í borgarstjórn þar sem enginn gagnrýndu neitt sem ætti að gera, þá veit ég að annarkvort væri alveg gífurlega ýktar aðstæður í gangi eða það væri bara eitthvað að lýðræðislega ferlinu. Ég upplifi nefnilega að þrátt fyrir hugmyndafræðilegan mun á því hvernig við teljum besta forgangsraða, þá sé andrúmsloftið þrátt fyrir allt aðeins léttara og þrátt fyrir erfiðar aðstæður upplifi ég að við deilum þessari bjartsýni. Ég held að ekkert okkar hérna inni telji að allt sé á leiðinni á vonar völ. Þess vegna ég líka vongóð að við getum áfram unnið vel saman þvert á flokka. Ég hef trú á þeim góða hóp sem hér inni. Það ekkert sjálfgefið að svona mikið af hugsunarfólki úr öllum áttum mannlífsins sé tilbúið að leggja sínu samfélagi, sína vinnu og sína elju, hvað þá á erfiðum tímum. Reykjavíkurborg hefur þrátt fyrir allt sannarlega séð það svartara. Við komumst í gegnum þetta, í sameiningu. Borgarfulltrúi Alessandra Brím hefur lokið við mál sitt og forseti ákveðið að gera stutt kaffihlé í 10 mínútur.
Fundur heldur áfram í borgarstjórn og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarbúar, það ánægilegt að heyra að það sé talað útsvar á fjármagnstekjum hjá fleirum en bara sósíalistum. Skilaboðin eru greinilega að skila sér. Við búum í samfélagi þar sem gæðunum misskipt. Þegar efnahagslegir erfiðleikar gangi þjóðina almenningur látinn taka skellinn. Matarverð hefur hækkað með tilheyrandi álagi á þau sem þurfa að velta fyrir sér hverri krónu þegar versla í matinn, að meðan að stóru matvælakeðjurnar á Íslandi skila gríðarlegum hagnaði. Hið sama má segja aðra vöru og þjónustu. Bankarnir græða á tá og fingri en almenningur fær þess ekki notið. Byrðunum augljóslega misskipt. Á síðustu áratugum hefur skattbyrðinni verið létt af fyrirtækjum og fjármagnseigendum og hún færð yfir að lág- og millitekjuhópa. Því var trúað að þannig myndi auðurinn hríslast niður frá þeim efnamiklu til hinna, en slíkt hefur augljóslega ekki átt sér stað. Við getum ekki ætlast til þess að þau tekjulægstu í samfélaginu beri kostnaðinn af því að félagslegri uppbyggingu sé mætt. Fámennur hópur í samfélaginu tekur til sín mesta fjármagnið. Þar sem rúmlega helmingur alls nýs auðs sem var til á síðasta ári fór til efstu tíundarinnar, ríkustu Íslendingana. Árunum 2010 til 2020 tók þessi efsta tekjutíund til sín að meðaltali 43,5% af öllum nýjum auð sem var til á ári, en árið 2021 þá var sú tala komin upp í rúmlega helming, eða 54,4% af öllum nýjum auð sem var til. Þessi hópur, efsta tekjutíundin, samanstendur á nokkrum þúsund fjölskyldum sem tóku til sín 81% fjármagnstekna á síðasta ári. Það að segja tæpa 147 milljarða króna í fjármagnstekjur. Fjármagnstekjur bera minni skatta en launatekjur og þar að auki ekkert útsvar lagt á þær tekjur sem þýðir að fjármagnseigendur greiða ekki eins og hinir til samfélagsins. Bilið á milli ríkra og fátækra fer vaxandi sem á ójöfnur. Á sama tíma og við sjáum efstu prósentin halda áfram að bæta við auðsinn á rúmlega þriðjungur heimila í landinu ekkert eftir í lok mánaðar. Enga pening og þurfa að ganga sparnað eða safna skuldum til þess að leitast við að láta dæmið ganga upp. Augljóslega standa ekki öll heimili vel. Í gögnum sem liggja fyrir á þessum fundi kemur fram að heimilin standi nokkuð vel eftir faraldurinn og geti gengið á uppsafnaðan sparnað. Hér mikilvægt að taka fram að það ekki öll sem eiga sparnað, eru til dæmis hinn stritandi snauðu eða eins og hefur verið kallað og nefnt á ensku með leyfi forseta working poor. Og það hefur einnig fjölgað mjög í hópi öryrkja sem að leita til umboðsmanns skuldara. Samkvæmt tölum frá umboðsmanni fatlað fólk nú 47% þeirra sem leita þangað. Ójöfnur hræðilegur fyrir þau sem þurfa að þola hann, búa við slíkt og leitast að komast í gegnum lífið með þann bagga hangandi yfir sér. Ójöfnur einnig slæmur fyrir samfélagi í heild sinni, þar sem slíkt býður upp á að hinn ríkari hafi óeðlilega mikil völd yfir lífi annara. Ójöfnur ýtir undir líkur á frekari glæpum og búa í ójöfnu samfélagi getur haft slæm áhrif á heilsu fólks með streitu og kvíða. Ójöfnur hefur áhrif á það hvernig við lítum á aðra í kringum okkur. Ef jöfnur minni, þá fólk síður líklegt til þess að treysta hvert öðru, taka þátt í félagslegum atburðum og síður líklegt til þess að greina frá ánægju. Þannig að það til mikils að vinna, þar sem það gott fyrir okkur öll að vinna gegn ójöfnuði. Þetta skiptir máli því við erum að ræða fjárhagsáætlanagerð til næstu 10 ára og hvernig eigi að móta samfélagið okkar með þeim fjármunum sem eru til staðar. Í því samhengi þá þurfum við að ræða hvernig eigi að koma með fjármagn inn í borgarsjóð svo áætlunin gangi upp til langtíma.
Við höfum að krefjast þess að hinn ríku greiði til samfélagsins og berjast gegn skattalækkunum sem hafa farið til þeirra. Brauðmálakenningin virkar ekki, hún skilar sér ekki í betri lífsskilyrðum til hinna tekjulægri, heldur hefur hún einungis veitt þeim efnameiri aukin völd á kostnað hinna efni minni. Fjármagnseigendur og fyrirtæki sem hafa sölsað undir sig eignum láta síðan fátækasta fólkið og lágtekjuhópa ávaxta peningin fyrir sig með ýmsum leiðum, líkt og í formi okurleigu á húsnæði. Yfir 60% af öllum fasteignum sem hafa bæst við íslenskan húsnæðismarkað frá árinu 2005 til dagsins í dag hafa endað í höndum lögaðila, þar að segja fyrirtækja, eða þeirra sem þegar eiga eina íbúð. Það ætti að vera hægt að ganga út frá því að fólk þurfa að jafna ekki meir en eitt heimili og eignafólk og fyrirtæki komast í upp með það að viðhalda óvinvættum leigumarkaði, þar sem leigjendur greiða gríðarlegan húsnæðiskostnað og eru föst á milli lágra tekna og hárrar leigu. Því hér á landi hefur ekki myndast gott kerfi utan óhagnaðardrifna húsnæðisuppbyggingu. Þannig að þau ríkustu halda áfram að hagnast, sleppa við að greiða skatt eða greiða mjög lítið af sinni innkomu til samfélagsins að meðan að fátækasta fólkið greiðir að sínum tekjum í sameiginlega sjóði en fær samt sem áður ekki stuðning samfélagsins. Við búum í borg þar sem manneskjur glíma við heimilisleysi og eða bíða til lengdar eftir húsnæði og eru á meðan í mjög erfiðum aðstæðum. Samfélagsumgjörðin og kerfin sem hafa verið búin til, eins og hér í borginni, eiga að veita þeim sem áþurfa að halda stuðning. En staðreyndin er svo að margt fólk hefur enga möguleika á að komast í það húsnæði sem á að vera hannað fyrir þau sem búa við erfiðar, fjárhagslegar og félagslegar aðstæður. Stuðningur samfélagsins er ekki til staðar. Þar sem umsækjendur félagslegt húsnæði eru mörg hver metin í öruggri stöðu ef þau eru með meira en 6 mánuði eftir af leigusamningi. Þar með fá þau ekki að komast í skjól. Skjól sem er reyndar ekki örugg höfn þar sem 660 er á undan þér í röðinni. Þau sem ráða hafa brugðist þeim sem þurfa öruggu hús og skjóli á að halda og neyðast til að greiða hátt hlutfall ráðstöfunartekna sinna í öflun heimilis. Það er ekkert öryggi fólki í því að hafa heimili en þurfa að greiða háar fjárhæðir til að halda því. Það er ekkert öryggi fólki í því að hafa heimili en þurfa þess í stað að neyta þeir mat eða lyf. Við erum að sjá tölur að 70% af ráðstöfunartekjum fólks sé að fara í leigu. 70%. Og þá er nú lítið eftir fyrir alla þá nauðsynlega þætti sem þarf til að lifa eðlilegu lífi. Hér er ekki unnið að því að byggja félagslegt húsnæði og óhagnaðardrifið húsnæði í takt við þörf og ekki hægt að stæra sig að því að standa aðeins við lágmarksviðmið sem óskað hefur eftir. Það dugir ekki að fjölga íbúðum í byggingu ef að þær íbúðir muni ekki veita þeim allra fátækustu heimili. Eins og ég nefndi áðan, þá eru 660 á bið eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði hjá félagsbústöðum. Samkvæmt tölum í gær, af því að það er ekki komið fyrir 1. nóvember, þetta uppfærist einu sinni í mánuði. Á næstu 5 árum er gert ráð fyrir því að almennum félagslegum íbúðum verði fjölgað 348. Ef við tökum með áætlanir fyrir árið 2022, þá er gert ráð fyrir fjölgun upp á 445. Fjölgunin nær ekki einu sinni utan þau sem nú er á bið. Við erum að tala fjölgun upp á 445 almennar félagslegar leiguíbúðir á rúmum 5 árum á meðan það eru 660 að bíða núna. Það er ekki einu sinni gert ráð fyrir því að byggja fyrir þau öll sem núna er í þörf, er í neyð. Og þau sem er að bíða eiga greinilega að halda áfram að bíða án þess að lausn sé í sjónmáli. Það stefna ekki fram fyrir vandan, ekki einu sinni að byggja yfir þau sem nú þegar bíða, er glabræði og metnaðarleysi. Svo eru fleiri biðlistar hjá borginni. Og í síðasta mánuði fengum við umsögn frá velferðarsviði stöðu þeirra sem er að bíða eftir húsnæði. Þá kom fram að með við stöðuna 1. september síðastliðin höfðu 50 umsækjendur af 604 beðið í 3 ár eða lengur eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni. Í umsögnum kom fram að margar ástæður geta legið þar að baki. Þá kom einnig fram að fjöldi umsækjenda húsnæði fyrir fatlað fólk sem hefur beðið í 3 ár eða lengur eftir úthlutun eru 67 af 137 umsækjendum.
Ástæða þessa helst skortur á úrræðum sem gert ráð fyrir að unnt verða að mæta með nýlega samþykktri uppbyggingar áætlun húsnæðis fyrir fatlað fólk. Í umsögn með tillögunni kemur fram að átak verði gert í að tilkynna fólki á biðlistanum reglulegum stöðu umsóknar á biðlista. Velferð íbúa eitt aðalhlutverk sveitarfélaga. Þar húsnæðisöryggi grunnurinn af velferð. Það ekki verið að byggja góðan grunn að samfélagi þegar stór hópur fólks sífellt skilinn eftir eins og við sjáum í áætlunum og tölum hér. Flokkarnir sem mynda meirihlutann, Samfylking, Framsókn, Píratar og Viðreisn leggja fram sína fyrstu fjárhagsáætlun á kjörtímabilinu. Fyrsta fjárhagsáætlun en kunnuleg stef sem birtast þar. Áætlunin byggir á stoðum meirihlutasáttmála og eins og sósíalistar hafa sagt þá ljóst að þessi sáttmáli þessara flokka uppbyggingu borgarinnar sáttmáli áframhaldandi stéttskiptingu. Sáttmáli sem gerir ekkert til að horfast í augu við og takast á við sívaxandi misskiptingu í okkar samfélagi. Það sem stendur í meirihlutasáttmálanum sem fjárhagsáætlun byggir síðan á við ætlum að vinna gegn fátækt og afleiðingum hennar. Ekkert meir og engar stefnur sem hafa verið settar fram það. Meirihlutasáttmálinn og ráðstöfun fjármagns í takt við hann áframhald þess sem hingað til hefur ekki virkað. Engar stefnubreytingar á dagskrá sem miða að því að uppræta rót vandans ójöfnuðinn, heldur leigjendum, fátæku fólki og láglaunafólki í Reykjavík gert að búa áfram við sama öfgakennda ástand eftir margra ára hunsun. Eins og fjallað í áætlun borgarinnar, þá verðum við að líta til allra þeirra þátta sem móta veruleika borgarbúa og þar ítreka ég að stétt og efnahagsleg staða á ekki að vera nein undantekning þegar við skoðum útdeilingu fjármagns og hvernig það hefur áhrif á líf borgarbúa. Með leyfi forseta kemur eftirfarandi fram kynjaða fjárhags- og starfsáætlun. Vegna ólíkra stöðu borgarbúa eftir kyni og öðrum breytum hefur tekjuöflun og ráðstöfun á fjármunum borgarinnar mismunandi áhrif á tækifæri þeirra til lífs og leiks, vinnu og menntunar. Kynjuð fjárhagsáætlun tekur mið af mismunandi stöðu fólks og leitast eftir því að þjónusta og gæði mæti mismunandi þörf sem best. Markmið að samþætta mannréttindastefnu borgarinnar við alla fjárhags- og starfsáætlanagerð og stuðla þannig að auknu jafnrétti. Tilvitnun lýkur. Það ekki jafnrétti fólgið í því að vegna útvistunar kjör þeirra sem starfa fyrir byggðasamlag í okkar eigu og ráðnir inn í gegnum verktaka verri en kjör þeirra sem fastráðin í gegnum byggðasamlagi sjálft. Ég get ekki séð að hér sé verið að fylgja stefnunni sömu laun fyrir sömu störf. Hér ég að tala afleiðingar útvistunar á kjör strætisvagnastjóra. Útvistunar sem hefur haldið áfram og talað að auka. Það jafnrétti að láta laun okkar borgar- og fyrstu varaborgarfulltrúa hækka sjálfkrafa 2 sinnum á ári á meðan að lykilstéttir sem halda borginni gangandi þurfa að hafa gríðarlega mikið fyrir eðlilegum launahækkunum og viðurkenningu á mikilvægi sinna starfa. Við þurfum líka að líta inn á við og skoða hvort aðgerðir okkar í borgarstjórn stuðla að jöfnuði eða hvort viðhaldi stéttskiptingu og breikki bilið enn frekar á milli okkar sem setjum stefnu fyrir borgarinnar og þeirra sem treysta á að sú stefna sé sanngjörn og réttlát. Sósíalistar lögðu fram tillögu í apríl 2020 í upphafi heimsfaraldurs að grunnlaun borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa myndi ekki hækka í takt við þróun launavísitölu á meðan að COVID og efnahagslegum afleiðingum þess stæði. Þá voru lágmarkslaun starfsfólks borgarinnar 335.000 krónur á mánuði fyrir fullt starf. Tillagan var loks afgreidd nú í október og höfðu grunnlaun borgarfulltrúa í millitíðinni hækkað 175.000 krónur eða sem nemur meira en helmingi fyrir nefndra lágmarkslauna og þessi tillaga var felld. Lágmarkslaunin hækkaði á sama tímabili aðeins 33.000 krónur úr 335.000 í 368.000. Við verðum að ræða launamálin og mér finnst ekki eðlilegt að borgarfulltrúar fái svona mikla hækkun í samhengi við laun annarra sem vinna fyrir borgina. Ræða tengingu við launavísitölu þar sem grunnlaunin miðað við þróun launavísitölu frá marsmánuði 2013 og uppfærast laun í takt við þróun þeirra vísitölu 2 sinnum á ári í janúar og júlí.
Tillagan ávarpaði það að meðan að COVID-19 faraldurinn gekk yfir og samfélagið tókst á við efnahagslegar afleiðingar væri mikilvægt að hinir betur launu í ráðandi stéttum sýndu ábyrgð í verki þannig að launin tækju ekki hækkunum á tímabilinu framundan. Grunnlaun borgarfulltrúa voru 773.464 krónur í apríl 2020 þegar tillagan var lögð fram og eru nú 948.481. Mikil áhersla hefur verið lögð á hversu jákvætt það hafi verið að aftengja laun borgarfulltrúa við ákvarðanir kjararáðs á sínum tíma. Hér er rétt að minna það að hækkun í takt við þróun launavísitölu er mikil þegar er ræða svo há laun sem laun borgarfulltrúa eru og sérstaklega í samhengi við laun annarra sem vinna innan Reykjavíkurborgar. Sömulegist á staðreynd og oft leggjast bónustekjur á grunnlaun okkar til að mynda í formi greiðslu vegna setu í nefndum og ráðum og hér er mikilvægt að benda á að þrátt fyrir alveg geysilega auka vinnu og álag sem hefur lagst á framlínu starfsfólks borgarinnar að meðan faraldrinum stóð, það var engin bónus greiddur til þeirra. Ég tel eðlilegt að skoða stöðu borgarfulltrúa og okkar laun, hvað kröfur setjum við á okkur sjálf og sérstaklega þegar erfitt efnahagslega ástand í samfélaginu sem bitnar harðast á þeim sem hafa minnstu tekjurnar. Ef að laun okkar eru fryst í 1 ár, þar sé ekki hækkuð á næsta ári, þá má gera ráð fyrir því að sparnaðurinn fyrir borgina verði 29 milljónir króna og munum við sósíalistar leggja fram tillögu slíkt fyrir fjárhagsáætlun. Þegar það er verið að velta við hverju krónu við að leitast við að eiga fyrir öllu því sem þarf að fjármagna, þá er eðlilegt að skoða þessar fjárhæðir og við sósíalistar munum líka halda áfram að tala fyrir því að eðlileg launastefna verði sett hér fram þar sem það er eitthvað samhengi á milli hæstu og lægstu launa sem eru greidd innan borgarinnar. Þá þurfum við einnig að skoða fjárhagsaðstoð sem er hönnuð fyrir þau sem geta ekkert annað leitað. Grunnupphæð fjárhagsaðstoðar fyrir þau sem reka eigið heimili er 217.799 krónur á mánuði fyrir skatt og svo tekur upphæðin breytingum eftir búsetu og sambúðarformi. Ómögulegt er að sjá hvernig ætla sér til þess að manneskjur og fjölskyldur komist af svo lágum upphæðum í Reykjavík. Það er talað þessa upphæð sem neyðaraðstoð til skemmri tíma, en við vitum að fólk er oft á þessum upphæðum til lengri tíma og skuldavítahringurinn getur byrjað þegar tekjur eru miklu lægri en gjöld. Það komum við innheimtumálum og hvernig þau sem eru í verstu stöðunni eru látin taka skellinn á því að eigi fyrir reikningum og gjöldum í stað þess að skoða og fyrirbyggja þá þætti sem skapa og viðhalda þeirri stöðu. Umsjón með innheimtumálum er á fjármála- og áhættustýringarsviði, þar sem skrifstofa fjárstýringar og innheimtu hefur farið í útboð á þjónustuþáttum sem tengjast innheimtumálum borgarinnar. Þar stendur með leyfi forseta að meginmarkmiðið með því að fara í útboð á fjármálaþjónustu er að tryggja örugga, tímanlega og skilvirka þjónustu, lágmarka kostnað borgarbúa og borgarsjóðs vegna fjármálaþjónustu og bæta upplýsingagjöf. Stefnt er að því að sameina alla innheimtu borgarinnar með það að markmiði að einfalda ferla, auka skilvirkni, hagkvæmni og fagmennsku og ná enn frekari árangri í því að árinu 2023. Tilvitnun lýkur. Þó það kunni að vera ódýrara að veita þjónustu með útboði í krónum talið, þá lendir sá kostnaður alltaf einhversstaðar á þeim sem síst geta borið hann. Þau sem eiga ekki fyrir reikningum eru beitt refsingu þar sem gjald á reikningum hækkar að meðan innheimtu fyrirtæki hagnast á skuldum þeirra sem ekki geta greitt. Hlutverk okkar á ekki að vera það að færa fyrirtækjum skuldavanda borgarbúa, heldur eigum að byggja upp borgina fyrir fólk, fyrir fjölbreytta þarfir þeirra sem byggja þessa borg. Margir reikningar hafa verið sendir frá borginni í innheimtu með tilheyrandi álagi fyrir þau sem fá þannig rukkun. Þannig má greina frá því að börn eru rukkuð fyrir skólamáltíðir og ef foreldrar þeirra geta ekki greitt, þá fer gjald fyrir máltíðir til innheimtu fyrirtækja. Af 49.314 reikningum sem voru gefnir út vegna skólamáltíða á tímabilinu janúar til maí 2020 fóru 2.152 reikningar í milli innheimtu
eða 4,36% reikninga. Hér erum við að tala máltíðir grunnskólabarna. Af 30.077 reikningum sem gefnir voru út vegna leikskólagjalda á tímabilinu janúar til maí 2022 fóru 788 reikningar í milli innheimtu. Af 20.378 reikningum sem gefnir voru út vegna frístundastarfs á sama tímabili fóru 687 reikningar í milli innheimtu. Við sósíalistar og Vinstri græn, við leggjum fram að gjaldtaka veri afnumin á skólastöðum borgarinnar og á frístundaheimilum. Við eigum að setja forgang á það að veita gjaldfrjálsa þjónustu til barna. Gjaldtaka á ekki að fara fram í skólum eða í frístund borgarinnar. Tillagan er svo hljóðandi með leyfi forseta. Lagt til að gera öll skólastig á vegum borgarinnar gjaldfrjáls með öllu. Kostnaðaráhrif tillögunnar eru eftirfarandi. Tekjur skóla og frístundastarfs lækka samtals 3.451 milljónir króna að teknu tilliti til þeirra afslátta sem eru veittir. Það aukast útgjöld samtals sem nemur 1.192 milljónir króna, annars vegar 287 milljónir vegna áætlaðar fjölgunar í skólamat í grunnskólum og aukunar aðsóknar í frístund. Hins vegar er gert ráð fyrir að útgjöld til sjálfstætt starfandi leikskóla og grunnskóla aukist 905 milljónir króna vegna skóla- og leikskólagjalda sem foreldrar greiða til sjálfstætt starfandi stofnana. Nettó áhrifin nema því samtals 4.643 milljónum króna og skipta sem hér segir milli þjónustuþátta. Leikskólar 2.059 milljónir króna, grunnskólar 1.513 milljónir króna og frístund 1.072 milljónir króna. Lagt til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs hækki 4.643 milljónir króna. Kostnaðarauki verði fjármagnar af handbæru fé. Samhliða þessu er lagt til að breytingar verði gerðar á reglum varðandi sjálfstætt rekna leikskóla þannig að þeim er ekki kleift að greiða sér út arð. Við eigum ekki að rukka fyrir þjónustu sem er sniðin á börnum og við eigum ekki að senda ógreidda reikninga þaðan til innheimtu. Þann 5. apríl á þessu ári þá lögðu sósíalistar fram tillögu í borgarstjórn að borgin hætti notkun á starfsemi innheimtu fyrirtækja. Þar var lagt til að Reykjavíkurborg myndi ekki endurnýja samninga við innheimtu fyrirtækin Momentum og gjaldheimtuna en þeir samningar renna út nú í árslok 2022. Þá var einnig lagt til að í framhaldi af því þá hætti Reykjavíkurborg notkun á starfsemi innheimtu fyrirtækja og öll innheimta reikninga fari fram innan Reykjavíkurborgar en það var gert þannig áður fyrr. Leggja þar áherslu á lausnir sem að henta borgarbúum í viðkvæmri fjárhagslegri og félagslegri stöðu og hér skal tekið fram að með Reykjavíkurborg þá er átt við sveitarfélagið og fyrirtæki og byggðasamlög í meirihluta eigu þess þar sem lagt var til að fyrirtæki og þessi byggðasamlög myndi einnig sjá innheimtu reikninga innanhús í stað þess að leita til utan aðkomandi fyrirtækja. Tillögunni var vísað til borgarráðs þar sem þátt að skoða þetta nánar, en það hefur ekki átt sér stað og samningur við innheimtu fyrirtækin var framlengdur. Það var gert á fundi borgarráðs nú í sumar, 23. júní, þar sem það var samþykktur viðauki við samning milli og lög innheimtu, þar sem það var verið að nýta heimildir til framlengingar á samningi. Þannig að innheimtu kröfur munu fara til þessara fyrirtækja, gjaldheimtunar, EHF og Momentum, og það skýtur skökku við að þetta sé ákveðið án þess að búið sé að taka tillögu sósíalista fyrirkomulag á innheimtu verklagi til skoðunar og rýni. Hér minni ég aftur á að sú tillaga var lögð fram í apríl og því hafði nægur tíma átt að gefast til þess að skoða þessi mál áður en farið var í 2 ára framlengingu á samningi. Sósíalistar leggjast gegn því að borgin styðjist við innheimtu fyrirtæki til að rukka borgarbúa. Þessi innheimtu fyrirtæki eiga ekki að græða á erfiðri efnahagsstöðu borgarbúa og fátækt fólk sem er ekki í aðstöðu til þess að greiða reikninga sína á ekki að þurfa að kljást við slík innheimtu fyrirtæki. Umgjörðin okkar á ekki að vera þannig uppbyggð að hægt sé að græða á fólki í viðkvæmri stöðu og við eigum ekki að vera vettvangur fyrir fyrirtæki til þess að færa fé úr opinberum sjóðum í vasa eiganda þeirra í formi arðgreiðslna eins og við höfum séð núna upp á síðkastið. Arðgreiðslur eru jú fjármagnstekjur sem ber ekki útsvar og því verða þær tekjur ekki einu sinni til þess að hjálpa við rekstur grunnþjónustar í borginni.
og einmitt, það má sjá dæmi þess hjá einkareknum skólum. Fjármagnið sem fer í skólana á nýtast börnum í skólum og gjöld eiga ekki að vera lögð á börn, þau hafa enga tekjur og eiga því ekki að greiða gjöld. En við búum í þannig samfélagi að það ekki verið að rukka þau ríku, ekki verið að skattleggja þau og þá birtist gjaldtakan með öðrum hætti, meðal annars á börnum fyrir grunnþjónustu. Þannig sjáum við gjaldskrár hækka hjá skóla- og frístundasviði á mataráskrift og aðra þjónustu og gjaldskrár hækkanir á öllum sviðum borgarinnar sem eiga að taka gildi í upphafi næsta árs en samt nýbúið að hækka gjaldskrárnar í september á þessu ári. Við vitum það að í dag þá hærra hlutfall barna sem býr á lágtekjuheimilum með við landsmenn í heild og hátt hlutfall barna á Íslandi sem skortir tómstundastarf. Það hefur verið boðaðar breytingar að frístundastyrkurinn eigi að hækka frá 50.000 krónum á ári upp í 75.000 krónur. Frístundakortinu ætlað að auka jöfnuð í samfélaginu og fjölbreytileika í iðkun íþrótta, lista og tómstundastarfsemi. Þar sem staða barna ójöfn vegna þess að við búum í mjög stéttskiptu samfélagi, þá geta ekki öll börn lagt stund á það sem þau vilja eða eftir það sem þau hafa áhuga á. Þessi árlegi fjárhagslegi styrkur sem virkar eins og inneign sem öllum börnum stendur til boða næri ekki að veita öllum börnum aðgang að frístundastarfi. Það kostar miklu meira en 75.000 krónur á ári að æfa eitthvað og þetta styrkjakerfi ekki að virka til að tryggja öll börn séu jöfn hvað varðar þátttöku í frístundastarfi og því mikilvægt að skoða hvernig við getum tryggt aðgengi barna að því sem þau hafa áhuga á. Mér fannst áhugavert að lesa í greinargerð með fjárhagsáætlun áherslusviðanna og hjá íþrótta- og tómstundasviði ITR fjallað upphaf frístundakorsins og stendur með leyfi forseta. Með tilkomu frístundakorsins árið 2006 var markmið þess að hvetja börn til þess að vera virkir iðkendur í skipulögðu íþrótta- og tómstundastarfi. Með virkum iðkendum átt við að börn þurfa að mæta ákveðin stað og taka þátt í skipulögðu starfi með jafnöldrum sínum yfir ákveðið tímabil og skuldbinda sig þannig starfinu og hópnum. Þátttaka barna í skipulögðu starfi var á þessum tíma 50% en hefur vaxið jafnt og þétt með tilkomu frístundakorsins. Tilvitni lýkur. Vissulega hefur þáttaka vaxið en núverandi kerfi nær ekki utanum fátækustu börnin. Og það ekki hvatning sem börn þurfa á að halda. Þetta snýst ekkert hvatningu heldur það að engin peningur til staðar á heimilum margra barna til þess að leggja út fyrir kostnaði fyrir mismun á gjaldi sem frístundakortið dekkar ekki. Það ekki til peningur fyrir keppnisferðum, æfingafötum og það útilokar mörg börn frá frístundaþátttöku og því að taka þátt í íþróttum eða til dæmis æfa á hljóðfæri. Frístundakortið það ekki öflugt jöfnunartækifæri eins og oft haldið fram. Tækifæri barna til að stunda frístundir verða ekki betri ef barn réttar 75.000 krónur yfir árið þegar foreldrarnir alltaf í stærri mínus en hver mánaðamót. Við verðum að létta gjaldtökunni af börnum, fjölskyldum og almenningi og setja áhersluna á að ríkasta fólkið greiði einnig til samfélagsins vegna allra þá mikilvæga þjónustu sem hér fer fram. Og ef við skoðum uppruna útsvarstekna, þá sýna þær okkur að á fyrstu 8 mánuðum ársins þá gert ráð fyrir því að 78,4% útsvarstekna komi vegna launatekna, 1,9% vegna þeirra sem á atvinnuleysisbótum, sem við vitum að eru ekki háar, og 19,8% vegna annars uppruna. Annar uppruni vísar til fæðingarorlofsgreiðslna, lífeyrisgreiðslna, bætur frá Tryggingastofnun og sjúkratryggingum, fjárhagsaðstoð sveitarfélaga og aðrar staðgreiðslur skyldar greiðslur. Og eins og hefur áður komið fram að þá greiða þau ríkustu ekki útsvar af sínum fjármagnstekjum. Árið 2021 má sjá að flestir innan tekjuhæsta 1% eru skráðir til heimilis í Reykjavík. Ef útsvar hefði verið lagt á fjármagnstekjur má áætla að 9 milljarðar hefur farið til borgarinnar árið 2021. Þetta að teknu tilliti til 300.000 króna frítekjumarks og áætlað að greiðslur til Reykjavíkurborgar vegna útsvars á fjármagnstekjur geti numið í kringum 10 milljarða árið 2023.
Þar af eru 8 milljarðar vegna tekjuhæstu tíundarinnar. Við verðum að leggja áherslu á endurreisa skattkerfi með það í huga að fjármagnseigendur greiði einnig útsvar eins og aðrir íbúar borgarinnar og munum við sósíalistar leggja til að það verði barist fyrir því. Í umræðum í tengslum við þingið hefur komið fram að þar verði lagt fram frumvarp að þau sem hafi engar tekjur aðrar en fjármagnstekjur greiði útsvar. Og hér mikilvægt að leggja áherslu á það ná ekki eingöngu til þeirra sem eru bara með fjármagnstekjur heldur líka þeirra sem hafa einhverjar launatekjur því við vitum að það oft staðan hjá þeim ríkustu. Þannig að staðan í dag þannig að fjármagnseigendur greiða ekki útsvar af sínum tekjum en það gera öryrkjar, þau sem eru á lágum launum fjárhagsaðstoðar, lágum tekjum fjárhagsaðstoðar og aðrir lágtekjuhópar og nýbakaðir foreldrar í fæðingarorlofi. Og sú staðreynd að hin ríku eru ekki rukkuð samfélagsþjónustu sem þau njóta óneitanlega eins og aðrir borgarbúar hefur alvarlegar afleiðingar á stöðuna. Það þarf að athuga að fjármagnstekjur eru yfirleitt hagnaðir af rekstri sem byggir á vinnu launafólks sem þarf að hafa börn sín í skóla og leikskóla, foreldra og sjúklinga í umönnun. Sömuleiðis lítið rekstur sem ekki þarf að nota vegi og sorphirðu og svo framvegis. Það með öllu eðlilegt að slíkur hagnaður standi undir þeirri þjónustu enda erfitt að rökstyðja að hann ætti ekki að vera það. Að sama skapi við sósíalistar tala fyrir þrepaskiptu aðstöðugjaldi sem væri hægt að útfæra út frá stærð fyrirtækja og aðstöðugjald var lagt niður en það má líta á sem nokkurs konar gjald fyrir fyrirtæki fyrir að nota aðstöðu borgarinnar. Á meðan að þetta ekki gert, að þessu sleppt, að þá ekki hægt að fjármagna alla þá nauðsynlegu grunnþjónustu sem borgin veitir þeim sem til hennar heyra. Og lítum til almenningssamgangna. Almenningssamgöngukerfið að grotna niður. En á sama tíma yfirlýst stefna borgarinnar sú að metnaður borgarinnar í loftslagsmálum sé mikill. Við sjáum að gjöld eru að hækka á farþega í strætó og þjónusta skori niður. Við verðum að byggja upp góðar og áreiðanlegar almenningssamgöngur fyrir þau sem treysta á þær og svo við getum byggt upp umhverfisvænna samfélag. Við þurfum að fá raddir farþega og vagnstjóra hvernig megi bæta þjónustuna og heyri þeim sem í strætó alla daga með röddum þeirra byggjum upp góða þjónustu. Við náum ekki fram góðum lausnum sem byggjast á sín farþega og vagnstjóra með því að útvista þjónustunni frá okkur. Á síðustu vikum þá höfum við heyrt hugmyndir frá stjórn strætó meira útboð, meiri útvistun og að það geti verið hagkvæmt. Hér rétt að taka fram að hagræðingin alltaf tekin einhvers staðar út. Ef það ódýrara fyrir einkafyrirtæki að veita þjónustu, þá það látið bitna á einhverju eða einhverjum. Við sjáum það núna, eins og ég nefndi áðan, að kjör þeirra sem eru ráðnir inn til strætó í gegnum útvistun eru lakari en kjör þeirra sem eru fastráðnir í gegnum strætó BS. Á síðasta kjörtímabili þá lögðu sósíalistar fram fyrirspurn sem snýr að því að kanna hvort eitthvað þak væri sett á það hversu mikið magn grunnþjónustu megi bjóða út og svari var að það hefði engin stefna verið mótuð varðandi þetta, hvorki hjá Reykjavíkurborg sjálfri né fyrirtækjum í hennar eigu. Það finnst mér sláandi að heyra að engin stefna hafi verið mörkuð og í raun hægt að útvista þjónustunni án þess að hin pólitíska umræða það hafi farið fram í borgarstjórn. Ég rak augun í það í greinargerð menningar- og ferðamálasvið að fjallað breytingar á fyrirkomulagi ræstinga og stendur með leyfi forseta. Fækkun 1,2 stöðugildi á borgarbókasafni vegna breytinga á fyrirkomulagi ræstinga. Sama á við listasafn Reykjavíkur sem fækkar starfsfólki 2,8 stöðugildi vegna ræstinga. Aðkeypt vinna ræstingaþjónustu kemur á móti en í heild sparnað að ræða. Tilvitnun lýkur. Hér spyr ég útvistun á störfum að ræða og verður starfsfólk sem nú sér ræstingar hjá sviðinu rekið. Hvernig verður þessu hagað? Hér tala sparnað en ég tek það fram þar sem ég kom inn á áðan að sparnaður í kjölfar útvistunar bitnar alltaf á einhverju eða einhverjum og ekki má reka starfsfólk til þess að lækka laun. Í fjárhagsáætlunargerð þá áhersla á
hagræðingu hjá öllum sviðum upp á 1%. Hagræðing sem erfitt er að sjá hvernig eigi að útfæra. Borgin sinnir gríðarlegri mikilvægri þjónustu og þá ekki verið að setja niðurskurð á sviðin, heldur eigum við að berjast fyrir því að efla tekjustofna. Með þrepaskiptu aðstöðugjöld á fyrirtæki, með útsvari á fjármagnseigendur og með hluta af áfengisgjaldi. Borgin veitir mikilvæga grunnþjónustu við þau sem verða fyrir skaða vegna áfengis og eðlilegt að hluta af tekjum sem til komin vegna sölu á áfengi renni í þá uppbyggingu og þessa þjónustu veitingu. Í grunninn þá snýst áhersla okkar sósíalista að því að létta byrðunum að þeim sem síst geta borið hann og ná fram réttlátu skattkerfi. Það sem hér ríku er ekki undanskilin því að greiða til samfélagsins. Því þegar við höfum ekki nægar tekjur þá leggja skjöld á þau sem eiga ekki að greiða fyrir þjónustu og við sjáum að gæði í borgarlandinu eru seld til þess að afla tekna eins og með því að selja lóðir til húsnæðisuppbyggingar í útboði þar sem lóðin fer til hæstbjóðanda og við sósíalistar við viljum félagslegar áherslur að lóðum sé úthlutað til byggingarsamvinnufélaga, óhagnaðardrifinna félaga og svo framvegis svo kostnaðurinn fyrir grunnuppbyggingu lendi ekki á þeim sem að síst geta borið hann. Við þurfum félagslegar áherslur til að skapa góða borg fyrir okkur öll. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við mál sitt og óskað hefur eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, ég vil bara þakka fyrir ræðuna og bara í rauninni þakka borgarfulltrúanum fyrir að hafa tekið málefni útsvar á fjármagnstekjur svona sterkt upp en reyndar höfum við lengi verið sammálað það og reyndar hafa Píratar kannski meira verið að tala útsvar á fyrirtæki og hlutdeild í virðisaukaskatti en hugmyndin fjármagnstekjurnar er líka sterk, er líka góð, ég tek það ekki frá þeim að þau hafa vakið máls á þessu og mér finnst hugmyndin bara hljóma betur eftir því sem á líður en ég vil kannski segja að mín andmæli í gegnum tíðina hafa frekar snúist það að það er ekki hægt að leggja það fram í samhengi borgarstjórnar eins og það sé leið til að fjármagna hugmyndir eitthvað sem mann langar að auka peninga í af því að það er ekki í hendi borgarstjórnar að leggja á þetta útsvar og við þurfum í rauninni að treysta á þingið til að gera það og ég reyndar í samfyrst við erum að ræða frumvarpið sem liggur fyrir þinginu þá velti ég fyrir mér hvort það sé þó nóg að vera með bara einhverjar tekjuskattskyldar tekjur til þess að þurfa ekki að borga útsvara fjármagnstekjunum sínum sem getur verið margfalt meiri. En takk. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvar borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti borgarstjórn, þetta er lagt fram hér að því ég trúi því að samtakamátturinn sé sterkur ef að borgarstjórn sameinast það að það þurfa að leggja útsvar á fjármagnstekjur og sendi frá sér sterk skilaboð að það sé nauðsynlegt, þá tel ég að við eigum að nýta þennan vettvang til þess að senda þau skilaboð út úr þessum borgarstjórnarsal svo að við getum séð þessa tekjur komið til borgarinnar. Þannig að við þurfum að nýta öll þau tæki og tól sem við höfum til þess að leggja áherslu á þetta og bara jákvætt að heyra að það sé svona samhljómur með þessu og vonandi nær sá samhljómur þá út fyrir þennan sal og að við getum sendt frá okkur einhvers konar kröfu til ríkisins eða umsögn eða eitthvað þar sem við erum að tala mikilvæg þess að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur. Ég hef svona skynjað það í gegnum tíðina þegar sósíalistar hafa verið að tala aðstöðugjöld á fyrirtæki að það hafi svona ekki verið talað með því heldur að flest fyrirtæki væri ekki í stöðu til þess að greiða slíkt en það er bara gott að heyra að við séum að tala hvernig með efla tekjustofna borgarinnar. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari og telst á andsvörum lokið. Forseti vill minna fólk á að borgarfulltrúi á að nota spjöldin fyrir framan ykkur til þess að óska eftir andsvari. En næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég stend hér í 5. sinn í oddvitaumræðum í borgarstjórn að leggja fram fjárhagsáætlun. Og nú með nýjum miðju meirihluta, Viðreisnar, Pírata, Samfylkingar og Framsóknar. Þetta hafa verið áhugaverð ár, þar sem við höfum þurft að bregðast við ýmsum áskorunum. Allt frá falli Vá, hér á vormánuðum 2019, ef ég leyfi mér aðeins að fara nokkur ár aftur í tíman, en eru samt mjög svona lifandi í minninu í dag. Í kjölfari á því sáum við vaxandi atvinnuleysi og samdrátt í ferðaþjónustu, með heimsfaraldri síðan sem tók við sem stóð í 2 ár og nú erum við í stríði í Evrópu. Verðbólga í hærri hæðum en við höfum séð mjög langan tíma í hinu vestræna heim sem hefur þá þau áhrif að það hefur allt verð hækkað til okkar í aðfengum og út alla álfuna. Á sama tíma segir seðlabankastjóri og biðlar til þjóðarinnar okkar að hætta, eða hann biðlar til okkar að hætta að eyða og byrja að spara. Og sama tíma og það þá kallað eftir stórfelldri uppbyggingu húsnæðis og áformum það hafa einmitt verið rætt hér í borgarstjórn. Og nú eru 4 ár framundan og það má fastlega gera ráð fyrir því að þau verði róstursöm þessi 4 ár sem framundan eru. Það virðist allavega ekki vera nein lognmolla framundan. Engin góðæris ár sjáanleg. Og kollegum okkar hér í borgarstjórn og borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir sagði við mig daginn að við Íslendingar séum best í krísum. Og ég bara nokkuð sammála borgarfulltrúanum og ætla að hafa það að leiðarljósi á næstu misserum, að við séum bara góð í krísum. Ég held allavega að fjárhagsáætlunin í ár sé ágætis viðbragð við því umhverfi sem við erum í. Í þessari fjárhagsáætlun gerum við ráð fyrir vexti en við stígum einnig á bremsuna. Eins og fram hefur komið var árið og árið 2022 erfitt hvað varðar fjárhag borgarinnar. Mikil framúrkeyrsla umfram áætlanir staðreynd. Heimsfaraldur, verðbólga og verðhækkanir hafa haft mikil áhrif á reksturinn og við verðum að stemma stigu við því. Þess vegna erum við núna að leggja ríkar kröfur hagræðingu í rekstri málaflokkana. Starfsmönnum borgarinnar hefur fjölgað á síðustu árum, nokkuð umfram lýðfræðilega þróun. Slík þróun ekki sjálfbær til lengri tíma litið og af þeim sökum lögð áhersla á að hagræða í starfsmannahaldi til næstu ára. Fyrir 2 árum síðan, svo ég fari nú aðeins aftur í tíman, að fyrir 2 árum síðan horfðum við upp á atvinnuleysi upp á 13%, sem nú mælist 3%. Heildarmyndin allt önnur í dag og við þurfum ekki í sama mæli að standa með heimilunum eins og við þurftum hér fyrir 2 árum síðan. En starfsmannaþróun og borgarna mun ég fara aðeins betur yfir seinna í umfjöllun nýja fjármálastefnu. Áhersla nú lögð á verkefnamiðaða hagræðingu. Það þýðir að við skoðum hvað við getum gert, hvað við getum hætt að gera, hvað við viljum leggja niður, hvað við getum og viljum sameina eða endurskipuleggja. En aðgerðirnar sem við hér erum að vinna með eru samt einungis 1,9% eins og sést á þessari töflu og úr greinargerðinni á blaðsíðu 15 ef ég man rétt. Það 1,9% sem hlutfall af veltu og sýnir okkur að hér hagræðinga að ræða en ekki neitt blóðugan niðurskurð. Með ákveðnum og stöðugum aðhaldsaðgerðum næstu 3 til 4 árin teljum við okkur geta jafnað okkur eftir áföll undanfarinna ára. Og hvernig ætlum við að gera þetta? Við höfum aðeins farið yfir þetta hér í dag, en hagræðingaraðgerðir verða að tryggja að aðgerðir sem við gerum rúmist innan stefnumörkunar í viðeigandi málaflokkum, við þekkjum þessa málaflokka, þeir hafa ítrekað komið fram hér í dag, að forgangsröðun taki mið af fjárheimildum. Þetta þýðir á mannamáli að málaflokkar verða að halda sig innan ramma sem þeir fá úthlutað, að leita alltaf hagkvæmustu leiða til að úthluta til útfærslu á þjónustu og rekstri og jafnt við lögbundna þjónustu og aðra þjónustu sem við gjarnan köllum lögheimila. En sú dæmi að því að við ekki að tala lögheimili, heldur við að tala þjónustu sem okkur heimilt að
bjóða upp á. En þetta eru til dæmis menning, íþróttir, sundlaugar. Við erum ekki skyldug til þess að veita þessa þjónustu, en við erum sannarlega eitt af risamálum borgarinnar. Einnig eiga þessar aðgerðir að nýta sérstaklega stafræna umbreytingu til hagræðingar og að samræma okkur enn betur, og þarna eru gríðarleg tækifæri framundan fyrir stórt fyrirtæki eins og Reykjavíkurborg, það að samræma okkur í innkaupum og samvinnu milli svíða. Settar eru síðan á tímabundnar ráðningarreglur sem farið hefur verið hér yfir nú þegar og hafa verið kynntar í borgarráði. Og svo má ekki gleyma því að það á líka að rýna samstarfs, styrktar og þjónustusamninga við þriðja aðila. Því að við erum að gera aðhaldskröfu á okkur, þá höfum við að gera það líka á þá aðila sem að veita fyrir okkur þjónustu. Það ekkert annað en sanngjarnt. Þannig að borgin okkar verður því bæði í vexti og aðhaldi næstu 5 árin. Og við erum staðráðin í því að byggja öflugt og þétt borgarlíf fyrir alla með nóg framboð af húsnæði, sjálfbærum hverfum, heilnæmu umhverfi, skilvirkum samgöngum og fjölbreyttu atvinnulífi. Og mér tíðrætt atvinnumál. Og hvers vegna það? Jú, það vegna þess að ég veit það að öflugt atvinnulíf lykill að velferð íbúa og ég legg þunga áherslu á að við gerum allt sem í okkar valdi stendur til að Reykjavík sé áfram eftirsótt og aðlaðandi borg fyrir fyrirtæki. Við sáum það mjög skýrt í nýafstaðnum heimsfaraldri hvað atvinnulíf og atvinnustig skiptir okkur miklu máli fyrir velferð borgarbúa. Við þurfum og við viljum vöxt, en til þess þarf gott framboð fyrir atvinnuhúsnæði. Og við sjáum nú þegar rísa þekkingarsvæði í Vatnsmýri, skapandi hverfi í Gufunesi og á Grandanum. Þetta einmitt þeir vaxtarbroddar sem við viljum byggja á, en einnig huga að fjölbreyttu atvinnulífi í öllum hverfum. Og mér tíðrætt inn með úthverfin og hvað þýðir það? Það þýðir það að við viljum að öll hverfi borgarinnar blómstri hvað varðar mannlíf, velferð og atvinnulíf og leið og við viljum þétta borgina, þá viljum við áherslu á að tengja hverfi borgarna saman í eina mannvæna heild. Og þetta gerum við með því að efla hverfin enn frekar, auka þjónustu og skapa þannig grundvöll fyrir iðandi mannlíf alla borg. Og þá langar mig að beina sjónum að einum af þessum grundvallar þáttum sem við munum að öllum líkindum ræða mikið og mun hafa mikil áhrif á okkur á komandi misserum og var einmitt til umfjöllur á forsíðu blaðana í morgun. En það ferðaþjónustan. Og þá staðreynd að nú þegar Reykjavík vinsælasti og stærsti ferðamannastaður landsins. Við þekkjum öll þau áhrif sem heimsfaraldur hafði á ferðaþjónustuna. Og nú virðist sem sá tími sé liðinn og gríðarlega hraður vöxtur hefur verið árið 2022. Sá vöxtur var langt umfram allar spár og einhvern veginn tekst alltaf að verða umfram spár. Og talandi spár, þá var það nú í október, þá var kynnt skýrsla sem var unnin fyrir ferðamálastofu og var að ræða spálíkan í ferðaþjónustu gerða fyrirtækinu Intilcom. Spárnar eru sláandi og gert ráð fyrir miklum vexti ferðamanna á næstu árum. Eða tæplega 2,4 milljóna erlenda ferðamanna sækja okkur heim árið 2023. 2023 bara handa við hornið. Og það einnig spáð að þróunin verði sú á næstu 2 árum að fjöldinn nái 3 milljónum. Við fyrstu sýn efast ég, það viðurkenni ég vel. Ég lagðist þess vegna yfir forsendur og útreikninga og þá aðhvarfsgreiningu sem var farið í þarna í annars góðri skýrslu. Og spurningar vöknuðu strax hjá mér hvað myndi þá gerast með ástandi í Evrópu? Kreppan og orkuverðið og allt þetta sem að gerast í Evrópu, mun það ekki hafa áhrif á ferðaþjónustuna? Ekki meira en svo spáð þessu að við erum samt sem áður að sjá í hóflegri spá að á næsta ári verði ferðamenn til Íslands 2,4 milljónir. Þetta eru rosalega spár og maður hefur tilhneigingu til þess að trúa þeim ekki. Hefur það reynst okkur vel? Nei, það hefur bara aldrei reynst okkur vel. Það ætti eiginlega að reynast okkur betur að trúa þessum spám og undirbúa okkur undir þær. Og við verðum þess vegna að miða okkar áætlanir út frá þessum vexti. Við vitum alveg að það gerist ekki alltaf á morgun, en það getur samt sem verið að nánast á morgun eru fjöldi ferðamanna árið 2,4 milljónir. Ég hvet ykkur til að skoða þessa spá Intilcom inn á heimasíðu ferðamálastofu.
En þessi fjölgun ferðamanna kallar á aukna þjónustu og fjölmennari atvinnuveg heldur en við höfum í dag. Sérstaklega hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þjónustu sem að við íbúarnir hérna munum síðan njóta með ferðamannum og það hefur náttúrulega sýnt sig hvað okkur finnst það skemmtilegt. Til að halda rétt á spilunum vegna þessara gífurlegra vaxtar ferðaþjónustu sem þá lykilþáttur að stofna saman með kollegum okkar hér á höfuðborgarsvæðinu og atvinnulífinu áfangastofu. Hér eru miklir hagsmunir í húfi. Höfuðborgarsvæðið er eina svæðið á landinu, takið eftir þessu, eina svæðið á landinu þar sem ekki öflug samvinna atvinnulífs og sveitafélaga áfangastaðinn, þróun hans og stjórnun og því mikilvægt að við stöndum saman að þessari uppbyggingu. Við höfum unnið hér að málinu undanfarin 2 ár og svo samvinna hefur gengið vel og nú sjáum við í land og það skiptir máli. Mér langar að ræða aðeins mál sem ég hef verið hugsi yfir undanfarið, en það eru mannréttindi. Reykjavík fjölbreytt borg með fjölbreytt mannlíf og við í Viðreisn viljum standa vörð fjölbreytileikann, tryggja mannréttindi og virðingu fyrir öllum. Tryggja að fólk á flótta og hælisleitendur hljóti mannsæmandi skjól og geti tekið virkan þátt í samfélaginu. Fólk á flótta og hælisleitendur eru jafn velkomnir hingað og allir aðrir. Svo ég tali nú ekki tækifærin og auðinn sem felst í mannfólkinu. Og ég stolt af því að við í borgarstjórn séum sameinuð í því að borgin sé fyrir alla og að við viljum fjölbreytileika og iðandi mannlíf alls konar fólks sem hefur þó áhrif á velferð okkar alla. En ég hef haft áhyggjur undanfarna mánuði, áhyggjur af mannréttindamálum, af jafnréttismálum og af málefnum hinsegin fólks. Hættumerki á lofti og við verðum að veita því athygli og bregðast við. Og það var því hressandi, eða allavega gladdi það mig, að lesa afbragðsviðtal við mannréttindalögmanninn Róbert Spanó frá Mannréttindadómstól Evrópu helgina í blöðunum og ég ætla að fá að vitna í það viðtal með leyfi forseta. Þar segir hann: þeir sem andmæla alþjóðlegum mannréttindum mega ekki gleyma því sem að gerast í Evrópu þessar mundir. Lýðræði og réttarríki í hættu og nú ekki tíminn til að reisa lögfræðilegar girðingar við landamæri. Mikið í sammála þessum orðum. Við megum ekki festast í hugsun einangrunar og aðskilnaðar eða láta hræða okkur í að gera eitthvað sem við vitum að ekki hollt fyrir okkur. Setjum allan okkar fókus á samvinnu og alþjóðleg tengsl og munum að það mikið meira sem sameinar okkur heldur en sundrar. Og ég treysti því að hér í borgarstjórn munum við áfram standa saman að því að tryggja mannréttindi í hvívetna hér í höfuðborginni. En setjum nú áherslu á góða borg og góða rekstur. Og við í Viðreisn höfum skýr markmið. Við höfum haldið því á lofti að við viljum verja hagsmuni og lífsgæði allra borgarbúa í borg þar sem við eigum öll að geta fundið okkur stað í tilverunni. Við höfum staðið fyrir skynsamlegri uppbyggingu eins og sjá má á áherslu aðalskipulags til Reykjavíkur 2020-40. Það skipulag sem einkennast af því að halda áfram að byggja upp borgarbrag með fjölbreyttu húsnæðisframboði, með sjálfbærum hverfum, með skilvirkum samgöngum, með því að hlúa að grænum svæðum og með því að byggja upp fjölbreytt atvinnulíf eins og ég hef áður komið að. Við viljum að Reykjavík sé aðlaðandi kostur fyrir fólk til að starfa hér og til að búa hér og ekki síst í sívaxandi samkeppni við aðra borgir sem vilja líka laða til sín sama starfsfólk. Við erum jú öll í keppni sama fólkið. Það fólkið sem býr í þessum heimi. Og hér fyrr í haust fórum við yfir áherslumál þessa nýja miðju meirihluta sem meðal annars felur í sér skýra áherslu á farsæld barna og í því að skipuleggja þjónustuna út frá hagsmunum barna og barnafjölskyldna og sérstaklega á þeim aðgerðum sem við leggjum meðal annars áherslu á í þessari fjárhagsáætlun og í fjárfestingaráætlun. Þetta endurspeglast til dæmis í verkefnum eins og Betri borg fyrir börn, í uppbyggingaráætluninni Brúum bilið, í nýju úrræði keðjunar sem stuðningsþjónusta fyrir fötluð börn og fjölskyldur þeirra og í nýju fjárhags grunnskólalíkani sem ég hef oft rætt hér og er sérstaklega stolt að ég komið að því að hanna. Ástæðan ekki síst rekstrarleg og stjórnunarleg. Ég vil sjá að við skoðum lögbundin verkefni sveitarfélaga og veitum þeim alúð og athygli með það markmiði að fjármögnun og stjórnun sé sem réttust og í sem besta jafnvægi. Það eykur stöðugleika
og fyrirsjáanleika í rekstrinum sem hefur bein áhrif á starfið og gæði þjónustunnar, hvort sem það eru menntamál, velferðarmál eða uppbyggingamál. Og þess vegna erum við nú að hanna samskonar líkan fyrir leikskólana sem gríðarlega mikilvægt að verði einnig rétt fjármagnaðir. Svona eigum við að halda áfram, að fara í gegnum verkefnin okkar og stilla okkur af sem best fjárhagslega. Þannig geta áætlanir orðið góðar og kröfur á stjórnendur geta þá verið sanngjarnar og eðlilegar. Við getum ekki búið við óstöðuleika í fjármálum borgarinnar, nægur en og óstöðuleikin í íslensku efnahagsumhverfi. Eða allt þar til náttúrulega bara Reykjavík gengur í Evrópusambandi og tekur upp evruna. Já, ég er bara svona að sjá hvort þið væri ekki örugglega vakandi. Ætlaði að vera með mynd fyrir athygli en ákvað að segja smá evrubrandara, en jæja. En þangað til er allavega mjög mikilvægt að við stillum okkur af eins mikið og við getum. En hver eru stóru málin? Næstu misserin. Byrjum aðeins á húsnæðisuppbyggingunni. Síðastliðið sumar var undirritaður rammasamningur milli ríkis og sveitarfélaga að auka framboð íbúða á árunum 2023 til 2032. Og samningurinn er sinn fyrsti sinni tegundar þar sem ríki og sveitarfélög sammælast stefnu og markvissar aðgerðir til að tryggja uppbyggingu íbúða í samræmi við ólíka hópa. Samningurinn er í raun ákveðin tímamót sem ég fagna og finnst gaman að fá að taka þátt í, en það eru mörg handtök eftir og það eru mörg handtök framundan til þess að við náum okkar markmiðum. Í rammasamningnum eru 4 meginmarkmið og 24 aðgerðir. Ég ætla aðeins að fá að dýfa mér ofan í þennan samning og aðeins að sjá hvernig hann tengist síðan markmiðunum okkar. Fyrsta markmiðið er uppbygging í samræmi við þörf. Sammælst að byggja 35.000 íbúðir til að mæta fyrirsjáanlegri íbúðaþörf á komandi 10 árum. Þetta þekkjum við, þetta höfum við rætt. Markmiðið númer 2, sem er markmið sem ég hef sérstakan áhuga á, það er frambúð íbúða á viðráðanlegu verði. Hér sammælast ríki og sveitarfélög sérstaka áherslu á uppbyggingu hagkvæmra íbúða á viðráðanlegu verði og hlutfall þeirra verði að jafnaði 30%. Og einnig er kveðið á að ráðist verði sérstakt átak til að eyða biðlistum eftir sértækum búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk. Undir þessu markmiði hef ég 2 athugasemdir sem mig langar sérstaklega að draga fram. Í fyrsta lagi þá set ég spurningamerki við þau markmið samningsins að 30% íbúða skuli verða hagkvæmar íbúðir á viðráðanlegu verði. Er það þá markmið eða ásættanleg niðurstaða að 70% allra íbúða verði óhagkvæmar íbúðir á óviðráðanlegu verði? Nei, ég þykist vita að það var nú ekki meiningin. En þetta ber ef til vill vott það skoðun að hagkvæmni og viðráðanleiki er best náð með löggjöf sem stjórnmálamenn setja. Við í Viðreisn erum þeirrar skoðunar að hagkvæmni og viðráðanleiki sé best náð þegar stærsti hluti uppbyggingar á sér stað á heilbrigðum markaði. Það er mín trú að ef við náum jafnvægi á framboð og eftirspurn sem er þá í samræmi við þörf, þá muni ekki þurfa að setja sérstök 30% viðmið. Þannig að ég spyr sérstaklega, þurfum við 30% viðmið? Er það eðlilegt? Í öðru lagi vil ég draga fram áhersluna sem er á sértækum húsnæðisúrræðum fyrir fatlað fólk. Og nú höfum við í Reykjavík uppfært okkar uppbyggingaráætlun og erum stolt af þeim áherslum. En þessu verður að fylgja fjármagn þegar kemur að rekstri. Og eins og fram kemur í fjármálastefnu, þá ógnar halli af rekstri málaflokksins að óbreyttu getu borgarinnar til að standa við skuldbindingar frekari uppbyggingu við þjónustu við fatlað fólk. Í ljósi þess er megin áhersla okkar að tryggja með samningum við ríkið fulla fjármögnun á rekstri málefnis fatlað fólks í samvinnu við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og í samband íslenskra sveitarfélaga. Þetta er og hefur komið áður fram á þessu fundi gríðarlega mikilvægt mál. Þriðja meginmarkmiðið í þessum rammasamningi eru húsnæðisáætlanir eru lykilstjórntæki. Þetta er líka mjög áhugavert markmið. Stafrænar húsnæðisáætlanir verða lykilstjórntæki okkar til að halda utan markmið uppbyggingu íbúða á landsvísu. Ein grundvallarforsenda rammasamningsins er að öll sveitarfélög taki þátt og útvegi byggingarhæfar lóðir til samræmis við áætlanir og að ríki leggi fjármuni, taki eftir því, í húsnæðisstuðning til að unnt sé að ná markmiðum á samningstímanum. Þannig að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun mun vinna að gerð húsnæðisáætlana með sveitarfélögum allt land.
Ég verð að segja að ég er mjög áhugasöm þetta markmið og mér hlakkar til að sjá bindandi samninga verða veruleika því það tryggir okkur stöðuleika og fyrirsjáanleika sem svo mikilvægt fyrir okkur. Að lokum eitt markmið, það einn feril húsnæðisuppbyggingu. Ríki og sveitarfélög sammælast loks að endurskilgreina lögbundna ferla og verklag í skipulags- og byggingamálum varðar uppbyggingu og íbúðarhúsnæði. Þetta gríðarlega mikilvægt markmið og heitir bara á mannamáli einfaldara kerfi. Og við megum ekki hætt að segja það. Einfaldara kerfi. Það á að samþætta marga ferla í einn, svo við fáum betri yfirsýn, áætlunargerð verði markvissari og auka megi hagkvæmni sem til framtíðar leiði til aukins stöðuleika á húsnæðismarkaði og uppbyggingarkostnað. Þetta ótrúlega mikilvægt. Við erum búin að tala mikið þetta undanfarin 4 ár. Það eru svo margir þræðir sem þurfa að koma saman til þess að við náum þessum markmiðum og hérna í þessum rammasamning einn gríðarlega mikilvægur. Það eru settar fram 24 aðgerðir og dæmi það eru 2 sem snúa sérstaklega þessum punkti sem ég dreg fram sem að einfalda kerfið. Það að samþætta ferla við gerð deiliskipulags og veitingu byggingarleyfis, mjög mikilvægt, og að samþætta ferla við gerð aðalskipulags og húsnæðisáætlana. Og því má svo bæta við að umhverfis- og samgöngusvið borgarinnar hefur nú sett af stað sérstakt átak sem snýr að vinnulagi byggingarfulltrúa en það krefst meðal annars aðlögunar verklagsreglna og að móttaka og yfirferð gagna sé á rafrænu formi. Og það verður unnið sérstaklega því að tryggja skráningu byggingarstigs sem meðal annars felst í því að skoða og taka á óleyfisframkvæmdum. Einnig verður lögð áhersla á einföldun ferla og stafræna þjónustu og það í úrbætur hjá heilbrigðiseftirliti. Þetta alveg gríðarlega mikilvægt. Þetta risamál falið í miðri fjárhagsáætlun hjá okkur og í verkefnunum. Ég vil draga þetta sérstaklega fram til þess að við munum þetta saman því að við eigum eftir að fylgja þessu eftir allt næsta ár. Því hér að ræða raunverulegar aðgerðir og áætlanir og ég fagna því sérstaklega. En á sama tími og ríki og borg sameinast áætlanir og uppbyggingur í húsnæðismálum, þá berast mér fréttir, reyndar bara af götunni, ég tek það nú fram. Ég fæ það fréttir að erfitt sé að fá fjármagn til uppbyggingar. Og við vitum vel hvað afleiðingar það hefur. Við höfum séð það áður. Bara á undanförnum 4-5 árum hefur við séð þetta gerst. Jú, að meðan að þrýstingur á uppbyggingu, þá eru fjármálamarkaðir að kólna, sem þýðir að hætta á að markmiðin okkar uppbyggingu í húsnæðismálum, hún náist ekki. Og það til lítils að hafa metnaðarfullar áætlanir ef efnahagsumhverfið og fjármálamarkaðir okkar styðja ekki við það. Þannig að ég beini þessum skilaboðum mínum út í kosmóið. Við verðum að fá sjá að fjármálamarkaðir styðji vel við þá uppbyggingaráætlun og þau markmið sem ríki og sveitarfélög að setja sér. Hinn stóri áhrifaþátturinn, því ég spurði hver eru stóru málin á komandi misserum og hinn stóri áhrifaþátturinn á næstunni fyrir sveitarfélögin og sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu samgöngusáttmálinn og uppbygging borgarlínu. Og nú mun draga til tíðinda á næstu misserum. Sæbrautarstokkur verður hannaður og skipulaður samhliða því að fyrsti áfangi borgarlínu ofan á Höfða út í Kópavog mun hefjast. Og við erum búin að heyra þetta lengi og þetta hefur verið á öllum okkar plönum, við erum búin að gera ráð fyrir sig í okkar fjárhagsáætlun lengi, en nú mun draga til tíðinda á næstu árum. Brúin yfir Nauthólsvík mun verða reist á þessu kjörtímabili og gjörbreyta tækifærum Kópavogsbúa til að nýta sér fjölbreytta samgöngumáta og fyrir Reykvíkinga til þess að koma sér yfir í Kópavog. Keldnaholtið komið á kortið og það sáum við á sameiginlegum fundi sveitarstjórnarfólks á höfuðborgarsvæðinu og betri samganga fyrir haust og munum örugglega sjá á föstudaginn á stórum fundi hérna í Tjarnarsalnum. Umræða tafa og flýtigjöld ásamt gjöldum fyrir PPP-verkefni eða Public Private Projects verða einnig á dagskrá, bæði sem snúa að gangnagerð eða brúarframkvæmdum allt landi og þessi umræða, hún mun fara fram, annaðhvort bara núna í desember eða á næsta þingi eftir áramót. Kæru félagar, það verður því engin lognmólla í þessum stóru málum okkar á næstu misserum. Og kjörtímabilið sem nú að hefjast á eftir að verða bæði viðburðaríkt og við munum sjá afrakstur vegna margra ákvarðana sem við höfum verið að ræða hér og taka hér á undanförnum árum, þær munu núna birtast okkur
ein og ein, hægt og rólega. Þá ætla ég að fá að leyfa mér að fara aðeins í fjármálastefnuna. Þið sem hafi fylgst með mér hérna undanfarin 4-5 ár viti það hvað mér finnst gríðarlega mikilvægt að hafa langtíma sýn í fjármálum og að við höfum ramma sem við vinnum eftir. Og við leggjum hér fram fjármálastefnu Reykjavíkurborgar 23-27 og hún byggir í grunninn á 10 ára fjármálastefnu sem við lögðum fram í fyrra. Og framtíðarsýnin okkar skýr. Hún felst og hún grundvallast á sjálfbærni til langs tíma. Og í þessu felst að rekstur skili afgangi og borgarstjóður standi undir skuldum og skuldbindingum á hverjum tíma án þess að gengi sé á eignir eða þjónustu í samræmi við lögbundnar skyldur. Fjármálastefnan, hún byggir á sínum sjálfbærni og varfærni, þetta höfum við farið yfir, en hún byggir einnig á því að við tryggjum hér stöðugleika. Og það gerum við með kröfum að útgjöld í rekstrar og fjárfestingar verði hagað til langs tíma í takt við þróun tekjustofna. Fjármunum verður forgangsraðað í þágu grænna og samfélagslegra innviða með áherslu á verkefni sem flýta þróun borgarinnar í átt að kolefnislausu, hlutlausu samfélagi og stuðla að umhverfislegum, samfélagslegum og fjárhagslegum ávinningi. Og við viljum sjá festu og fyrirsjáanleika í fjármálastjórn með langtíma stefnumótun fyrir hvern málaflokk og þarna erum við komin aftur á þessu sem svo mikilvægt. Langtíma sýn á fjármálum hvers málaflokks, þar sem lýst áherslum og markmiðum sem rúmast innan ramma eins og kallað í 5 ára áætlun. Og við viljum ekki sjá miklar breytingar. Við viljum forðast allar snöggar hreyfingar eða fyrirvaralitlar breytingar. Megin áherslan lögð á að ná jafnvægi í rekstri A-hlutans, tryggja tekjuöflun og þá sérstaklega í málaflokki fatlaðs fólks eins og ítrekar hefur komið fram, en einnig að lækka launagjöld, launaútgjöld og hafa þau í jafnvægi og við erum þegar búin að setja okkur mælanleg markmið með það. Við viljum að hlutfalli verði ekki hærra en 80% af tekjum frá útsvari og jöfnunarsjóð. Þessa töflu hafið þið séð nokkru sinnum í dag og hún gríðarlega mikilvæg. Því það hún sem leiðarljósið okkar það hvert við erum að fara og hvernig þessi sýn rammar okkur inn. Þarna eru markmið, bæði sem við höfum náð og önnur sem við höfum eftir að ná. Það mikilvægt að vita það, við erum að spá hægum bata og hagræðingar aðgerðir í rekstri borgarinnar nái fram að ganga hægt og rólega en örugt og skilmerkilega. Það veigamikil áskorun að lækka launakostnað borgarinnar sem hlutfall af tekjum eins og við erum að gera hér. Og það ákveðin skref sem við þurfum að taka. En við gerum ráð fyrir því að árið 2025 þá verði afgangur af rekstri kominn yfir 3% veltu sem ásættanleg niðurstaða. Við erum einnig hér með fjárhagsleg markmið og mælikvarða fyrir A- og B-hlutann. Ég ætla ekki að dvelja mikið í þeim þar sem við höfum þegar farið vel ofan í þau. Mig langar hins vegar að lokum að ræða fjárfestingaverkefni. Á næstu 5 árum í fjárfestingaáætlun þá leggjum við sérstaklega áherslu á það að taka mið af áskorunum í rekstri og afkomu til að tryggja sjálfbærni enn og aftur, stöðugleika enn og aftur, festu, varfærni og fyrirsjáanleika. Og í fjárfestingaáætlun munum við leggja höfuðáherslu á uppbyggingu leikskóla og skóla, á viðhaldsverkefni eins og komið hefur fram og á uppbyggingu á búsetuúrræðum í málefnum fatlaðs fólks. Þó nokkrar breytingar hafa verið gerðar á fjárfestingaáætlun frá gildandi núverandi 5 ára áætlun. Fjárfestingaáætlunin hefur verið lækkuð tæpa 9 milljarða fyrir árið 2023 og áhersla lögð á að allar fjárfestingar verði metnar með tilliti til arðsemi og langtíma áhrifa þeirra á borgarsjóð og umhverfi og samfélag. Og sérstaklega þarf hafa í huga áhrif fjárfestinga á rekstur borgarinnar. Að uppbyggingaverkefni þarf að greina vel og gefa skýr skilaboð það hver rekstraráhrifin mega vera og eiga vera.
Einnig þarf að skoða tekjugrundvöll vel og hver langtíma áhrif verkefna eru á borgarsjóð. Og nokkur dæmi gæti ég til dæmis tekið. Dæmi sem við þekkjum öll og hafa verið í áætlun í nokkur tíma. Tökum sem dæmi nýtt listhús í Hafnarhúsi. Við þurfum að meta vel hvaða áhrif nýtt listhús mun hafa á rekstur borgarinnar. Annað dæmi, vetrargarðurinn í Breiðholti. Ótrúlega skemmtilegt verkefni, en við þurfum að meta það hvaða áhrif það hefur á reksturinn. Bæði þessi verkefni eru alveg nýr rekstur. Við þurfum líka að skoða rekstur á fyrirhugaða breytingar. Tökum sem dæmi Laugardalshöll eða Borgarbókasafn í Gerðar í Grófarhúsi. Það sem fyrir mikill rekstur, en fyrirhugað að gera endurnýjanir. Við þurfum líka að skoða það hvaða áhrif þessar endurnýjanir hafa á reksturinn. Og við þurfum að passa upp á það að með hvað sem við gerum, að við þurfum að passa upp á samlegð, tilfærslur, hvað við getum nýtt betur til þess að reksturinn aukist ekki. Því að það hann sem við viljum passa svo vel upp á næstu árum. Reykjavík borg í miklu vexti og til þess að borgin ná að þróast áfram, þá þarf að vera fjárhagslegt svigrúm fyrir fjárfestingar og við þurfum að forgangsraða vel og skoða vel allar forsendur áður en haldið af stað. Ég vil að lokum þakka öllu starfsfólki borgarinnar kærlega fyrir sín störf á liðnu ári, sérstaklega okkar öfluga fólki á fjármálasviði og öllu því teymi, hvort sem það fólki sem hefur starfað mest með okkur hérna í Ráðhúsinu eða hvort sem það fólki sem á sviðinu og við sjáum aldrei og hittum aldrei, berið þeim góða kveðju frá okkur. Mér langar einnig að þakka sviðstjórum, skrifstofustjórum og öllum þeim frá öllum sviðum því að það engin smá vinna að koma saman fjárhagsáætlun fyrir eitt stærsta fyrirtæki landsins. Skulum ekki gleyma því að hér vel smurð maskína sem kann til verka. Og hvað nú? Nú verða lífleg og fjögur ár framundan og við sem myndum þennan miðju meirihluta, Viðreisnar, Samfylkingar, Framsóknar og Pírata, sammæltist að gera góða borg betri ásamt því að auka samvinnu og samtal í stjórnmálunum og við ætlum að vinna að því. Ég vil þakka allri borgarstjórn fyrir málefnalega og góða umræðu því það okkur öllum hollt og það líka bara miklu skemmtilegra, svo það sé nú sagt upp átt. Við viljum leggja alúð við verkefnin framundan enda snerta þau fólk og umhverfi beint með einum eða öðrum hætti og hefur áhrif á líf okkar og veljan. Við viljum einfalda og bæta líf borgarbúa fyrir fólki sem hér starfar og hingað heimsækir og að því marki höfum við unnið saman frá síðustu kosningum sem ný afstaðnar og ætlum að gera góða borg enn betri. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við mál sitt og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur óskað eftir því að veita andsvar. Forseti, borgarstjórn, borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir fjallar hér rammasamkomulag húsnæðisuppbyggingu þar sem kemur fram að 30% íbúðana sem eru byggðar að vera óhagnaðardrifnar og svona í máli hennar kemur fram að henni þykir þetta of mikið þegar ég skil rétt. Við vitum að það þarf að bregðast við stöðunni sem upp í dag og við sjáum að leiðir markaðsins hafa ekki virkað. Markaðurinn ekki að fara út við öllum þeim sem áþurfa á heimili á að halda slíkt heimili. Þannig að það nauðsynlegt að hverfa frá þessari ofurtrú á markaðinn. Ég tel að 30% óhagnaðardrifið sé algjört lágmark og enda eigum að líta á heimili sem eitthvað sem við eigum öll rétt á en ekki sem viðskiptatækifæri fyrir aðra til þess að græða á. Og svo ég bæti við, þá tel ég líka að þú þurfum að auka þetta 5% viðmið félagslegar íbúðir sem við höfum í Reykjavíkurborg og við sjáum það að við erum ekki með góða tölur í samanburði við önnur lönd sem við berum okkur gjarnan saman við félagslega og óhagnaðardrifna húsnæðisuppbyggingu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég held að það sé nú bara best að við séum sammála það að vera ósammála. Ég og borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins, mér finnst ábyrgðarhluti að skella fram nýrri prósentutölu. Það sem við sjáum ekkert á bakvið hana, við veitum ekki hversu heilbrigð hún er hún eitthvað heilbrigðar 25% eða 20%. Markaðurinn hefur sannarlega ekki verið heilbrigður
og hann hefur nánast aldrei verið það hérna á Íslandi. Við höfum alltaf verið í einhvers konar efnahagsástandi sem upp og niður, hvort sem það þá í uppbyggingamarkaði eða fjármálamarkaði. Þannig að ég vildi kalla fram aðeins smá umræðu þessi 30%, ekki endilega hér og nú, heldur vildi ég koma þeirri skoðinu minn á framfæri og ég er mjög til í að ræða þá tölu, en ég vil að hún grundvallist á gögnum, ég vil grundvallist á einhverjum staðreyndum en ekki bara á einhverjum tilfinningum einhver staðar frá. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og telst á andsvari lokið. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Nei. Var Líf? Hvað? Líf næst? Já, með mælendaskrá núna. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, 5 ára áætlun fyrir 23 til 27 og fjármálastefnu Reykjavíkurborgar. Og við erum sennilega og flestöll að horfa að mestu á A-hlutann, borgarsjóð. Þó má ekki gleyma því að A-hlutin fjárhagslegur bakhjarl allra B-hluta fyrirtækja ef þau verða fyrir fjárhagslegum áföllum eins og dæmi eru Ef litið yfir þessar tölur, því að aldrei góð vísa of oft kveðin, þá hafa rekstrartekjur A-hluta vaxið 16% milli áranna 2021 og 2023. Rekstrarútgjöld A-hluta vaxa í sama takti milli þessara 2 ára 16% þótt sértæk útgjöld vegna COVID-19 eiga að heyra sögunni til á næsta ári. Rekstrarafkoma A-hluta áætlun neikvæð rétt 6 milljarða króna á árinu 2023 og rekstrarafkoma A-hluta því neikvæð 3,6%. Það verður þá 4. árið í röð sem rekstrarafkoman neikvæð sem algjörlega óásættanlegt. Niðurstaða rekstrarreiknings A-hluta á árunum 2020 til 2023 verður samkvæmt fjárhagsáætlun árið 2023 neikvæð 31,2 milljarða. Þetta hallarekstur á daglegum rekstri Reykjavíkurborgar. Þarna verið að senda næstu kynslóð reikning, rúma 30 milljarða króna sökum halla á daglegum rekstri A-hluta borgarsjóðs á síðustu 4 árum. Ef hort á handbært fé A-hlutans þá lækkar það tæplega 1/3 frá árinu 2021 eða úr rúmum 15 milljörðum árið 2021 í 11 milljarða 2023. Það gefur til kynna að fjárhagur A-hluta borgarsjóðs hefur veikst. Langtímaskuldir og leiguskuldir A-hluta hækka 45% milli áranna 2021 til 2023 og þær hækka úr 85 milljörðum í 123 milljarða. Langtímaskuldir A-hluta Reykjavíkurborgar hafa þannig hækkað 1 milljarð á hverju mánuði á þessu 3 ára tímabili. Athygli vekur að lífeyrisskuldbindingar A-hluta hækka ekkert á þessu 3 ára tímabili. Spurning hvað veldur. Það allavega ekki í samræmi við breytingar á starfsmannafjölda, hækkun á launakostnaði og hækkun á launatöxtum. Nú veltufjárhlutfallið sem hlutfall milli lausafjár og skammtímaskulda verður í fyrsta sinn á fyrrgreindu 3 ára tímabili lægra en 1. Árið 2021 var það 1,5, árið 2022 var það 1,2 og á árinu 2023 það ætlað 0,9. Skammtímaskuldir verða hærri en lausafjár á næsta ári. Þessi þróun þýðir ósköp einfaldlega að það verður erfiðara á næsta ári en áður að greiða daglega reikninga á réttum tíma. Það þýðir að líkur á greiðslu dráttarvaxta fara vaxandi. Þetta þróun sem verður að stöðva. Afborganir langtímaskulda margfaldast á árunum 2021 til 2023. Á árinu 2021 voru þær 3,5 milljarðar á ári en verða á árinu 2023 11,7 milljarðar. Það fjórföldun á tímabilinu. Miðað við þá þróun langtímaskulda sem hér hefur áður verið farið yfir, þá líklegt að þungi afborgana langtímaskulda fari vaxandi á komandi árum.
Nauðsynlegt er því að koma böndum á sívaxandi skuldasöfnun A-hluta Reykjavíkurborgar og stöðva þá óheillavænlegu þróun sem hefur átt sér stað á síðustu árum áður en það verður seinan. Ef miða á við það sem almennt helst, þá þarf veltufé frá rekstri að vera 9–10% af heildartekjum svo fjárhagur sveitarfélags sé í þokkalegu jafnvægi. Reykjavíkurborg liggur langt undir því viðmiði. Veltufé frá rekstri á árinu 2023 þyrfti að vera 15–16 milljarðar svo því markmiði verði náð. Gert er ráð fyrir að það sé 3,6 milljarðar á næsta ári sem einungis 1/4 af því sem nauðsynlegt er. Það er þó framför frá hinni afar slæmu niðurstöðu úr útkomuspá fyrir árið 2022 en þá er ætlað að veltufé frá rekstri sé neikvætt 4,2 milljarða sem langt undir því sem ásættanlegt er þó. Það þarf að vera forgangsatriði að ná veltufé frá rekstri upp í ásættanlegt horf. Gerist það ekki á komandi árum mun A-hluti Reykjavíkurborgar verða ógjaldfær vegna sívaxandi lántöku og sívaxandi þunga afborgana á langtíma lánum. Aftur er minnt á það að A-hlutinn borgarsjóður bakhjarl allra fyrirtækja í eigu borgarinnar en ekki öfugt. Þess vegna verður að líta á skuldastöðu A- og B-hluti í þessu sambandi með eftirfarandi í huga. Heildarskuldir A- og B-hluta verða 340 milljarðar króna á næsta ári. Heildartekjur A-hlutans verðar 165,6 milljarðar á næsta ári. Rekstrarafgangur A-hlutans verður neikvæður tæpa 6 milljarðar króna á næsta ári og veltufé frá rekstri verður 3,7 milljarðar á næsta ári. Það liggur því í augum uppi að A-hluti Reykjavíkurborgar hefur enga möguleika til að leggja fyrirtækjum borgarinnar lið ef þau lenda í fjárhagslegum vandræðum. Í fjárhagsáætlun fyrir árið 2023 er gert ráð fyrir enn frekari lántöku að fjárhæð 21 milljarð króna. Það er lántaka yfir 1,5 milljarð á mánuði og þungi fjárfestingarhreyfinga hefur nær þrefaldast milli áranna 2021 og 2023 úr 7,5 milljörðum í 19,7 milljarða. Nú ef hort er til 5 ára áætlunar þá er eins og ég áður nefndi hér fyrr í andsvari við borgarstjóra, þá er það mjög sérstakt að miða við umræðum erfiða stöðu borgarinnar og að það vanti mikið upp á að hún sé í jafnvægi, að þá er eins og allt fari á góða siglingu strax á árinu 2024 og fjárhagsleg framtíð sé þokkaleg upp frá því. Veltufé frá rekstri sé orðið þokkaleg strax á árinu 2024 og bara allt í lagi upp frá því. Er það raunhæft? Veltufjárhlutfall og hlutfallið sem hlutfallið milli lausafjár og skammtímaskulda algjörlega óásættanlegt á þessu tímabili. Flokkur fólksins því ekki sammála þessari framtíðarsýn. En svo ég dragi nú aðeins saman svona hvernig við í flokki fólksins lítum á þetta allt að þá auðvitað fyrirliggjandi einhver stefna og það allt sem byggist á stefnu borgarinnar í hinum og þessum málunum. Það byrjar allt með einhvers konar stefnu. Og fyrir liggur fjárfestingarstefna, það eru ákveðnar upphæðir sem að má verja eða eyða í fjárfestingar, áætlað að eyða í fjárfestingar. Þar forgangurinn á efa þokkalega réttur, það að efst á lista húsnæðisuppbygging og viðhaldsmál og verkefni sem klárlega eiga stuðla að vexti borgarinnar. En hver eru þau verkefni helst og hvar hægt að sjá lista yfir þau verkefni sem stuðla að vexti borgarinnar? Svona svolítið opið, ekki alveg hægt kannski að sjá fyrir sér hvað nákvæmlega átt við þarna. Við erum öll sammála húsnæðisuppbygginguna og viðhaldsmálin. Það líður nú kannski varla á sama mánuður eða jafnvel vika að það berast ekki fréttir af frekari mygluhúsnæði, þannig að sá póstur á örugglega eftir að stækka. En það segir sig sjálft að meðal slíkra verkefna hvorki Lækjatorg með eða án Geislabaugs eða Kirkjustræti. Þessi torg hafa verið eins og þau eru svona nokkurn veginn í mörg ár og þola að vera áfram
eins í nokkur ár í viðbót, 2-3 ár kannski. Þannig að það fjármagn sem mögulega hugsað í verkefni sem mega bíða eins og þessi, ætti kannski frekar að vera ráðstafað í endurbætur á mygluhúsnæði sem að við vitum að munu fleiri dúkka upp. Nú eða til að stokka upp og deila með öðrum hætti til annarra sviða. Og þá ég að horfa á velferðarsvið og skóla- og frístundasvið. Þessi svið sem eru að taka á sig langstæðstu beinu verkefnin í þágu fólksins. Þessi svið eru að fá núna á sig og fengu í fyrra og hittifyrra skyndilega risastór verkefni sem enginn gat í rauninni áttu von á, eins og að taka á móti fólki frá Úkraínu. Fyrir var alveg stór verkefni með innflytjendur og fólk sem að koma til landsins til þess að leita að vernd og betra lífi, en svo bættist við skyndilega allur þessi hópur frá Úkraínu. Þannig að það má setja þetta upp sem svo hvort menn vilji eyða biðlistum barna og hjálpa til með fólki sem kemur hér til landsins, frekar en að endurbyggja og laga einhver torg nákvæmlega núna. Fyrir fjölmarga það engin spurning. Margsinnis hefur verið bent á að vanlíðan barna hefur aukist og til að hjálpa þeim þarf fjármagn en ekki torg. Nú velferð og skólasviðið vissulega að taka til sín stóra bita af kökunni. En það ekki bara eðlilegt? Þetta jú sveitafélag. Þessi svið annast fólki beint og án fólksins í borginni þá héti þetta ekki borg. Þessi svið eiga vissulega að velta við hverri krónu og hagræða og spara, fara vel með fjármagn. Allt frá því að rýna í starfsmannafjölda, hvort að fækka megi úr þeirra röðum án þess að það komi niður á þjónustunni, yfir í að til dæmis að draga úr leigubílakostnaði. Þótt einhverjum kunni að þykja það vera smámuna sem að nefna það, að þá leigubílakostnaður til dæmis á velferðarsviði 35 milljónir á ári. Og velferðarsviði hástökkvarar í að notkun leigubíla og maður spyr sig, þarna auðvitað kannski einhverja milljónir sem mætti aðeins spara og í rauninni ætti leigubíl bara ekkert að vera tekin nema í undantekningar tilfell. Ef hort til annarra sviða og skrifstofa hefur mesta þenslan verið á þjónustu- og nýsköpunarsviði og skrifstofu borgarstjóra sem komin með ansi margar silkihúfur. Lítum á nokkur atriði í sambandi við þetta, því þensla og óreiða í fyrirkomulagi rekstrar og bara almennt sé vondar ákvarðanir ekki að hjálpa í aðstæðum sem litaðar sem stendur af hárri verðbólgu. Og ákvörðunin víðtækar gjaldskráarhækkanir nánast á bara allt hvert sem litið með sig á matjurtagarðana ekki beint til að hjálpa til í svona verðbólgu samfélagi eins og núna. Þetta fer auðvitað bara allt saman út í verðlagið og það allt að hækka það sama hvað og borgin sannarlega að gera sitt í því að hækka allt saman. Langar líka að nefna innkaupaskrifstofuna og innkaupamál því að ég búin að vera að læra svo margt nýtt í þeim málum sem bara hlutir sem ég ekki vissi. Fannst reyndar þessi mál alltaf vera talsverður frumskógur en hann eiginlega meiri frumskógur en ég hélt því að það alveg ótrúlegt að horfa til þess hvað þessi mál dreifstýrð í borginni og miklu dreifstýrðari heldur en ásættanlegt sem þýðir aðeins eitt að þau að soga til sín meira fjármagn og starfskrafta en þau þyrftu. Samt ákveðið hlutverk hjá þessari innkaupaskrifstofu og það það að annast allar tegundir útboðsmála eins og stendur á vefsíðu borgarinnar. En enda þótt þar sé ráðgjafi sem hjálpar sviðunum ef þarf, þá kærur vegna útboðsmála í sögulegu hámarki. Og þeim hefur fjölgað á örskömmum tíma allt frá því að hvort þar voru 4 eða 6 í tæplega 30. Þannig að
þetta sérkennilegt. Innkaup geta alfarið verið á ábyrgð innkaupaskrifstofu sem starfa myndi þétt með sviðunum að útboðslýsingu. Þarna væri hægt að hagræða í mannafla. Hvert svið í rauninni að vinna í þessu, sjáum útboðslýsingar og það einhver mannafli þar, en síðan samt þessi skrifstofa þarna til að hjálpa, en þarna mættu náttúrulega vel skoða einhvers konar sameiningar á þessum verkefnum. Nú nokkur atriðum þjónustu- og nýsköpunarsvið sem að Flokkur fólksins hefur verið að tjá sig mikið að undanförnu, sérstaklega í byrjun þegar að þarna streymdu margir milljarðar sem að fóru í ýmislegt sem var illa skilgreint og ekki alveg gat ekki flokkast undir svona ábyrga fjármálastjórnun. En það nefnilega talað að rekstur eigi að vera í jafnvægi og á móti gjöldum þurfa að koma tekjur. Í umræðunum þjónustu- og nýsköpunarsvið og stafrænu málin var lengi státað af því að það kæmu tekjur og tíma hélt maður að þarna væri að fara að stað bara stofnuna og bara einhverju alheims hugbúnaðar fyrirtæki. En það nefnilega ekkert svið í rauninni sem tekið hefur einn stóran bita af kökunni síðustu árin og þjónustu- og nýsköpunarsviðið þón og sem skilað hefur hlutfallslega jafn litlu tilbaka í virkum lausnum, maður horfir á peningaupphæðina sem þarna að baki. Af öllum þeim tugum lausna sem sviðið hefur reynt við, hefur bara brot orðið að veruleika. Og þær stærstu og mikilvægustu enn í fæðingarhríðunum má segja, eða bara einfaldlega ekki byrjaðar og þá nú ótalið allar þær sem döguðu uppi og ekkert varð úr eftir að búið var að setja kannski 1 til 2 milljón í hverja svona meðan verið var að þróa hlutina eitthvað. En það gert ráð fyrir gjöldum upp á 5,6 milljarða á næsta ári hjá þessu sviði en tekjurnar á móti eru 1,8. Og aðeins á að fækka 1 starfsmann. En á þetta svið var, hvort það var í fyrra eða hitti fyrra, ráðunir 50 til 70 nýjir starfsmenn. Og þarna á að fækka 1 starfsmann. Þannig að Flokkur fólksins spyr nú bara, yfir höfuð einhver vilji til þess að kafa ofan í stefnumörkun, rekstur og eftirfylgni með starfsemi þjónustu- og nýsköpunarsviðs? Spurningamerki, þetta spurning. Og þá langar mig að víkja aðeins að skrifstofu borgarstjóra og þar hefur þensla verið gríðarlega mikil undanfarin ár, svona miðað við hjá mörgu öðru. Og þessi skrifstofa stór og hefur marga hatta. Hún að taka tæp 30% af rekstrinum sem á skrifstofunni, en ætlaður inn í þessa miðlægu stjórnsýslu ef ég skil þetta rétt. Og þar á líka fækkum 1 starfsmann. En þarna hefur verið talsvert mikið af nýju starfsfólki. Ég held að undir þessari skrifstofu má bæði sameina og einfalda ansi margt og spara nokkra milljónir. Langar kannski að nefna í þessu sambandi lýðheilsu og matarstefnuna sem þarna undir. Það kannski matarstefna, ég held að hún sé nú kannski að ljúka sínu hlutverki fljótlega eða það sem verið að gera í kringum hana, en kostnaður lýðheilsustefnu árið 2022 áætlaður 42,5 milljónir króna sem felst í launum verkefnastjórans og eins og stendur á vefnum og lýðheilsusjóði heilsueflandi hverfa. Að öðru leyti þessi skrifstofa, ef maður skoðar hvað hún að gera og bara hægt að sjá það á vefnum, að þá hún að bera ábyrgð svona á ýmsu og alls konar verkefnum, en það svona frekar óljóst sko hvað mikið fjármagn að fara í hvað, en sennilega má nú kafa eftir því. En ég held þessi skrifstofa mætti alveg aðeins fara í gegnum sín verkefni og sjá hvort ekki hægt að draga úr og bæta bara sameina hlutina og spara og hagræða með því. Nú, það þetta síðan annað áhyggjuefni. Ég fá aðeins að spyrja, ég alltaf með klukkutíma eftir og það bara gaman. Ég verð hérna bara til klukkan 12. Nú, hlauta við. En skemmtilegt. En hérna borgarlögmaður og kærumál. Þetta var allt saman kynnt fyrir okkur á síðustu daga og það þetta áhyggjuefni hvað kærumálum í borginni að fjölga.
Heildarfjöldi dómsmála hefur aukist 6,5% milli ára, þrátt fyrir að sviðin séu að sinna þessu til dæmis eins og með innkaupaskrifstofuna. En það ekki bara útboðsmálin, það einnig skaðabótamál, það eru kærur vegna stjórnsýsluerinda og samgöngumála og fleira. Það að fjölgun skuli vera á kærum vegna stjórnsýsluerinda eiginlega bara mjög sérkennilegt. Ég meina við erum að tala bara hérna stjórnsýslu sem að flestir sem held ég starfa hérna eða hafa starfað ætti að kunna bara upp á 10 fingur en samt eru kærumálum að fjölga. Og mér langar aðeins að víkja innri endurskoðun og ráðgjöf eins og það heitir núna sem svona nokkuð óræðin breyta, allavega sá hluti sem snýra hlutverki því sem umboðsmaður borgarbúa hafði. Því sem eru búin að vera hérna tíma kannist og muni kannski eftir umboðsmanni borgarbúa sem var staðsettur hérna í Tjarnargötunni. Flokkur fólksins hefur verið með fyrirspurnir hvort innri endurskoðun sé að svara kalli borgarbúa í takt við það sem umboðsmaður borgarbúa var að gera á sínum tíma. Og ég held ég sé ekki að fara með rangt mál þegar ég segja úrræði innri endurskoðunar ná ekki þeim takti, ekki allavega ennþá. Það kannski voru bara einfaldlega mistök að leggja niður embætti umboðsmanns borgarbúa því að málum, kvörtunarmálum sem að komu til hans og hann var að hjálpa með, þeim hefur fækkað. Og ég hef verið að nefna það, meira sér við innri endurskoðanda, hvort að geti verið að fólk viti kannski ekki að þetta úrræði sé þarna, þetta vissi að umboðsmaður borgarbúa lagt niður í þeirri mynd sem það var og hvort það þurfa að fara í eitthvað kynningar átak því að það alveg áþreifanlegt að hérna málum hefur fækkað. Og það ekki gott. Í svarinu sem að Flokkur fólksins fékk þessa yfirfærslu og hlutverkið að þá voru raktar ýmsar ástæður fyrir þessu og hérna meðal annars að umboðsmaður borgarbúa aðstoða einstaklinga sem sagt innri endurskoðun sem núna tekið við þessu hlutverki aðstoðar einstaklinga ekki lengur við gerð skjala vegna málskots til æðri stjórnvalds. Það sem sagt það búið að loka á þessa þjónustu. Og síðan þetta allt spurningum traust og trú á kerfið. Og kannski það bara þannig að við verðum að horfast í augu við það að hlutverki sem umboðsmaður borgarbúa hefur einfaldlega ekki náðst að virka inn á skrifstofu innri endurskoðunar. En það gæti átt eftir að breytast og lagast eins og ég segi ef að málum á eftir að fjölga. Og hér ég aldeilis ekki að tala að starfsfólki þar sé ekki að standa sig vel heldur að núna kannski hlutverkið tengt meira embætti og skrifstofan ekki persónu en umboðsmaður borgarbúa sá sem það starfaði var þetta sérlega liðlegur í sinni þjónustu og barðist sannarlega með fólkinu eins og ég man þetta rétt. Nú að lokum vil ég kannski þar að segja í þessari lotu hér með þessi peningamál nefna aðeins hérna hagræðingu í sambandi við jafnlaunastofu. Og ég svona velta því upp vegna afar lítilla rekstrar og efnahagsumsvifa jafnlaunastofu þá ekki eiginlega vandséð á hverju eigi að gera hana upp sérstaklega í stað þess að fella hana undir rekstur, bara rekstur félagsþjónustunar eða rekstur, setja hann einhvers staðar undir. Ég meina, þarna kannski leið til þess að hagræða eitthvað smávegis. Ég legg það nú í hendurnar kannski á öðrum að skoða það en hérna þetta svona bara pæling því að við erum jú að reyna að velta við hverjum steini og það þarf að skoða þetta allt og þá erum við að skoða sérstaklega þann hluta sem ekki kemur beint niður á lífi og bara þjónustu við fólkið. Nú, mér langar að mæla fyrir hérna nokkurum tillögum og kannski byrja á breytingatillögu Flokks fólksins vegna viðmiðunartekna til lækkunar fasteignaskatts og fráveitugjalds elli- og örorkulífeyrisþega. Þar við með þetta í 3 liðum. Það réttur til 100% lækkunar og 80% lækkunar og réttur til 50% lækkunar og þarna vill Flokkur fólksins breyta viðmiðinu og ef ég fæ bara að taka dæmi þessa 100% lækkun að þá viðmið meirihlutans 4.950.000
en Flokkur fólksins leggur til að fari sig yfir 5 og svo sé það hlutfallslega bara svipað með 80% og 50% lækkun. Og til að fylgja þessu aðeins úr hlaði að þá til að borgarstjóra vísa til hækkana á bótum almannatrygginga réttindum og borið sama við þróun réttinda almannatrygginga ljóst að þessi hækkun samrýmist slíku verklagi. Hins vegar spurning hvort ekki sé tilefni til frekari hækkunar vegna þess að verðbólga yfirstandandi árs verður meiri en samkvæmt þeim spám sem stjórnvöld studdust við þegar fjárhæðir almannatrygginga voru hækkaðar. Bætur almannatrygginga hækkuðu síðustu áramót 0,8% vegna vanmats á verðbólgu í fjárlögum ársins 2021 og 3,8% vegna áætlara meðaltaxta hækkana en gert var ráð fyrir 4,4% verðbólgu. Þá ákvað ríkisstjórnin að hækka bætur almannatrygginga vegna örorku sérstaklega 1%. Auk þess hækkuðu bæturnar heilt yfir 3% mitt árið. Sé ekki litið til 0,8% hækkunar hefur lífeyrir almannatrygginga aðeins hækkað 7% vegna áætlana þróun verðlags á yfirstandandi ári. Vísitala neysluverðs hefur þegar hækkað 8% það sem af ári og ekkert lát á þeirri þróun. Að öllu líkindu verður vísitala ársins nær 10%. Borgin getur stuðst við nýrri tölur en ríkið. Þar sem hækkanir ríkisins fóru fram annars vegar á grundvelli hagspár sem gefin var út fyrir áramót og hins vegar á grundvelli hagspár sem kom út í vor. Réttast að styðjast við nýjustu hagspár og hækka viðmiðin sem því nemur en fyrst nauðsynlegt að hækka viðmiðin vanreiknaða verðbólgu síðasta árs. Því ætti tekjuviðmið að hækka fyrst 0,8 vegna vanreiknaðrar verðbólgu 2021 og svo 1% vegna hækkunar á örorkulífeyri almannatrygginga sem til að borgarstjóri virðist einnig gera ráð fyrir og 8,8 samkvæmt nýjustu þjóðhagsspá Seðlabanka Íslands. Samanlagt það hækkun 10,7%. Síðan önnur breytingartillaga Flokks fólksins og hún varðar gjaldskrárhækkanir varðar sérstaklega vetrarstarf frístundaheimila og sértækara félagsmiðstöðva og að þetta verði fryst í allavega 1 ár. Og í ljósi þess að nú blúsandi verðbólga leggur borgarfulltrúi Flokks fólksins það til að fyrirhugaða gjaldskrárhækkanir sem lúta að vetrastarfi frístundaheimila og sértækara félagsmiðstöðva verði frystar í að minnsta kosti 1 ár. Einnig lagt til að frysta allar gjaldskrárhækkanir fyrir sumarstarf frístundaheimila og sértækara félagsmiðstöðva í allavega 1 ár. Áætlað að tekjulækkun skóla- og frístundasviðs nemi 26,4 þúsund krónur sem fjármagnað verði af liðnum ófyrirséð. Hækkanir þessar sem lagðar til að meirihlutanum aðeins til þess fallnar að viðhalda allt og hárri verðbólgu og hindra að efna minna fólk geti leyft börnin sínum að taka þátt í starfi frístundaheimila. Verðbólga nú 8,8% og spáð að hún verði þrálát fram til 2026. Hagvöxtur hefur minnkað. Og ástandi kemur illa niður á fátæku fólki sem hefur fjölgað. Ójöfnuður hefur aukist í Reykjavík. Gjaldskrárhækkanir meirihlutan sem hér lagðar til mun gera fátt annað en að viðhalda sama ástandi lengur en ella þyrfti. Næsta breytingartillaga Flokks fólksins að hætt verða innheimta skráningar og eftirlitsgjald af hundaeigendum. Ég kalla þetta nú bara skatt en það umdeilt. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að hætt verða innheimta skráningar og eftirlitsgjalds af hundaeigendum enda ósanngjarn skattur og eigendur hunda á meðan aðrir gæludýraeigendur greiða engan skatt eða gjöld fyrir dýr sín. Tillagan felur í sér að fjárheimildir umhverfis- og skipulags verði hækkaðar 33.300.000 krónur, kostnaðarauki verði fjármagnaliðum ófyrirséð. En varðandi þetta, þá var ég að hugsa það að ég veit nú ekki alveg hvernig hundar Reykjavíkurborgar, hundaborgarar Reykjavíkur, hvernig þeir skiptast en einhver góður hluti af hundum Reykjavíkur bara svona pínu litlir kjöldurakkar sem að valla fara úr kjöldu eigenda sinna. Og af hverju veröldinni ætti að vera að borga eitthvað gjald fyrir einhvers konar mögulega þjónustu
á einhverjum svona dýrum sem að varla fara úr kjöltu eiganda sinna. Þetta er náttúrulega bara barnsins tíma og verulega ósanngjarnt. Þessu var nú sem betur fer breytt á síðasta ári og fór frá heilbrigðisskrifstofunni eða nefndinni eftirlitinu yfir í húsdýragarðinn, yfir í dýraþjónustuna og gjaldið var lækkað sem að var svona verið að hugsa að myndi mögulega, bæði var það sanngjarnt vissulega en síðan myndi það mögulega kalla fram það að fólk myndi skráfyrka hundana sína. En það hefur ekki gerst nægjanlega í þeim mæli, þannig að sem sýnir bara einfallega að Reykvíkingum, hundaeigendum bara nóg boðið. Þau láta bara ekki lengur snúa sig svona niður í gólfið með einhverju valdi og sérstaklega þegar að þau eru hugsanlega með dýr sem að fara jafnvel ekki meira nema bara rétt út í garð hjá fólki. Ég skil alveg ef það einhver þjónusta eins og handsumunargjald, ef nauðsynlega þarf að handsama hund og þá það útkall á starfsmann og það kostar, en að við láta fólk greiða fyrir einhverja mögulega einhverja þjónustu sem síðan aldrei verður í fjöldatilfella náttúrulega bara fyrra. Þetta bara plokk, peningaplokk og þetta þarf að leggja af. Þá ég bara kannski komið að síðustu tillögunni og þá langar mig að tala eins barnafjölskyldur og þetta svo sem ekki breytingartillaga sem að hefur að gera með tillögu meirihlutans nákvæmlega núna því að þetta varðar gjaldskrá Árbæjarsafns. Ég vil að þeirri gjaldskrá verði breytt. Reyndi það bara eigin skinni þegar ég heimsótti þarna safnið og hitti þar 5 manna fjölskyldu sem sagði mér hvað hún borgaði inn til þess að koma inn á safnið sem frekar voru fáir mættir þann dag. En þá lagt til að unglingar milli 17 og 18 fái frían aðgang að Árbæjarsafni eins og börn frá 0 til 17 ára og lagt til að nemendum með gilt skólaskírteini fá ókeypis aðgang en nú greiða þeir 1200 krónur og lagt til að hjón og pör sem heimsækja safnið með börn sín greiða aðeins gjald fyrir annað foreldri. Þetta menningar- og ferðamálasvið verði semst falið að kostnaðarmeta áhrif tillögunnar en verði fjármagnað liðnum ófyrirséð. En þarna alveg bara fáránlegt að foreldra sem langar að fara með börn sín eða barn sitt þarna á safnið að báðir þurfa að greiða fullorðinsgjald. Ef foreldrar sem koma með börn kostnaður 3.900 krónur og sé með þeim barn sem orðið 18 ára greiði fjölskyldan 5.850 krónur. Þetta umtalsverð upphæð sem allmargar fjölskyldur hafa ekki efni á að greiða og geta þar lendi ekki heimsótt safnið. Þess utan eru allar veitingar á staðinum þannig að seldar á uppsprengdu verði og kannski erfiðara að eiga við það. En í raun má segja að Árbæjarsafn sé aðeins fyrir efnameira fólk. Og þessu þarf að breyta og leggur flokkur fólksins það til að foreldrar sem kom með börn sín eða barn greiði bara fyrir annað foreldrið og frítt sé fyrir börn til 18 ára enda einstaklingur skilgreindur barn þar til hann verður 18 ára. Það ætti að vera metnaður borgarmeirihlutans og þeirra sem hafa umsjón með safninu að sem flestir komi þangað og njóti húsakynna og umhverfisins. Fegur, saga staðarins og veitingar á viðráðanlegu verði, stuttir viðburðir og fleira í þeim dúr eitthvað sem laðar að og gefur staðinum líf. Og fulltrúi Flokks fólksins hvetur borgaryfirvöld að endurskoða gjaldskrána og samþykkja þessa tillögu sem kveður á hóflega breytingar, lækkun á aðgangskostnaði fyrir fjölskyldur sem heimsækja safnið. Nú þessar tillögur verða bornar hér upp á eftir og ég alltaf svona hugsað til þessa fundar. Nú ég búin að vera hér líka í 4 ár, eins og margir sem sitja hér og fyrir umræðu alltaf dálítið sérstakur fundur og ég hef alltaf svona upplifað að hér koma tillögur minnihlutans og ekki hvað síst á næsta fundi eða við síðar umræðu og þá hef svona hrað slátrun tillagna en þess vegna verður spennandi að vita hvort að kannski einhver einn svona fái náð en það kemur í ljós á eftir. Nú það síðasta kannski sem ég vil segja hér þá vil ég náttúrulega bara tala það sem skiptir okkur í flokki fólksins hvað mestu máli og við erum kosin hér til að standa vörð þá sem minna mega sín
fátækt fólk, efnalítið fólk, barnafjölskyldur og þetta eru áherslumálin okkar. Við höfum talað bara mjög skýrt það að vilja útrýma fátækt en rannsóknir hafa sýnt að það vaxandi fátækt og erfiðara ástand hér í Reykjavíkurborg heldur en ofta áður og aðstæður margra eru bagalegar og við sjáum það hversu margir eru að leita eftir alls konar styrkjum og til hjálparsamtaka eftir mat og fötum og öllu mögulegu. Og láglaunafólk og öryrkjar. Þetta fólk með skertar bætur og aðri minnihlutahópar sem eiga bara ekki í sig og á allan mánuðinn. Og þessi sem eru á leigumarkaði eiga sérlega erfitt því að þeir eru nánast að missa stóran hluta af sínu launum í leigur og við vitum hvernig húsnæðismarkaðurinn Hann ekki alveg að taka nógu vel við sér og einhver tími í að það verði þokkalegt. Þannig að Flokkur fólksins lagði á árinu fram tillögu að Reykjavíkurborg gerði sérstaka úttekt á fátækt í Reykjavík, sambærilegri þeirri sem gerð var 2008, en þeirri tillögu var vísa frá með þeim rökum að margar slíkar úttektir hafi verið gerðar og ekki væri þörf á annari. Ég veit ekki alveg, ég ekki viss hvernig við erum stödd með að vita nákvæmlega hver staðan í þessu. En staðan þetta bara gjörbreytt eftir til dæmis COVID og eftir að það reið yfir og sá tími kannski ekki einu sinni alveg liðinn því að fólk jú ennþá að veikjast. Þannig að ég vil og við í Flokki fólksins að við viljum að borgin sjái betur þennan hóp og og fari að hugsa hlutina þannig að þessi hópur sé ávallt í forgangi. Og til þess að það verði gert að þá þarf að grípa til sértækara úrræða. Annað ekki skynsamlegt. Hækkun upp allan skalan ekki skynsamleg. Það eru bara alveg líka margir í borginni sem hafa það mjög gott sem betur fer og ég hef hitt fólk, ungt fólk sem á góðum launum sem vill gjarnan borga meira í þjónustu fyrir sín börn, bara fá góða og trygga þjónustu eins og leikskóla eða annað slíkt og geta komið og ekki þurft að sækja barnið sitt klukkutíma seinna því það mannekla en tilbúið að borga meira eða tilbúið að borga það gjald sem settur upp. En varðandi hinn hópinn, þennan sem á ekki mikið, að þá þarf að grípa til sértækara úrræða og það þarf að auka jöfnu og núna enn og aftur tala ég við til Samfylkingarinnar sem að gefur sig svo sterklega út fyrir að vera jöfnunarflokkur að það fer frekar lítið fyrir því finnst mér, sérstaklega samanborið við frábæra ræðu nýja formannsins Samfylkingarinnar sem að virkilega virðist skilja út á hvað jöfnuður gengur. Og ég hugsaði með mér þegar að þessi nýji formaður hélt sína ræðu að væri hún og borgarstjóri þá væri nú hlutirnir heldur betur aðrir. Því að þarna var mannskja sem að tala virkilega að huga að þeim sem minna mega sín. Og það vil ég heyra frá þessu meirihluta. Umræðu þennan hóp. Og sértækar aðgerði þýðir einfaldlega það að við þurfum að hjálpa sérstaklega ákveðnum hópi. Þessa sem eru með lægstu tekjurnar og hjálpa þeim að greiða eða að það verði frítt fyrir í alla þjónustu barna þeirra. Og þá ég að tala þá sem eru verst settir. Þessi framfærsla sem að í boði, hún bara stendur ekki straum af grunnþörfunum. Og líka meðan að húsnæðismálin eru eins og þau eru. Þannig að Reykjavíkurborg þarf að endurmeta kerfið allt og hækka þessa upphæð og hlúa sérstaklega að þessum ákveðna hópi. Og það sannarlega ekki gjaldskrárhækkun sem að hjálpa til með það. Borgin bendir líka allt og mikið á eins og til dæmis þess að vanfjármagnuðu þætti og svona gefur það í skyn eða lætur lítið út sem að þetta sé allt saman að fara að lagast, að það fari nú bráðum að koma auka fjármagn annað slíkt. En við vitum bara að það ekki alveg þannig. Ég meina það langt í frá að halda það virkilega
að ríkisstjórnin muni fara að láta streyma hingað einhverja milljarða til þess að hjálpa til með málaflokk fatlaðra og fleira. Því miður. Þannig að við verðum einhvern veginn að tala líka svolítið raunsætt og þetta ekki alveg að fara að gerast. Þannig að borgin verður að gera sitt besta og bæta bara í þarna og þar að leiðandi að taka einhvers staðar annars staðar frá og þá erum við aftur komin að þeim verkefnum sem ekki skipta máli akkurat núna. Nú, ég veit ekki hvort ég verð nú eiginlega að segja nokkur orðum biðlistana hérna. Hann verður nú bara stílbrota. Þannig að, en það sami vandinn og Flokkur fólksins hefur ítrekað boðist til þess að, og óskað eftir samvinnu til þess að skoða þessa biðlista, leggja sitt að mörkum til þess að skoða hvað leiðir hægt að fara og ég vil bara aftur ítreka það hér að við í Flokki fólksins við höfum á að skipa ágætis fagfólki. Ég sálfræðingur og þekki geiran vel og í öðru sæti varaborgarfulltrúi Flokks fólksins kennari með langa reynslu og við bjóðum upp á kraft okkar og viljum gjarnan fá að vera með í að reyna að laga hlutina og svona, það náttúrulega bara oft þannig, ef maður fær ekki að vera með og bara settur einhvern til hliðar og þá maður kannski bara meira svolítið í gagnrýnistóninum en leið að mann fær að taka svona sjálfur á vandanum og skoða lausnirnar að þá verður líka bara allt miklu skemmtilegra og betur sjá auga en auga, það bara þannig. En það bara alvarlegur biðlistavandi í þessari borg og það eiginlega hvert sem litið og þetta hefur bara fengið einhvern veginn að vaxa stjórnlaust. Það oft viðkvæðið og það var aftur viðkvæðið í vikunni þegar við vorum að ræða þessi mál að velferðarsvið og skólafrístundasvið séu nú bara að fá stæðsta hlutan á kökunni og mér finnst alltaf þegar svaraðir með þessum hætti að það sé verið að segja mér Kolbrún, þessi svið fá bara nóg. Þau eru að fá nóg af fjármagni, þau eru að taka næstum allt og þá á maður bara ekki að segja meira. En mér finnst þetta mjög sérkennileg svör að þessi svið sé að fá bara stæðsta hlutan á kökun og þar með sé bara máli dautt. Þrátt fyrir að allt í óefni meira og minna hvað varðar þjónustu eins og sjá má á biðlistanum. En fyrir fólkið og fjölskyldunar og börnin að þá það óvissan sem verst í þessu öllu. Það þessi bið, hún veldur svona óvissu tilfinningu og veist ekki hvenar þú farð aðstofana og við eigum að geta gert kröfu að börn hafi gott aðgengi að allir í þjónustu og að foreldrar geti valið fyrir börnin sín hvort það eru skólaúrræði sem hentar þeim eða hvaða sem þau þurfa. Og krafan þetta bara að hvert barn fái þjónustu við hæfi, að það sé metið út frá einstaklingsgrunni. Og síðan það bara þannig að barn sem þarf að bíða lengi eftir þjónustu og fær ekki aðstoð, það í ákveðin áhættu. Það í ákveðin áhættu með að grípa til einhverja slæmra ákvarðana því líður illa og það finnur að það ekki verið að koma á móts við þarfir þess. Þannig að það bara þannig og við erum að heyra það í þessum hræðilegu málum sem hafa verið að koma upp núna með einelti sem að maður spyr sig hvernig staðan hérna í Reykjavík að það getur verið þannig að bið eftir aðstoð bara kosti líf barns og það það sem við viljum ekki. Og þá læt ég máli mínu lokið. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá hefur einn óskað eftir að veita andsvar, það Hjálmar Sveinsson, gjör svo vel. Já, takk. Já, ég stenst ekki mátið og að því að ég málsvari ekki bara borga, heldur líka og fyrst og fremst torga og eins og borgarfulltrúin setti fram það eins og einhverjar andstæður það að borgin setur einhverja peningi að gera falleg torg í borginni og það sé einhvers konar andstæð við velferð barna í borginni.
og ég alveg ósammála því þetta tvennt fer mjög vel saman. Torg eru eðli málsins samkvæmt almenningssvæði, það kostar ekkert inn á þau, en áratugum saman var það þannig að bílar höfðu fyllt öll torg hér og þá maður nefna Káratorg og Óðinstorg og auðvitað Vallastræti og Kirkjustræti. Börn elska torg, þau geta leikið þar frjáls og prúð í fasi og þurfa ekki óttast bílaumferð. Þannig að falleg torg í borgum eru nauðsynleg, við höfum að halda áfram að gera falleg torg og torg og velferð barna fer mjög vel saman. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svara þá andsvari Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég skal ekkert mótmæla því að torg og velferð geta vel farið saman, en núna þegar að svona illa árar, þá vil ég nú benda samt borgarfulltrúnum Hjálmari Sveinssyni á það að torg ekki, fallegt torg ekki beint að færa fátækri fjölskyldu mat á diskinn og ég alveg talsmaður þess að skreita borgina, ekki væntum þess að borg ef að búi hérna alveg hérna upp í Vesturbænum en núna þarf bara aðeins að raða hlutunum öðruvísi vegna þess að það ekki til mikill peningur og staðan í samfélaginu erfið út af verðbólgu. Og þá hlýtur borgarfulltrúinn að vera sammála mér að það þarf að taka þetta kannski í þeirri röð að tryggja að fólk hafi í sig og á og húsnæði og annað slíkt þessi grunnþörfum sé mætt áður en að farið kannski í að setja marga milljarða í að endurbæta torg sem hefur kannski bara staðist ágætlega tímans tönn og gæti verið lengur eins og það er. Og síðan kemur þetta röðin að því, en ég veit að áhugi borgarfulltrúans á þessum þáttum, þar að segja endurgera borgina, mikill, en ég að kannski að koma út frá aðeins öðruvísi geira, eins og ég hef setið árum saman með þessum fjölskyldum og börnum sem eru miður sín og sorgmætt vegna þess að þau ná ekki endum saman, þannig að kannski erum við bara að koma aðeins frá ólíkum áttum, en ég held við séum sammála þau uppi staðið, ég vona það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvaraður sinni Hjálmar Sveinsson. Já, nei, ég alls ekki viss þessum sammála, mér heyrist ekki og mér finnst eins og borgarfulltrúinn hafi haldið sömu ræðuna í 5 ár það að nú sé ekki tímabært að gera hér til að mynda falleg borg eða garða eitthvað svoleiðis, það að setja peningarna í eitthvað annað. Þannig að því miður ágæti borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, ég held við séum ekki sammála. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvaraður sinni, svara þá andsvaraður sinni Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn, það þetta með að dropinn holar steinin, svona trú okkar í flokki fólksins, því meira sem við tölum hlutan þá kannski ná skilaboðum eyrum meira hlutans, en málið bara að öll þessi ár og lengra aftur að þá hefur bara allt og stór hópur verið í erfiðleikum í þessari borg sem á ekki að þurfa, því að við höfum alveg nóg til þess að dreifa til allra og hjálpa öllum. Þannig að já, og ég vona að næstu 4 árin að ég bara geti haldið áfram að halda sömu ræðina og kannski einn góðan veðdag þá verður virkilega tekið á þessu málum og samfylkingin fari bara virkilega að nýta sína stefnu og sín skilaboð og fylgja henni og þannig að það verði jöfnuður en ekki ójöfnuður í Reykjavík. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Borgarfulltrúinn með að gjarnan slökkva á græjunum sínum. Takk fyrir þetta. Þá að lokum síðasti frummælandi dagsins. Það Líf Magnúðardóttir, Vinstri grænum, gjörðu svo vel. Síðasti frummælandi. Já, oddvitinn. Síðasti oddvitinn. Rúsínan í pylsuendanum. Ágæti forseti, fjölmenna borgarstjórn, gaman að sjá áhuga ykkar á skoðunum okkar og stefnu Vinstri grænna. Þéttusalurinn, hvað, það eru ótakmarkaður ræðutími.
Hver stóra myndin í þessari fjárhagsáætlun sem býður samþykkis okkar? Ég búin að vera að hugsa þetta dálítið og það sem ég langaði að segja hérna í dag var ágæti forseti, þetta mjög varfærin og skynsamleg fjárhagsáætlun, það sem ráðdeild og sjálfbærni í stafni og umhverfis- og loftslagsmálum gert hátt undir höfði, staðinn vörður velferð og menntun borgarbúa og álögur á þá lækkaðar svo munar til að forða þeim frá þeim óveðu skýjum sem hrannast upp yfir okkur. En nei, djók. Það þetta margt í þessari fjárhagsáætlun sem við getum verið sammála og eru ánægjulegir. En þetta ekki fjárhagsáætlun eða boðberi gleðilegra tíðinda. Og ykkur að segja að þá rosa mikið alltaf endurtekið efni. Og að því að við erum að tala það, að við stöndum hérna í eitthvert sinn aftur og aftur, að þá það líka svo að oft sami takturinn sleginn í hvert einasta sinn sem við afgreiðum fjárhagsáætlun. Það rosa erfitt núna, við erum alltaf að skera niður og það algjörlega óþolandi, en við ætlum samt að sigla lygnan sjó eftir 3 ár. Og þá allt komið í jafnvægi og allir geta verið glaðir og þá getum við ennþá aukið þensluna og farið í fjárfestingar og gert allt fyrir alla og ókeypis hangla og ég veit ekki hvað, ísbjörn í húsdýragarðinn og hvaðina. En þetta þetta ekkert grín. Það sem mér finnst skorta í þessari fjárhagsáætlun, það pólitísk forgangsröðun. Hún loðin og það alveg rétt og það hefur komið fram hérna í máli oddvita meirihlutans að það margt óútfært í þessari fjárhagsáætlun og sú vinna öll eftir. En engu að síður, þá skynjar maður og sér og les og finnur að þessi fjárhagsáætlun, hún boðar niðurskurð, hækkaðar álögur og smá spennitreyju næstu árin framundan. Og það sem mér finnst skorta alltaf í þessum umræðum hérna í dag, eða í þessum umræðum fjárhagsáætlunar, í aðdraganda jóla, að það að hlutinni séu hugsaðir upp á nýtt. Þessu hugsaðir eitthvað öðruvísi. Og hingað kom Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi, formaður borgarráðs, og boðaði það að við getum kannski unnið þetta dálítið saman. Og ég held að við getum alveg gert það þrátt fyrir að skoðanir okkar séu mjög ólíkar. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi kom hingað upp og við vitum öll hver afstaða Sjálfstæðisflokksins alveg til í að hækka allar gjaldskrár en að sama skapi þá á móti lækka skattana. Við Vinstri græn við hugsum ekki þannig. Og við skulum líka horfa til þess að sá verðbólgudraugur sem svífur yfir okkur, að með þessari hækkun gjaldskráa þá við að setja mat á diskinn hans. Og það bara þannig. Og það finnst mér ófrumlegt. Hvern við að verja? Hagsmuni hverra við að verja? Hvar ætla okkar áherslur að vera? Ég veit alveg hverjar áherslur Vinstri grænna og ég held að allir flokkar hér inni nánast, nema sósíalista kannski og flokkur fólksins, séu ósammála okkur í því að afnema gjaldskrár á grunnþjónustu. Og hefur það raunverulega verið kannað hvaða jákvæðu áhrif það hefur? Og við ekki líka að tala að létta byrðarnar á þeim sem hafa það mestar? Ungt fólk, fjölskyldufólk, sem að koma til sér fótunum, sem með börn og leikskóla, sem með börn í grunnskóla, sem að borga tómstundir og íþróttir og dans og hvaðina. Og hvernig súpa verður þetta allt saman þegar við setjum þetta saman? Og þar stöndum við Vinstri græn fyrir því að lækka álögur og létta byrðarnar á þeim sem þurfa það mest. Og við erum kannski ósammála það hvað grunnþjónusta en það sko heldur betur umræða sem að mér finnst við þurfa að taka. Strætó grunnþjónusta. Og ég held að með frekari útgjalda aukningu getum við sparað einhvers staðar annars staðar. Það ekkert lögmál hvernig við erum að gera hlutina í þessari fjárhagsáætlun. Það ekkert lögmál. Og þá segi ég að sama skapi hvernig ætlum við að nýta okkur aðferðafræði hagfræðinar og kynjaðra fjárhagsáætlunar til þess að skoða hlutina.
Við getum alveg hugsað hlutinu upp á nýtt. Mér það reynda að minnast þetta 1974 þá var gerð tilraun, það voru bara einhver svona örugglega hippahagfræðinga, við skulum bara kalla það, í Manitoba í Kanada sem ákvæðu að fara út í svona tilraunaverkefni framfærslu sem að Píratar reyndar og þingi hafa talað dálítið það að þú fáir bara einhverja grunnframfærslu og þurfir ekki, þú veist, að hafa að minnsta kosti þær áhyggjur af þínum fjárhag og fjölskyldunar. Og áhrifin af því að veita þessa grunnframfærslu urðu til þess að, og þannig í Manitoba á þessum tíma, þá alls konar, með leyfi forseta, indigenous people sem voru jaðarsettir hópa, það var mikil fátækt, það var mikið atvinnuleysi, fólk var mjög þunglynt, það var að glíma við alls konar andleg og auðvitað efnahagsleg og svona félagslegar áskoranir, við skulum kalla það. Og svo fekk fólk bara þessa grunnframfærslu í einhver tíma og svo var staðan könnuð aftur. Þunglyndi minnkaði. Fólk eða börn sem ekki leit út fyrir að myndu sækja sér framhaldsmenntun, þeim fjölgaði. Og þetta allt til og þetta eru rannsóknir sem náði yfir tiltekinn tíma og síðan náttúrulega það voru sem sagt einhverjir líberalistar sem voru þannig við völd og ég ætla að kalla það hippa sem fóru af stað með þetta tilraunaverkefni og svo tók einhver íhaldsflokkur við og þessu var öllu saman pakkað ofan í kassa og geymt í næstu 50 ár. Í einhverjum, þú veist, tugi skjala og niðurstöður þessara rannsókna. Og svo var þetta einhvern veginn dustarikið af þessu aftur og þannig að líðan okkar, velgengni, framtíðarhorfur byggir á þeim ákvörðun sem við tökum sér stjórnvald. Og það bara þannig. Við höfum bein áhrif á það hvernig samfélag við búum til. Og það sem að mér reyndar hefur fundist mjög leiðilegt í umræðum í dag, það að koma flokkar og líta á rekstur Reykjavíkurborgar eins og eitthvað fyrirtæki. Við erum að skapa samfélag. Við erum ekki að reka eitthvað andskotans stærsta fyrirtæki landsins og fyrir utan það, Landspítalinn, hann meira þess að fjölmennari vinnustæður og myndi til dæmis Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi koma upp og eitthvað, Landspítalinn háskólasjúkrahús, það bara stærsta fyrirtæki landsins, Nei, við horfum ekki á þetta svona við Vinstri græn, við horfum á þetta sem samfélag sem við erum að búa til. Og þá held ég að stefna okkar Vinstri grænna sé alveg allra langbest þegar kemur að því að takast á við verkefni sem að voma yfir okkur sem eru erfið og það hefur verið farið við það. Það auðvitað hækkandi olíuverð, það stríðið í Úkraínu, það móttaka flóttafólks, það verðbólgan. Og það sem að þessi fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir, það að auka enn frekar á verðbólguna. Og það ekkert sérstaklega frumlagt. Og þetta ekkert sérstaklega frumleg fjárhagsáætlun. Og þar fyrir utan reyndar bara mjög erfitt að tala þessa fjárhagsáætlun vegna þess að hún svo ótrúlega loðin og óútfærð. Og hvernig á ég að koma hingað upp og segja bara fara mjög kerfisbundið í gegnum allar þær tillögur sem að liggja fyrir og koma með úrbætur vegna þess að ég veit að við Vinstri græn, við höfum allar þessar úrbætur. Við vitum betur. Þannig að ég ætla að hvetja borgarstjórn alla til þess að losa sig úr viðjum vanans og hugsa hlutina dálítið upp á nýtt. Þar fyrir utan væri mjög skemmtilegt ef að við hefðum frumkvæði að því. Við erum auðvitað stjórnvald, við getum stýrt á svo margan hátt. Við stýrum oft umræðunni, við getum stýrt lífi fólks bara með aðgjörum okkar því miður, bæði til góðs og ills, en við getum líka haft áhrif á samtakamáttin í samfélaginu. Og það væri bara svo ótrúlega skemmtileg tilraun, svona rétt eins og þau gerði í Manitoba 1974 fæðinga ári mínu, 48 ára gömul tilraun, að sammælast það sem dæmi og hér bara frábær hugmynd fyrir ykkur og þið hafa nú oft meirihlutinn núverandi fyrir mínus framsókn kannski stólið öllum mínum góðu hugmyndum og stundum höfum okkur tekist kannski að útfæra það líka og eigna vafkið þær en að
fara í þetta samtal. Hvað er að gerast í samfélaginu? Matarkarfan hækkar, húsnæðisverð hækkar, strætó hækkar, strætó sker niður, eitthvað sem við Vinstri græn teljum vera grunnþjónustu og svo framvegis. Að fara í samtal við ríkið, við atvinnulífið, við bónus og krónuna og N1 og hvað þetta heitir allt saman og segja, heyrðu, eigum við að ná tökum á verðbólgunni? Hvað segið bara mjög einfalda litla aðgerð? Frystum alla gjaldskrár. Og svo gengi borgin lengra og myndi afnema gjaldskrár í því sem við Vinstri græn teljum vera grunnþjónusta, leikskólar, grunnskólar. Og hverju haldið þetta skil okkur? Sko, ég hef grunnsendir hvert þetta skilur okkur. En ok, ég skal líka bara vera vísindalega þenkjandi, ekki bara pólitísk, og segja, eigum við ekki bara að kanna þetta og rannsaka þetta. Og það er ótakmarkaður ræðutími, þá get ég fengið mér smá vatn. Ég ætla að vera með síðan eina útgjaldahugmynd að laga loftgæðin inn í þessum sala, mjög þurrt loftina. Þannig að við kaupum kannski svona gufuvélar. En ágætu forseti, ég ætla ekki að, eins og ég sagði, að fara kerfisbundið yfir hvert lið eins og sumir hafa gert í dag. Ég ætla ekki að gera það. Það er alveg rétt, það er margt óútfært. Það væri gaman að gera það í einhvers konar samtali, þvert á flokka. Við vitum alveg hvað flokkarnir segja og hvernig niðurstaðan verður og það er alltaf að lokum meirihluti sem að bera ábyrgð. En ég vil bera ábyrgð. Ég vil bera ábyrgð á því að gera vel og hlífa borgarbúum við frekari niðurskurði, þjónustuskerðingu og álögum. Ég er ekki í pólitík til þess að hækka skatta. Ég er í pólitík til þess að skapa samfélag svo öllu líði vel. Ég er í pólitík til þess að við getum fundið okkur, raungjört okkur, lifa góðu lífi og að við þurfum ekki að vera þunglynd og kviðin og hafa fjárhagslegar áhyggjur. Ég er ekki að tala það að við skulum vera drifin að einhverjum kapitalisma. Það er ekki það sem að skilar okkur góðu lífi, að eignast allt og vera upptekin af því að vera best og mest. Og að því að hér hefur verið talað leikskólan og að rifja það upp sem að innviðaráðherra sagði á sambandsþinginu okkar að sveitarfélögin verði af hundruðum milljóna tekjumissi að því að leikskólagjöld eru svo lág. Hvert erum við komin í þessari umræðu? Bara fyrirgefið þið. Hvaða rugl er þetta? Og þessi fjárhagsáætlun, hún gerir reyndar ráð fyrir því að seilast ofan í vasa barnafólks til þess að auka tekjuflæði til sín. Og það eiginlega skelfir mig eftir umræður hér í dag að heyra að það eru bara mjög margir flokkar sammála þessu. Að seilast ofan í vasa, foreldra, barna til þess að auka tekjuflæði til Reykjavíkurborgar. Og ég er á móti því, svo það sé sagt. Og ég ætla líka að segja að það er ekkert samansemmerki og þetta er oft gert af stjórnmálamönnum til þess að skapa eitthvað svona hugrenningatengsl. Það er ekkert, bara með leyfi forseta, andskotan samansemmerki þess að veita endurgjaldslausa þjónustu og hún sé slæm. Og mér finnst bara ömurlegt að heyra leikskólastigið tala niður. Og við getum alveg gert betur í því. Þetta er gott starf í leikskólum Reykjavíkurborgar og öll sveitarfélög, bara nota bene, meira þessar sveitarfélög sem stýrt af Sjálfstæðisflokknum og Framsóknarflokknum saman, eru að kljást við sama viðfangsefni og Reykjavíkurborg, nema það er alltaf fjallað Reykjavíkurborg. Það er nákvæmlega sama viðfangsefni þar sem felst í manneklu, mygluðu húsnæði og ýmiss konar vöntun. Og þá segi ég líka bara, fyrirgeðu, hvar er þetta samtal? Hvar er þetta samtal? Hvar er samtalið samfélagið sem við viljum búa til? Og mér finnst alveg að Reykjavíkurborg geti brotið, tekið að skarið og sýnt fordæmi og farið í tilraunaverkefni og sagt, heyrðu, sjáðu hvað þetta gengur vel. Sjáðu hvað fólki líður betur eftir að við gerðum þetta. Þrátt fyrir að það kann að vera til skamms tíma útgjaldatillaga. Og talandi útgjaldatillögur. Stundum
þarf að auka í frekar en að bæti og stundum eru útgjaldatillögur þær sem að skila okkur sparnaði og hagræðingu síðar. Þetta vitum við alveg. Eitt gott dæmi strætó. Hann horfir ekki vel við strætó núna. Reksturinn ekki í góðu lagi, en það líka vegna ákvarðana okkar stjórnmálamanna. Við getum tekið ákvarðan um að bæta reksturinn. En við getum líka tekið ákvarðan það að spara, bara ein tillaga væri að skipta út öllum flótanum á einu bretti og taka saman hvað það sparast í olíuverði versus það að vera með rafmagnsbíla eða metanbíla. Hvað sparaði okkur? Það tekur inn í loftslagsbókhaldið okkar. Og svo langar mér líka að nefna það að við tengjum oft ekki aðgerðir í fjárfestingi í innviðum, hvernig við getum tengt það inn í umhverfismálin, inn í loftslagsmálin og hvernig það síðan farsælt til lengri tíma litið. Innviðafjárfestingar til þess að ná markmiðum okkar í loftslagsmálum. Mér finnst við ekki ræða það nægilega mikið. En ágæti forseti, það margt hér í þessari framsetningu sem leikur á tölum. Þannig að ég spyr enn og aftur, eru tækifæri til þess að hugsa hlutin upp á nýtt? Eru tækifæri til að tengja enn frekar allar aðgerðir, bæði niðurskurð og viðbætur, við nokkra svona viðmiðun og grunnþætti, félagslega, umhverfislega, velferð fólks og samhliða því að náttúrulega greina áhrifin á kynin, af því að okkur ber skylda til þess að gera það og taka mið af því. Þannig að ég bara bið aðeins frumlegheit og frjóa hugsun hérna og ég til að taka þátt í þeirri vinnu. Það eru líka nokkur atriði sem að mig langar að koma inn á, af því að Einar Þorsteinsson, formaður borgarráðs, var að tala um að brjóta nýtt land undir byggð. 20% alls íbúðarhúsnæði í Reykjavík einbýlishús. Og að því að hérna var líka umræða félagslegt húsnæði og það þau viðmið sem við höfum gert í samningsmarkmiðinum 5%, þá ekkert reyndar sem að segir okkur að það þurfa að vera 5%. Ég hef ekki séð nein gögnum að það sé ásættanlegt. Það hefur ekki verið tekið saman svo það sé sagt líka. Þannig að ég segi líka bara, getum við verið, það nefnilega þannig að uppbygging einbýla mjög dýr. Það mjög dýrt að brjóta nýtt land undir. Þess vegna skiptir þétting byggða svona miklu máli og við sem að búa til fjölbýlishús. Og vegna þess að kostnaðurinn við það að búa til nýhverfi, hann náttúrulega, það eru einbýlishúsahverfin sem að það eru fjölbýlishúsa íbúanir sem að borga fyrir einbýlishúsahverfin, ef það sé sagt. Þannig að það verulegur sparnaður í því að til dæmis að segja fyrir árið 2050 að þá verða bara 15% allra íbúða í Reykjavík einbýlishús. Og hugsa málinn þannig. Það eru til dæmis markmið sem við getum sett okkur og spara pening, bara svo það sé sagt líka. Þetta mjög dýrt nefnilega að brjóta nýtt land og þar fyrir utan finnst mér frekar ljótt að nota það orðasamhengi. En hvað fáum við fyrir skattan okkar? Hvað grunnþjónusta og hvernig á að standa að henni? Hver á að borga fyrir hana? Hægt að skoða aftur að láta að rukka börn fyrir sundlaugaferðir? Mér finnst bara frábært að fá allt ókeypis, það ekki það, þetta snýst ekki það. Þetta snýst samt að við erum að fara að taka mjög erfiðar ákvarðanir, við erum að fara að hætta með verkefni, við erum að fara að segja fólki upp og það staðreynd vegna þess að hér var talað að fækka starfsfólki í leikskóla og alveg sama hvernig þið í meirihlutanum snúið út úr því, þá verið að fara að gera það vegna þess að við erum að fara að hrúga börnum inn á fermetrana og láta þá enn bugað starfsfólk sem bugað nú þegar taka við fleiri börnum. Við erum að fara að auka álögur inn í leikskólana. Það ekki sparnaðartillaga, bara svo það sé sagt.
Og ég tek undir með Hildi Björnsdóttur borgarfulltrúa sem að segir þetta þarf að endurskoða. Hjartanlega sammála því. Við þurfum að finna hólunar annars staðar. Ég man líka eftir því þegar, það er svolítið fyndið að rifja það upp, þegar Samfylkingin var einu sinni minnihluta, áratug síðustu aldar, nei, ég man ekki alveg hvernig það var, en það er mörg ár síðan, að þá var Sjálfstæðisflokkurinn með hagræðingartillögur stutt eftir hrun og það var svona flöt hagræðing út öll sviðin sem að sviðin áttu sjálfa að útfæra. Og Samfylkingin var alveg æf að skildi bara velta þessu yfir á kerfið. Og svo eru samt sömu tillögur hérna upp í dag. Þannig að þá er ég að segja, reynum aðeins að losa okkur við vanans og hugsa hlutina upp á nýtt. Öll svið að setja hagræðingarkröfum, nauðsynlegt, sagði Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Ég er bara ósammála því að öll svið þurfi að setja hagræðingarkröfum. Þetta heitir pólitík og forgangsröðun og þetta er mjög kerfisleg nálgun. Þannig að við getum verið ósammála margt en ég held að við getum tekið höndum saman til þess að hafa skellinn sem minnstan. Mér finnst alveg rétt að ræða við ríkið þessa peningar sem að skulda sveitarfélögunum og sérstaklega Reykjavíkurborg. Mér finnst líka alveg rétt að hafa frumkvæði því og ræða við ríkið og biðja endurskoðun á lögbundna hæsta útsvarinu. Sveitarfélögin í kröggum og tekjustofnar þeirra duga ekki til þess að halda úti þeirri grunnþjónustu sem við getum verið stolt af. Og það er bara staðreynd. Við þurfum að standa vel að þeirri grunnþjónustu sem við berum sannarlega ábyrgð á. Og tekjustofnarnir við náum ekki endum saman. Nánast öll sveitarfélög. Þau sveitarfélög sem að hafa einhvern veginn úthýst málaflokki fatlaðs fólks, málefnum heimilislausra og svona fleira yfir til Reykjavíkur. Þú veist, fjölgun félagslegra íbúða, þau kannski pluma sig alveg. En hvers konar samfélag er það sem að hefur ekki allt litrófi hjá sér? Það er ekki áhugavert samfélag í mínum augum. Og ég vona þessi rangt hjá mér. Mér finnst óþægilegt að þessi fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að velta öllu á íbúa Reykjavíkur, eins og ég hef farið yfir. Og ég er í rauninni með nokkra spurningar og ég veit og þakki til ykkar á fjármálasviði fyrir að vera bara á 30 metrum á sekundu og 5 metra á ölduhæð eins og þetta er búið að vera, sko. Bara kæra þakki til ykkar og fyrir að svara fljótt og vel öllum okkar spurningum og vera til fyrirmyndar í framlagningu á þessu gögnum. Ákvörðun er alltaf pólitísk að lokum. Og það er okkar samtal hér í dag. En ég er með nokkrar spurningar og ég ætla bara að ljúka þessu á þeim og ég mun senda skeyti til ykkar og það er til þess að geta og þessi fjárhagsáætlun, hún leiðir þetta ekki í ljós og þetta er það sem að mig langar að vita til þess að geta tekið samtalið áfram og kannski koma einhverja gagnlegar hugmyndir inn í þá vinnu sem að bíður okkar. Hefur komið til greina að selja eignir og hverjar? Hefur komið til greina að fækka stöðugildum og hvar og hvað sparast? Hefur komið til greina að skerða þjónustu í formi til dæmis opnunartíma? Hefur komið til greina að leggja af þjónustu? Hefur komið til greina að hætta með eitthvað verkefni og þá hver? Og hvernig munu þá aðgerðin að líta út? Því þetta er allt ótfært í fjárhagsáætlunni eins og hún er í drögum. Hefur komið til greina að frysta laun og fær ekki kjarahækkanir?
og hvað stendur til að gera þegar kjarasamningar eru lausir, til eitthvað plan og hafa áhrifin af því að frysta alla gjaldskrár eða afnema þær á viðkoma hóp og grunnþjónustu verið metin, hægt að skoða áhrifin og hafa átt sér stað viðræður við ríki lagabreytingar löglegt hámark útsvars og að það skuli hækka eða aðra tekjustofna sem renna til borgarinnar og sveitarfélaga. Það engin barbabrella í þessu og við vitum það sem höfum verið í þessu lengi og það dálítið skondið og að Píratar hafa talað virðisaukaskattinn, að hann renni til sveitarfélaga og sósíalistar hafa talað áfengisgjaldið, að það renni til sveitarfélaga. Ég bara miklar efasemdir það, það væri þá næra að eyrnamerka einhverja peninga af áfengisgjaldinu og 10% fari í það að sinna þeim vondu áhrifum sem áfengi hefur á fólk, en allt í lagi. En ég meina, ég ætla bara að koma með þá tillögu til meirihlutans. Ég meina, og hún geti kannski hljóðað svona, ekkert af stimpilgjaldinu rennur til sveitarfélagana sem sinna þessari mikilvægu þjónustu við þau sem verða fyrir því að kaupa sér íbúð. Fulltrúar í borgarstjórn hafa því lagt til að Reykjavíkurborg leiti til hinna sveitarfélagana með það að markmiði að hefja viðræður við ríkið að veita 10% af stimpilgjaldi til sveitarfélagana. Mikilvægt að unnið verða því á vettvangi sveitarfélagana að hluti af þeim fjárhagslega gróða sem hlýst af fasteignaviðskiptum verði varið í félagslega uppbyggingu til að mæta þörfum þeirra sem fara halloka í viðskiptunum. Nei, djók, ég að grínast. Og það að sama með virðisaukaskattinn í rauninni. Það geti hljóðað einhvern veginn þannig. Mikilvægt að unnið verða því á vettvangi sveitarfélagana að hluta þeim fjárhagslega gróða sem hlýst af sölu á varningi verði varið í félagslega uppbyggingu til að mæta þörfum þeirra sem fara halloka í viðskiptum. Það fyrir ekki að ég komin eitthvað galsi í mig, ég náttúrulega líka síðust á mælendaskrá. En gott og vel, ég ætla að láta þessu lokið og í framhaldinu þá fáið þið bara mjög erfiða spurningar sem að væntanlega verður svarað á milli umræðna. En við Vinstri græn, forgangsröðun okkar skýr eins og þið flest öll vitið og við erum tilbúin til að leggja lóð okkar á vogarskálarnar svo að allt verið gott aftur. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Það Alexandra Brím, gjör svo vel. Forseti, ég vil nú bara þakka fyrir þessa ágætu og hressu ræðu sem svo síðasta á þessum ágæta ræðudegi. Ég vildi þakka borgarfulltrúanum fyrir og reynda að nefna nokkur atriði. Fyrir það fyrsta, þá tel ég ekki að ráðningarreglurnar sem við samþykktum eigi að gilda leikskóla yfir það heila, enda lagði borgarráð áherslu á það að ekki hægt að hægja á ráðningum í leikskóla og frístund, þó að auðvitað geti það í einhverjum tilfellum átt við þar sem leikskólar eru fullmannaðir og þá frekar ætti að reyna að beina hugsanlegu starfsfólki yfir á aðra starfsstæði sem eru undirmannaðir. Svo það hitt að það stendur ekki til, allan ef ég aldrei heyrt það og myndi ekki hugnast það, að fara fram úr viðmiðum sem við höfum sett börn per fermeter og per starfsmann, þó að við séum að gefa tímabundin afslátt af útifermetrum meðan verið að klára lóðir í einhverjum tilfellum. Og svo vildi ég kannski bara þakka fyrir yfirlýstan stuðning við hugmyndir Pírata grunnframfærslu. Reyndar hefur það verið pælingin hjá Pírötum að það þurfi að byrja á að kanna hvað áhrif grunnframfærsla myndi hafa og hvernig væri hægt og hver áhrifin af henni myndi vera áður en það er lagt á. Og það verið yfirleitt fyrir okkar afstaða að það sé eiginlega ekki hægt að fara í markverða rannsókn á því nema í gegnum ríkið. Þetta sveitarfélög séu með takmörkuð fjárráð til þess að geta farið í alvöru innleiðingu á einhverju svoleiðis. En ef að þetta er eitthvað merkið það að Vinstri græn á þingi getur haft áhuga á að vera með okkur í að skoða þetta, þá verður það náttúrulega mjög velkomið. Borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, ég ætla ekki að taka afstöðu til þess, ég bara benda það að með tilteknum tilraunum eða eitthvað svona þá geta niðurstöðuna að koma okkur verulega óvart og við höfum að vera óhrædd við að gera tilraunir og sérstaklega reynda með lýðræðin og við höfum ekki að vera að skoða hluti endilega út frá einhverjum svona hagrænu mælikvörðum, við höfum að skoða þetta út frá lýðheilsu, við höfum að skoða þetta út frá hvernig fólki líður.
að skoða þetta út frá menntastigi og alls konar öðrum þáttum en við höfum hingað til verið að gera. En það bara ágætt ef að þingmenn Pírata og þingmenn Vinstri grænna tala saman. Ég vona að gera það þarna á Alþingi, ég ætla ekki að blanda mér í þær umræðu sérstaklega. En mér langar samt að benda á eitt hér og það kannski, þá ég ekkert endilega að svara spurningu borgarfulltrúans, en þá það samt þannig að það búið að biðja og frá skólafrístundasviði, það búið að biðja það að aflétta þessu hjartarými á leikskólum, svo það sé sagt. Og mér finnst það vera óheillaskref og það þá getur fært stjórnvöldum tæki til þess að fjölga börnum á starfsmann sem eykur enn frekar á álagið. Og við erum búin að vera að reyna að vinda ofan af álagi einmitt á leikskólastiginu, meðal annars til þess að laða að og fjölga leikskólakennurum. Og svo langar mig líka að bæta því við hér að við samþykktum 4,5% hækkun á gjaldskrám núna í september. Og núna áramótin 1. janúar 2023 þá kemur enn frekari aukning á gjaldskrár. Þannig að við erum ekkert bara að hækka hóflega gjaldskrár. Við erum að velta þessu yfir á íbúa sem reiða sig á grunnþjónustu Reykjavíkurborgar. Og þessu erum við Vinstri græn á móti. Borgarfulltrúinn hefur lokið að veita andsvar og þá þessari umræðu lokið. Forseti ætlar að gefa 5 mínútna hlé en við tekur núna frágangur og samþykktir og breytingatillögur þannig að örstutt hlé og við komum aftur til 5 mínútur. Mikilvægt að við séum þá einbeitt og klár í afgreiðslu mála.
Jæja, kæru félagar, þá er umræðu lokið og nú eru teknar til afgreiðslu þær tillögu sem að tengjast fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 og er að finna á dagskrá undir fundargerð borgarráðs fyrir borgarráðs frá 29. október. Og tillögurnar eru eftirfarandi. Það er, og ég bið bara allum að fylgja mér vel með í dagskráni og á heimasíðu borgarstjórnarfundar, þar eru öll gögnin, þannig að allir séu og allir tilbúnir með spjöldin sín nálægð, en ég ætla að leiða ykkur í gegnum þetta. Tillögurnar eru eftirfarandi. Tillaga lántöku vegna framkvæmda á árinu 2023, tillaga álagningarhlutfall útsvars frá 2023, tillaga álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðaleigu 2023 og tillaga gjaldagaskiptingu og fasteignaskatta og lóðaleigu 2023 og tillaga viðmiðunartekjur afsláttar fasteignagjalda frá 2023 og tillaga að gjaldskrám fyrir 2023. Tillagan gjaldskrá mun verða tekin upp sundurliðuð, svo sumir þekkja hér, að ósk Vinstri grænna og sósíalista. Ég mun fara í gegnum þegar að því kemur. Einnig verða teknar hér til afgreiðslu þær breytingartillögur sem varða tekjuöflunar hlið fjárhagsáætlunar sem hafa borist. Og þegar afgreiðslu tillagna er lokið verður lagt til að borgarstjórn samþykkja að vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 2023 til 2027 og fjármálastefnu Reykjavíkurborgar fyrir árin 2023 til 2027 til seinni umræðu sem fer þá fram á borgarstjórnarfundi 7. desember næstkomandi. Og þá er ekkert annað en að við vindum okkur í þetta. Og það er best að forseti sér líka uppi með spjaldin sín. Klár í, við munið þetta, grænt þýðir já, rautt þýðir nei, ekkert er hjáseta. Og við byrjum á því að leggja hér fram tillögur borgarstjóra lántöku vegna framkvæmda á árinu 2023. Það var enga breytingartillögur borist út af því. Þannig að ég legg það mál hér upp til atkvæðagreiðslu. Þeir sem eru samþykkir gefi merki. Þeir sem, og þetta eru allir búin að telja, þeir sem eru á móti og þetta er þá samþykkt með engum mótatkvæðum. Þá er framkomin tillaga borgarstjóra álagningarhlutfall útsvars frá 2023 og enga breytingartillögur hafa borist hvað það varðar og hún er lögð hér upp til afgreiðslu og þeir sem eru samþykkir gefi merki og þeir sem á móti kunna vera og það er einnig samþykkt með hjásetu Sjálfstæðisflokks og Kollu. Já, og Kollu, já. Flott. Þá er hér framkomin tillaga borgarstjóra álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðaleigu fyrir 2023 og borist hefur tillaga, breytingartillaga frá Sjálfstæðisflokknum. Álagningarhlutfall útsvars. Ósk hefur borist forseta endurtekningu á atkvæðagreiðslu vegna tillögu borgarstjóra álagningarhlutfall útsvars, ekki satt Kolbrún? Borgarfulltrúi, flott, það forseti verður við því. Aftur er borin upp til atkvæðagreiðslu tillaga borgarstjóra álagningarhlutfall útsvars fyrir 2023. Þeir sem eru samþykkir því, þeir sem á móti kunna vera, samþykkt með greiddum atkvæðum allra nema Sjálfstæðisflokki sem situr hjá. Og þá er hér framkomin tillaga borgarstjóra álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðaleigu fyrir 2023 og borist hefur breytingartillaga frá Sjálfstæðisflokknum merkt D1 álagningarhlutfall fasteignaskatta. Og þessi tillaga, hún er í gögnunum og óskar borgarstjórn eftir að ég lesi hana upp. Allir góðu með það. Þá legg ég breytingartillöguna fram. Þetta er þá breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins sem er merkt D1 álagningarhlutfall fasteignaskatta 2023. Og þeir sem eru samþykkir þeirri breytingartillögu gefi merki og þeir sem á móti kunna vera
og hún er felld með atkvæðum meirihlutans og hjásetu annarra. Þá er hér tillaga viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda á móti líka, ok? Já, Vinstri grænir. Þá er hér tillaga viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda 2023 og er hún borin upp til afgreiðslu. Þeir sem eru samþykkir gefi merki. Þetta er frá borgarstjóra, viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda. Það er engar breytingartillögur sem komið við þessu. Þetta er samþykkt og þeir sem á móti kunna vera. Já, er þetta undir meinaru upp í ræðu? Gleymdu við að samþykkja loka tillöguna eða? Hún er skráð. Breytingartillaga Flokk fólksins, vantar hana, ertu að tala um það? Já, við aðeins. Ég skal bara stýra þessu. Kæra þakkir. Já. Upprunalega tillöguna. Já, en þessi tillaga Flokk fólksins. Hún er viðmiðunartekjur, það var að því þú varst komin fram. Já, hún er þá hérna. Hana vantar hana inn. Nei, hún er hér. Það eru þann báðar. Það sem forseti gleymdi að gera og biðst afsökunar á því var í rauninni að klára álagningarhlutfall fasteignaskatta lóðarleigu upprunalegu tillögu borgarstjóra. Og við höldum áfram síðan það er tillaga sem að ég held að borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins hafi verið að vísa í, sem er fyrsta breytingartillaga Flokk fólksins. Hún er í næsta, já. En forseta yfirsást það að við bara felldum breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins en við samþykktum ekki grunntillöguna. Þannig að þá förum við tilbaka allir með og það er þá tillaga borgarstjóra álagningarhlutfall fasteignaskatta og lóðarleigu 2023 og þeir sem eru því samþykkir gefi merki og þeir sem á móti kunna vera og það er þá með mótatkvæðum Sjálfstæðisflokks. Takk fyrir þetta. Þetta er það sem ég var að klára. Og þá erum við komið með tillögu að borgarstjóra gjaldagaskiptingu, fasteignagjalda og lóðarleigu. Erum við ekki örugglega á réttum stað? Og fram er komin tillaga gjalda og viðmiðunartekjur. Ok, sjá. Og hérna, sjá. Hérna er álagningarhlutfallið, hérna er viðmiðunartekjurnar og hérna er gjaldstaðaskipting. Já, en gjaldstaðaskiptingin er undan viðmiðunartekjum. Í handrit. Þetta er uppslast. Ekki nema sér öðruvísi. En það voru spurning hvernig það er í dagskráliðinu. Þá er það hérna. Álagningarhlutfall, gjaldstaðaskipting, viðmiðunartekjur. Þannig að við berum þá þessa hérna fyrst. Já. Flott. Þá erum við komin að tillögu borgarstjóra gjaldaskiptingu, fasteignagjalda og lóðarleigu. Og fram hefur komið... Nei, ég er alltaf að rugla. Já. Fram hefur komið tillaga borgarstjóra viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda og borist hefur breytingartillaga frá Flokki fólksins. Og
Nú er ég alveg ruglu, sko. Þetta bara víxl, gjaldaskipting, einhverju hlutu vegna hefur þetta víxlast hjá þér. Skilur gjaldaskiptinginu undan. Þannig að ég er að fara að gera þetta núna. Já, þú ert að fara að gera þetta núna. Og þetta svo. Já, og svo þetta. Og svo þetta hérna. Já, það er breytingatillagan. Það er breytingatillagan, já. Jesús minn. Það er smá púsl eða víxl í gögnunum okkar, svo að ég útskýri nú hérna hvaða vandræðagangur er hérna hjá okkur. En ég ætla allavega þá að bera upp fyrst tillögu borgarstjóra gjaldaskiptingu, fasteignagjalda og lóðarleigu fyrir 2023 og það hafa engar breytingatillögur borist út af henni og þeir sem eru henni samþykkir gefumerki. Og þeir sem á móti kunna vera, Þá er síðan tillaga viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda 2023 borin upp til afgreiðslu og engar breytingatillögur heldur komið fyrir hana. Það er Flokkur fólksins. Það er rétt. Og hún er lögð hér fram líka. Það er sem sagt breytingartillaga hefur borist frá Flokki fólksins merkt F1 og þið eru með hana í gögnunum, og hún snýr að viðmiðunartekjum fasteignaskatt fráveitu elli og öryrkju lífeyrisþega og við leggjum þá breytingartillögu hér upp til samþykktar og þeir sem samþykkja fyrstu breytingartillögu Flokk fólksins gefur merki og þeir sem á móti kunna vera með hjásætu Vinstri grænum. Þá er ég komin. Og þá leggjum við upprunalega tillöguna fram, tillaga viðmiðunartekjur til Við erum ekki komin þangað. Já. Við erum einmitt á góðri leið þangað. Já. Og þá leggjum við til sjálfa tillöguna, upprunalegu tillöguna viðmiðunartekjur til afsláttar fasteignagjalda og hún er þá borin upp til atkvæðagreiðslu. Við erum búin að greiða atkvæði breytingartillögu Flokk fólksins og þeir sem eru samþykkir upprunalegu tillögu frá borgarstjóra gefur merki. Þeir sem á móti kunna vera samþykkt með meirihlutanum. Allir aðrir, Og þá erum við komin fram að tillögu borgarstjóra gjaldskrár Reykjavíkurborgar. Og hér hafa borist nokkrar breytingartillögur. Og svo mun ég einnig taka þetta upp í sitthvoru lagi. Brjálæði að gera ég að forseta, eins og það segir. Það hefur borist breytingartillaga frá Flokki fólksins merkt F2 að fresta gjaldskrárhækkanir varða vetrarstarf frístundaheimila og sértæka félagsmiðstöðva 1 ár. Það er einnig borist breytingartillaga frá Flokki fólksins merkt F3 að hætt verði að innheimta skráningar og eftirlitsgjald af hundaeigendum og borist hefur breytingartillaga frá Flokki fólksins merkt F4 lækkun gjalds í Árbæjarsafn og undir þessum lið var forseti ekki að misskilja, hefur einnig borist tillaga frá Vinstri grænum og sósíalistum að allt skólastarf á vegum borgarna verði gjaldfrjálst. Vinstri grænir og sósíalistar. Og við byrjum á því að taka fyrstu breytingartillögu til afgreiðslu og að lokum munum við síðan leggja upp mismunandi útfærslu á gjaldskrám. En við byrjum á F2 sem þá breytingartillaga frá Flokki fólksins gjaldskrárhækkanir, að fresta gjaldskrárhækkanir hvað varðar vetrarstarf í frístundaheimila og gjörðu svo vel. Já, ágætu forseti, til að Sósíalistaflokks Íslands og Vinstri grænna gengur lengra en sú sem að Flokkur fólksins leggur fram
Við erum að tala með öllu afnema gjaldskrár, Flokkur fólksins vill frysta. Okkar gengur lengra og hana ber forseta að taka upp fyrst. Það forseta ætlar að verða við því. Það sanngjarnt, hún gengur lengra, við höfum nú tekið þessa tillögu bara svona allar í röð eins og það komu inn í gögnin, en það sjálfsagt að verða við þessu því að þetta dramatísk tillaga frá Vinstri grænum og sósíalistum að gera allt skólastarf á vegum borgarinnar gjaldfrjálst. Allt skólastarf gjaldfrjálst. Gjörðu svo vel, Kjartan Magnússon. Já, forseti, góði borgarfulltrúar, ég verð að minna á það að mér finnst að forseti eigi í öllum störfum sínum að gæta hlutleysis til þess hann kjörinn og haga orðræðu sinni þannig að það sé ekki að það komi ákveðin gildi fram í því. Þetta ekki vettvangurinn til að segja brandara eða eitthvað þannig að fella dómi yfir þeim tillögum sem koma fram. Ég verð að segja að mér finnst orðalagið dramatískt við flutning slíkra tillögu ekki eiga við. Takk fyrir það. Forseti mun taka það til sín. Kærar þakkir, borgarfulltrúi. En tillaga hefur borist frá Vinstri grænum og sósíalistum að gera allt skólastarf á vegum borgarinnar gjaldfrjálst. Þetta breytingartillaga sem við leggjum fram áður en við leggjum fram breytingartillögur við flokki fólksins sem eru merktar 2, 3 og 4. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera. Heiða. Hættu þessu gamansömi. Ég má ekki vera svona gamansöm. Tillagan felld. Takk fyrir þetta, Alexandra. En þá skulum við halda áfram. Það hefur borist breytingartillaga frá flokki fólksins að frysta gjaldskrárhækkanir, má ég biðja um hljóð, varða vetrarstarf, frístundaheimila og sértækar félagsmiðstöðvar 1 ár og þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu gefa merki vinsamlegast. Þeir sem eru á móti kunna vera og tillagan felld. Þá hefur fundinum borist breytingartillaga frá flokki fólksins merkt F3 að hætt verða að innheimta skráningar og eftirlitsgjald af hundaeigendum. Þeir sem eru sammála þessari breytingartillögu gjörsamlega gefi merki og þeir sem á móti kunna vera og tillagan felld. Þá það tillaga merkt F4 frá breytingartillaga frá flokki fólksins lækkun gjalds í Árbæjarsafn og þeir sem eru sammála þessari tillögu vissulega gefi merki og þeir sem á móti kunna vera. Alessandra, ertu með rétt eða? Ekkert mál. Þá þetta komið, takk fyrir það. Þá hún felld. Þá ætlar forseti að fara í upprunalegu tillögu gjaldskrár og bið ykkur að fylgjast með mér. Þetta liður 10 í gögnum og það hefur komið ósk frá flokki sósíalista og Vinstri græna að tekin verði upp atkvæðagreiðsla aðskild og þá mun forseti taka saman til atkvæðagreiðslu liður 1 og 6 undir skóla- og frístundamálum. Þetta eru þá liðir sem snúa frístundaheimilum, sumarnámskeiðum, máltíðum í grunnskólum, skóla, hljómsveitum, tónlistarskólanum, leikskólum, námsgjald og leikskólar fæðisgjald. Einnig hefur verið óskað eftir því að taka sérstaklega til atkvæðagreiðslu lið 7 undir velferðinni sem eru greiðslu til stuðningsfjölskyldna. Og forseti mun þá bera þetta saman upp, það segja lið 1 til 6 ásamt lið 7 saman upp til atkvæðagreiðslu. Eru flokkarnir sáttir við það? Vilja að gera þetta sikkur lagi? Ok. Þá mun forseti fyrst biðja atkvæðagreiðslu sem snýr að því hverjir samþykkja gjaldskrár sem eru bornar upp undir skóla- og frístundaráði sviði. Það eru sem sagt liðir 1 til 6, það eru frístundaheimili, sumarnámskeið,
máltíðir í grunnskólum, skólahljómsveitir og tónlistarskólinn Kléberg, leikskólar, námsgjald og leikskólar fæðisgjald. Og þeir sem eru samþykkir þeirri gjaldskrá gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, og það eru 4 atkvæði mót og restin hjásetum, þá ber forseti upp lið undir velferðinni. Það er liður 7 sem er þá sérstaklega borin upp sem eru greiðslur til stuðningsfjölskyldna. Þeir sem eru sammála gjaldskráni gefi merki og þeir sem á móti kunna vera og restin satt hjá. Þá er þetta er komið. Já. Þá er liður afgangurinn, skulum við segja, eða aðrir liðir sem falla undir tillaga að gjaldskrám borin upp. Og það er bara allt annað en það sem forseti tók núna. Og þeir sem eru samþykkir því vinsamlega gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera, og það er þá samþykkt. Þá erum við komin í gegnum, jú. Það er þá lagt til að það sem að afgreiðsla tillagna er lokið undir þessum lið, að þá er lagt til að borgarstjórn samþykki að vísa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2023 og 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar fyrir árin 23–27 og fjármálastofnun Reykjavíkurborgar fyrir árin 23–27 til seinni umræðu sem fer fram á borgarstjórnarfundi 7. desember næstkomandi. Þeir sem eru samþykki því gefa merki. Það er samþykkt. Þá erum við komin að þeim lið sem er merktur númer 5 í upprunalegri dagskrá fundarins í dag. Það er fundargerð skóla- og frístundaráðs frá, það er við þurfum að fara, við höfum eftir að fara í fundargerð borgarráðs. Nei, ég er ekki, ég á eftir að taka frakkast. Já, fyrir ekki. Við eigum eftir að leggja hér fyrir 2 liði sem snúa að fundargerð borgarráðs frá 27. október. Þar eru 2 liðir sem þarf að greiða atkvæði og er það annars vegar annar liður sem er frakkastíg 1, úthlutun lóðar og sala byggingaréttar og hins vegar liður 31 sem eru viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022. Og þá ætla ég að leggja fyrst upp fundargerð borgarráðs frá 27. október, annar liður og það er frakkastígur 1, úthlutun lóðar og sala byggingaréttar og þeir sem eru samþykki því gefi það merki. Og þeir sem á móti kunna vera, og það er þá mótatkvæði Sjálfstæðisflokks og Kolbrúnar og Flokkfólksins. Takk fyrir það. Og þá er það 31. liður sömu fundargerðar, það eru viðaukar við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022 og þeir sem eru samþykkir því vinsamlega gefi merki. Og þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt með atkvæðum allra nema Sjálfstæðisflokks. Við vorum búin að vera með þetta hefur allt saman 5. lið. Alla viðaukarnir. Já. Erum við ekki búin? Ég held að svo er bara fundargerðirnar. Það eru bara að fram. Jú. Og þá leggjum við fram 5. lið sem eru fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 17. október, fundargerð stafrænsráðs frá 27. október og fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 19. og 27. október.
Forseti ætlar að gera 2 mínútna hlé. Það er eitt mál hérna sem er undir fundagerðinni frá fundagerð borgarráðs frá 28. október. Þetta er liður 11 sem hljóðar yfirfærslu fjárheimilda vegna ársins 2021 yfir á árið 2022 verði felld niður. Og málinu var vísað til borgarstjórnar í borgarráði á föstudaginn síðasta. Þannig að við leggjum þetta mál hér upp til atkvæðagreiðslu. Allir með mér, ég get farið aftur yfir þetta. Þetta er sem sagt 11. mál á dagskrá sem er yfirfærsla fjárheimilda vegna ársins 2021 yfir á árið 2022 að hún verði felld niður. Og þá legg ég hana hér upp til atkvæðagreiðslu. Við erum ekki með alla inni. Takk fyrir það, Björns. Þannig að það er 28. Kannski er það líka fyrir seinni að ég bara, þetta er ekki hér. Já. En þetta er eins og inn á, þetta er einu fundagerðinni minn. Já, ok. Þá erum við hér með 11. lið frá fundagerð borgarráðs frá 28. október. Og þetta er 11. liður þar, tillaga niðurfærslu á yfirfærslu fjárheimilda ársins 22 og þessu máli var þar vísað til borgarstjórnar. Þannig að við leggjum það hér upp til atkvæðagreiðslu. Og þá leggjum við það upp til atkvæðagreiðslu. Það er sem sagt tillaga niðurfellingu á yfirfærslu fjárheimilda ársins 2022 og þeir sem eru samþykkið því gefi merki og þeir sem að móti kunna vera, það eru 3 á móti. Okay. Takk fyrir þetta. Þá reiknast okkur til að við höfum farið í gegnum alla liði á dagskrá fyrri umferðar á borgarstjórnarfundi þann þriðjudaginn 1. nóvember. Og þá er ekkert annað að gera en að þakka fyrir góðan fund og lesa bókanir. Einhverjir eiga eftir að lesa bókanir, mjög margir eru búnir að senda inn. Má ég spyrja hverjir eiga eftir að lesa bókanir? Eigum við líka eftir að lesa bókun? Já. Já.
Jú, ég held að það, en ég held við eigum eftir að lesa eina bókun frá sósíalistunum og hvað sagði Vinstri grænir, já. Og þá skulum við bara byrja á bókun sósíalista, gjörðu svo vel. Þetta er bókun við fjárhagsáætlun, útsvari veigamesti tekjustofn sveitarfélaga. Áætlaðar tekjur og útsvara fjármagnstekjur sem Reykjavíkurborg varð af árið 2021 eru 9 milljarðar. Mikilvægt er að Reykjavíkurborg þrýsti á þetta mikilvæga mál svo að innheimta megi útsvara fjármagnstekjum sem verður ekki gert án laga frá Alþingi. Efla þarf tekjustofna borgarinnar með því að leggja þrepaskipt aðstöðugjöld á fyrirtæki eftir stærð fyrirtækja. Eðlilegt er að öll sem nota aðstöðu borgarinnar greiði í borgarsjóð. Létta þarf gjaldtökuna af þeim sem ekki geta borið hana og afnema gjaldtöku á börn þar sem þau hafa engar tekjur. Sósíalistar hafa lagt til að allt skólastarf á vegum borgarinnar yrði gjaldfrjáls með öllu þar með talið frístundaheimilin. Hinn ríku sleppa við að greiða í sameiginlega sjóði borgarinnar og þá eru sameiginlega gæði almennings seld til að efla tekna líkt og sjá má með sölu byggingaréttar. Útluta þarf lóðum til þeirra sem byggja í samfélagslegum tilgangi þar sem margt fólk er neyð fyrir húsnæði. Fasteignagjöld leggjast jafnt á eignir og skuldir og mikilvægt að framtíð skattlagning taki mið af því svo gjaldtöku sé létt af nýjum húsnæðiseigendum á móti þeim sem eiga það skuldlaust. Það þarf að byggja fyrir þau sem eru þörf fyrir húsnæði, en fjárhagsáætlun miðar ekki að því. Takk fyrir það og Vinstri grænir, gjörðu svo vel. Staða Reykjavíkurborgar eins og hún birtist í fjárhagsáætlun veldur miklum vonbrigðum. Útlitið er ekki bjart og hætt við því að borgin verður ógjaldfær ef ekki tekst að koma rekstrinum á réttan kjöl. Við aðstæður sem þessar er sérstaklega styrk pólitískrar forystu, það er brýnt að kjörnir fulltrúar skjóti sér ekki undan þeirra ábyrgð. Gerð fjárhagsáætlunar kallar á skýra forgangsröðun þar sem kveðið verði á hvaða verkefni ber að hlífa og hverju þurfa að fórna. Ekki er ásættilegt að varpa þeirra ábyrgð á almenna starfsmenn borgarinnar með flötum og óútfærðum hagræðingakröfum eða ganga endalaust í vasa borgarbúa til að auka tekjuflæði Reykjavíkurborgar. Við ráðstöfun takmarkaðra fjármuna í þröngri stöðu er brýnast að standa vörðum málaflokka velferðarmenntunar og umhverfismála. Vinstri græn munu hingað til halda þeim sjónarmiðum rækilega á lofti í fjárhagsáætlun vinnu komandi vikna. Takk fyrir þetta. Allar aðrar bókanir komnar inn. Þá er okkur ekkert að vanbúnaði en að slíta fundi og hlakka til seinni umræðu þann 7. desember. Þannig að fundi er slitið klukkan 18:22. Skrifarar vinsamlegast verið eftir.